Всё, запись включена. Всех приветствую. Буьйса хийла шу массеран. Сегодня тема нашего эфира: существует ли свобода выбора и имеет ли человек право на свободу фактически с момента своего рождения? Итак, я начну, наверное. Свобода выбора играет важную роль в жизни каждого человека. Она определяет нашу способность принимать решения и влиять на ход своей жизни. Обладая свободой выбора с момента рождения, мы имеем возможность самостоятельно определять свои цели, строить планы, принимать решения, основываясь на своих потребностях, желаниях и убеждениях. Одним из основных аспектов свободы выбора является возможность самореализации. По рождению мы приходим в этот мир одинаково, но у каждого свой набор индивидуальных способностей, талантов. Мы можем выбирать сферу деятельности, которая соответствует нашим интересам, и воплощать в жизнь свои мечты и амбиции. Наш выбор может быть связан с карьерной деятельностью, образованием, отношениями и гармонией с самим собой. Каждая сфера жизни требует принятия решения, и наша свобода выбора даёт нам возможность создать счастливую и удовлетворительную жизнь. Процесс принятия решений является неотъемлемой частью свободы выбора. Когда мы сталкиваемся с выбором, важно учитывать наши ценности, предпочтения и последствия, которые могут возникнуть в результате конкретного решения. Мы можем задавать себе следующие вопросы. Что я действительно хочу? Какие возможности и ограничения существуют вокруг меня? Какое значение имеют мои решения для меня и для окружающих? Могу ли я подвергать сомнению мнение большинства? Кто я есть без собственной воли выбора? Ответы на эти вопросы помогут нам сделать осознанный выбор, учитывая все важные аспекты нашей жизни. Примеры свободы выбора можно найти в различных сферах жизни. Например, мы можем выбирать своё дело или карьеру, решать, где и как жить, выбирать своих друзей и партнёра. Мы также можем выбирать, как проводить своё время, во что верить, а во что нет, подвергать сомнению чьи-то убеждения, развиваться, обучаться чему-то новому. Все эти решения могут сильно влиять на наше самочувствие, удовлетворённость и общее качество жизни. Важным шагом на пути к свободе выбора является укрепление вашей собственной идентичности. Определите свои ценности и убеждения, исходя из осознания своего места в мире и собственных потребностей. Поверьте в свою способность принимать решения и важность вашей индивидуальности. Идентифицируйте свои сильные и слабые стороны и постепенно приводите их в гармонию с вашими ценностями, независимо от того, что говорит религиозное сообщество или большинство. Необходимость свободы выбора и абстрагирования от влияния религиозных течений является актуальной в современном обществе. Чтобы достичь полной свободы выбора, нужно активно исследовать, анализировать и самостоятельно верить. Не бойтесь быть уникальным и придерживайтесь собственных убеждений. В конечном итоге религия и вера — это индивидуальный личный путь, и только вы можете определить, что именно лучше соответствует вашим потребностям и позволяет вам расцвести как личности. Так что выберите самосознание и свободу, а не влияние и подчинение. Сурхо. Свою речь я хотел бы начать с цитаты Жана Жака Руссо. «Человек рождён свободным, а повсюду он в оковах». Итак, что такое свобода? Если мы упростим ответ на этот вопрос, то свобода — это возможность сделать выбор между разными опциями без какого-либо внешнего принуждения. Свобода человека — это сложное и глубокое понятие, которое занимает центральное место в философских размышлениях. В контексте свободы можно выделить два аспекта. внешнюю и внутреннюю. Внешняя свобода относится к возможности человека действовать в соответствии с собственной волей без внешних ограничений и принуждения. Это включает в себя права и законы, направленные на защиту индивида от произвольного вмешательства в его жизнь. Внутренняя свобода связана с способностью человека осуществлять выбор и контролировать своё сознание. Это свобода от внутренних ограничений, стереотипов и внутренних конфликтов. Однако свобода несёт в себе и ответственность. В своих действиях человек оказывается свободен, но именно эта свобода требует осознанности и уважения к правам и свободам других. Философы часто спорят о том, насколько человек действительно свободен в обществе, учитывая влияние социальных, экономических и культурных факторов. Таким образом, свобода человека — это сложное взаимодействие между внешними обстоятельствами и внутренними решениями, требующее баланса и осознания последствий своих действий. Итак, начнём нашу сегодняшнюю дискуссию со следующего вопроса. Принуждать человека к чему-либо, значит ли это лишать его свободы? Я могу повторить вопрос, если он был непонятен. Любой, кто хочет сейчас высказаться по этому поводу, этот, милости просим. Буьйсанга марша догӀийла, массо а. Сурхо, вопрос, в принципе, ты имеешь в виду, что любое вот какое-нибудь давление на человека, бохург ду, что бы это ни было, имеется в виду, да? В какой бы сфере? Да, да, если принуждать человека к чему-либо, значит ли это лишать его свободы? Ты можешь развернуть этот вопрос, ты можешь согласиться с этим, сказать, разбить на категории и всё такое. Да, вот в моём понятии, опять же, моё такое субъективно оценочное мнение, которое я наблюдал в своей жизни и наблюдаю до сих пор, и за собой замечаю кое-какие вещи. Для меня вот люди в мире бывают в жизни разные. Кто-то как-то это воспринимает нормально, какое-то давление внешнее, да, кто-то это вот. Я, например, вот, что бы это ни было бы, это я с детства такой, это, если я чувствую, что надо мной что-то давлеет, и я при этом чувствую себя несвободно, как бы в своей шкуре, для меня это хуже всего. То есть во мне просыпается, вот, если даже я могу быть и не прав в данном каком-нибудь случае, я просто из-за этого давления могу встать, да, и сказать: «Не буду я этого просто делать». Вот такое бывает. То есть я считаю, что любое давление, с чьей бы стороны это ни было бы, это отбирать у тебя ту элементарную свободу действий, свободу мыслей. Соответственно, если каждый раз, когда ты подчиняешься такому давлению, ты в себе убиваешь вот свою эту личность, вот такую личность. Для меня это я, моё, не трожь, не трогай, не оставь в покое, вот что-то такое. Но при этом есть, мы рождаемся, растём, переживаем различные возрастные категории, там, юность, детство. Видите, в детстве, да, подчиняешься, ты пока как личность вырастаешь, ты должен подчиняться каким-то правилам поведения. Также в сфере... В детстве сегодня он тебе подчинится, а завтра подчинится своему начальнику. Да, как скажете. Вот, Рита, вот я к тому хотел, вот к чему я это вот, ты просто прочитал мои мысли наперёд. Это не Нита была, это Лейла. Лейла, бехк ма билла, Лейла, я тут Ниту просто увидел. Всё, лакха ю. Что-то я замечаю, что второй раз меня уже путают с Нитой. Вот, поэтому, что вот, когда ты вот растишь ребёнка, да, сына, дочь, вот всегда надо вот растить её или его вот в этом вот, в понимании, что ты, да, сначала свободная личность, но есть какие-то правила. Но ни в коем случае, когда ты считаешь, что никто не имеет права, что ты должен уметь и иметь право отстоять своё я, мнение. Если вот в таком в русле воспитывать детей, они вырастают нормальными, свободными людьми. То есть у них уже в возрастной, взрослой жизни никакой начальник, там, не знаю, никакой какой-то другой со стороны не будет ему вот в эту, в голову его, в это, бить какие-то ненужные какие-то идеологии, какую-то пропаганду. Цундела для меня вот это свобода во всём проявлении, в первую очередь, во всём. Будет личная жизнь, общественная, кхинарг, кхинарг. Суна самое дорогое в моей жизни. Если я чувствую, что у меня что-то где-то отняли, то и депрессия хуьлу. Вот я хожу в этой депрессии, пока этот вопрос для себя не решу. Иштта хета суна, Сурхо, что такое. Для меня это как воздух, важная вещь. Баркалла. Кто-нибудь хочет ещё добавить? Да. Стили дикелши. А, Фарам. Марш догӀу, ша дас Фарам вара вистал, я ча после него на очереди Заза и Хасан Хатуев. Суьйре дика йойла массеран, марша могуш леладой. Ну, в общем-то, по большому счёту в этом вот наша национальная черта вот за время доминирования на нашей территории Российской империи, там, оккупированной Фараму, тебя не слышно. Ты случайно нажал, отключил, по-моему, Фарам. Сейчас слышно? Сейчас, теперь слышно? Да, да, слышно, сейчас слышно. Ага, извините, это я тут что-то не то сделал. В общем, я хотел сказать, что за время вот доминирования Российской империи, потом Советского Союза и Российской Федерации сегодня на нашей территории вот это вот законы, которые для нас являлись, в смысле для чеченцев, беззаконием, насилием и террором, в общем-то, пробудили в нас вот дух противоречия. Дух противоречия, будучи, в общем-то, дисциплинированными, в смысле веками, тысячелетиями складывалась культура, которая, в общем-то, доведена, я бы сказал, до совершенства на сегодняшний день. Если придерживаться нашей культуры, то в мире была бы полная гармония, по большому счёту. Ну, каждый, может быть, представитель отдельных национальностей может претендовать на это, значит, восхваляя свою культуру, но я вижу в сравнении, что по большому счёту человечество, когда совершенствуется, так выглядит это, как будто бы они тянутся именно туда, что в последнее время, вот от чего пытаются оторвать нас от вот этой вот культуры. И вот этот вот дух противоречия, он побуждал бунтарство. Мы выглядели как будто бы бунтарями в этой большой империи, а потом об этом говорили власть имущие, и поэтому о власть имущих слышно лучше, потому что у них этот голос мощнее, влиятельнее, авторитетнее и так далее. В общем-то, кто побеждает, тот и пишет правила. И если он осуждает, то к этому прислушивается окружающий мир. И по большому счёту в нашу сторону неслась уже последние две-три сотни лет стабильно критика. Особенно этот всплеск критики после последней победы над нации вот сегодняшней Российской империи, Российской Федерации, которая активно, в общем, и культивирует, засылая своих агентов, культивируя в нас все, что неприемлемо, все, что противоречит нашей культуре, через свою агентуру, проповедуя через религиозный фактор там и, в общем-то, военные там специалисты, которые, в общем-то, воспитываются в ихних школах, в ихних интернатах, в их атмосфере, в общем, шпигуются в спецучреждениях, и, в общем-то, получаются кадровые такие офицеры спецслужб, которые преданы этой власти, которые получают и пользуются всеми преимуществами перед средним гражданином этой империи. И поэтому очень крепко держатся вот за эту свою работу и выполняют ее с отдачей, так сказать, с душой. Там все, что неприемлемо в нашей культуре и, в общем-то, в нормальной жизни любого среднего государства, это культивирует у нас, демонстрирует, да. Я должен предупредить о 5 минутах. Ну, в общем-то, я хотел сказать, что свобода, которая, в общем-то, культивируется у нас с детства, в общем-то, она культивируется с определенными правилами. Не пресекать свободу соседа, друга, брата, сестры, отца, матери и так далее. В этом отношении вот эта культура, она как доминанта. Но, находясь вот в этом обществе противоречивом, где процветает насилие, мы в бунтарях превращались, потому что везде насильно, демонстративно пресекали именно нашу свободу. Но сегодня, вот послевоенного периода, вот после всех войн, между войнами, между обострением этих войн всегда были какие-то спады, маленькие перерывы, реабилитационные периоды, когда нация могла как-то восстановиться. И противная сторона, то есть империя, вновь и вновь подготавливала свои ресурсы для того, чтобы подавлять, душить, давить. И мы как-то, ну, наши предки восстанавливались худо-бедно. Но вот это вот стабильная, безостановочная война вот во время имамата при Шамиле, 25 непрерывных, да, 24 с копейками. Одним словом, четверть века непрерывная, безостановочная. Вообще война, военные действия сплошные на маленькой, ну, на нашей территории, которую потихоньку, потихоньку сжимали эти кольца, увеличивая до 350 тысяч одновременно, а некоторые моменты даже до 420 там, по некоторым источникам, тысяч регулярных войск. И там, уменьшая самое минимально до 200 тысяч, до 150 тысяч доходил. Это минимально при нашей там численности, там примерно столько же населения у нас было, сколько этих. Ну, сократилось оно до такого количества. Почти 70-80% населения, чеченцев именно, просто вырубили, сожгли, уничтожили вот эти войны. И после этого, конечно, не было там революционного периода, потом вот это стабильное насилие. И вот точно так же вот эти вот войны наши последние, опять нету никакого реабилитационного периода, не восстанавливается. И вот там воспитывают рабов. Вот там через религиозный фактор, то другое. Там. Дело в том, что в других нациях и тех, кто религию эту проповедует, тоже у них там на родине были и князья, и рабы, и слуги. Чеченцы никогда не были рабами, слугами. Я имею в виду, рабом ты можешь оказаться, когда тебя пленят, засунут в яму там, я не знаю, там, свяжут, будут бить плетьми там и так далее. Это, ну, вот выполнять по-рабски какую-то службу там, прислуживать, унижаться, тем более добровольно, что сегодня культивируют на нашей родине, этого никогда не было. И вот сегодня вот через религиозный фактор, там, через насилие, через террор, через убийство, через кровь, пот и слезы, вот потихонечку это дело культивируется там. Вот это вот рабство, унижение, принижение, заискивание, лизоблюдство и так далее. Вот такая история. Дела реза хуьлда, Фараму. Заза хотела сказать что-то. Суьйре дика йойла шун массеран. Да, мне вот Фараму раскрыл, мне тоже вот послушала его, и возникли даже новые мысли. Вообще-то вопрос свободы, он муссируется многие века. А вопрос, по-моему, очень прост. Свобода человека, она священна. И когда вот общество свободно, у него одни критерии свободы и даже нравственности. Когда человек подавлен тиранией, деформируется его свобода и нравственность. Например, вот я буду говорить о своем народе, о себе, потому что у нас один менталитет, я более понимаю своих. И вот я скажу от себя, что вот нашу индивидуальную свободу, чеченцы, мы ограничиваем ее сами. Нам ее никто не ограничивал никогда. Никакие светописания, никакие конституции, никакие захватчики. Мы сами ее всегда, наши обычаи, это и есть самоограничение. Поэтому мы не нуждаемся ни в каких, я имею в виду, экстра ограничениях. Мы ее ограничивали, чтобы не нарушать комфорт бытия. И дальше можно перечислять бесконечно все наши обычаи, которые уже просто выпечатаны у нас на уровне ДНК. Встаёт, когда заходит взрослый, ребёнка при взрослых, при посторонних не ласкают, хотя так хочется подлететь, когда ребёнок, если вдруг споткнулся или что, хочется подойти его поправить, а перед взрослыми, перед посторонними неудобно. Это вот самоограничение, это и есть. И вот таким образом мы шлифовали свою свободу сами, свободу нашего выбора, я имею в виду чеченцы. Мы её шлифовали и в жизни, и в быту. Она у нас отшлифована. А вот в гражданском обществе для разумной свободы заключаются общественные договора, да, общественный договор, по которому каждый гражданин делегирует государству часть своей свободы, а уже государство, в свою очередь, регулирует гражданскую свободу в интересах каждого и всех. Как бы это, ну, понятно. В этом и есть сила гражданского общества. Свободу вообще нельзя рассматривать в отрыве от государства или общественного уклада. Это всё идёт в сочетании. Когда свободу отдельного человека, когда, да, отдельного человека не входит в противоречие со свободой выбора остальных, так складывается комфорт и в быту, и в общественной жизни. Я думаю, так. Я закончила. Рустик, хорошо, можно я скажу? Лайла, сабар дела. Хасан Хатуев вар на очереди, после него сразу ты будешь. По этот, очередь, он ждал он до сих пор. А, Лайла, тогда голос, этот, микрофон передаём тебе. Лайла, истхал? Хезаш яц аьлла уьш цуьнга, хезаш яц шуна. Лайла, хезаш яц цунна, может, ты этот микрофон выключила, говоришь? Может, со связью что-то? Микрофон у неё включённый был, но её самой не слышно. Слышно? ХӀинца хеза. Да, хӀинца хеза. Вообще, я хотела сказать, всё к чему и откуда идёт. Из детства. Если вы воспитываете принуждением и криками, вырастет у вас такой, который прогибается под всех. Без правила тут Тойзен сказал, конечно, нужны правила ребёнку. Без правил ребёнок просто не знает, что с этим делать. Он же не взрослый, он просто, ему нужны правила для того, чтобы быть уверенным и быть самостоятельным. Они позволяют ему развивать дисциплину и ответственность. А всё это вообще, к чему всё, блин, вначале. Вообще воспитывать свободу ли, личность какую-либо, полноценную, здоровую личность, нужно личным примером. Своим личным примером. Если он видит в своём отце Хезаш яц хьуна. Лайла вышла временно. Кто-то хочет высказаться? Я просто хотел сказать, что речь тут даже не о воспитывании свободного человека в семье родителями, а намного шире, вот у самого человека вот при рождении. Есть у него право жить свободно, жить так, как он хочет. Если мы рождаемся в определённых обществах, мы, ну, в каких-то социумах, мы привязаны к законам, традициям этого социума, да. И уже мы не свободны в своих суждениях. И в эту сторону хотелось просто начать этот разговор, эту дискуссию. Человек по сути своей вроде бы рождается свободным, но это, ну, там снова появляются нюансы после его рождения, смотря где он родился. Сурха, может, я не подвергаю твой вопрос к сомнениям, может, поставить вопрос таким образом: есть ли свобода выбора у человека жить, как он хочет, да, и думать, как он хочет? Может, вот так как бы подойти к этому, чтобы было более понятно. Сурхо, а боху, да, полноценную свободу яц аьлла под сомнение ставить, ну, ставить еш хуьлу, если мы зависим от всех факторов окружающих и не можем делать всё, что мы хотим, значит, есть ли та настоящая свобода или нет? Не-не, да, тут вот надо не забывать момент, когда у тебя есть, у каждого из нас в жизни есть обязанности. Обязанность там соблюдать закон, там, обязанность соблюдать какие-то правила там на работе, дома. То есть не надо путать свободу выбора мысли и с обязанностями. Или долгом. Подожди, я отвечу, я Ку отвечу, подожди, Ку, смотри, я говорю, что человек после своего рождения, он якобы свободен, но по сути он не свободен. И какого рода у него свобода, зависит от того, в каком обществе он рожден. Понимаешь, в каком социуме он рожден. Может, чуть по-другому. Мы называем свободу то, каким образом мы хотим жить. Смотри, Ку, ты, как всегда, видишь только одну сторону. Ты сейчас говоришь, как мы хотим жить. Если ты сейчас рожден чеченцем, понимаешь, ты рожден чеченцем в 19 веке. Есть ли у тебя большой выбор того, как ты можешь и жить, и как ты будешь жить? У тебя нету, ты в определенных рамках. Я не говорю, я сейчас не осуждаю, хорошо это или плохо это. Я сейчас говорю о том, что мы все по факту рождения там или здесь в какие-то правила рождаемся, в какие-то эти законы нас вводят. Мы не рождаемся абсолютно свободными. И вот уже оттуда, исходя, уже в своем зрелом возрасте, мы можем делать уже сами выбор. Нравятся нам эти законы или не нравятся, или нравится нам то общество, в котором мы живем, или не нравится. Хотим мы то общество подвигнуть к изменениям, или же мы хотим полностью отделиться от этого общества, уйти в другое общество. То есть тут возникает человек уже в зрелом возрасте, только возникает делать свой выбор. И то у него выбор ограничен, потому что у него нету в выборе всех возможных опций. У него есть только то, до чего он в состоянии добраться, дотянуться, будь то из-за экономических или физических возможностей. Общество предлагает, дает выбор. То есть он опять же выбирает из двух зол, боху ду. И критический уровень подавления твоей свободы. И кхеччул тӀаьхьа стага маьрша вала ара ца волу, цундела свобода полноценный вайн хила ца хуьлу царнахьа, и хилийта меттиг а бац вайна я царна. Свобода. Хьо вохо хезна, Сиятар. Гон, иштта категорично ала мегаш дац. Свобода просто так тебе, опять же, не падает с неба. Тебе ее никто и не даст. Эту свободу ты сам забираешь. Там, у общества, у людей, я не знаю, но ты сам за нее, за эту свободу борешься. Если сам за свою свободу убеждений, скажем, да, или каких-то личных привязанностей, желаний бороться ца дича, у тебя его, конечно, никогда не будет. Ну, то есть, тӀаккха я свобода хьаяккхинчул тӀаьхьа, ты от других обстоятельств уже снова не свободен. И поэтому в сегодняшнем полноценном мире, в тяжелом мире, то есть полноценная свобода гуш ма ца хуьлу, хьо обязательно под новые обстоятельства подстраиваться шайнахьа, ты лишаешься определенных свобод. Со вистхилийташ, свобода вообще как свобода хьо цунах кхетчи уже свобода яц. Хьуна санна шечунах кхиниг свобода бохучух, вообще шен луъург дан мег бохучух. Вот иштта кхетам цуьнан а балахь, цо однозначно хьан свобода йохайо. Иштта кхетам хьан балахь, ахь цуьнниг йохайо. Цундела и свобода ограничена хила езаш ю. Кхечун маршо йоллучохь хьан свобода чекхйолуш, шен-шен граница хила езаш ю шен свободан. И свобода шен жизнь ю, я цунна чу йирзина хила езаш ю. Свобода бохуш дерг хьайн бизнес хилла, хьайн долахь хӀума хилла, я хьо да волуш хӀума хилла, хьайн могушалла хилла, хьайн жизнь хилла, хьайн къайлаха, хьайн чохь, хьайн доьзалехь лелош хӀума хилла, кхин хилла, кхин хилла, оцу хӀуманаш тӀехь хьо маршо йий, допустим, хьан бизнес ю, цхьа а да Ӏункар хӀоьттича, хӀуъ хилча, цхьанне де цхьа а хӀума дан йиш яц хьан цунна. 400 шарахь, 500 шарахь, 600 шарахь, тӀаьхьара тӀаьхьенна дӀа а луш, дӀахьокху хьан. Кхаа денна, диъ денна, шарна цхьаъ коча а веана, цхьана хазалахь хӀинца са яц хӀара кхидӀа. тӀаккха ас хьанна деш ду те хӀара деш дерг бохуш, вот ограниченно хуьлий хьо, цунах свобода ца хуьлу. Именно иштта меттехь, хӀинца вайн гина, нехча, чагӀар, тӀаккха шен цхьа традиционно, вообще дуьнен тӀехь йовзуш йолу яа хӀуманаш, кхиэг, иштта меттигашкахь и маршо юй, и хьалха яьллачу меттехь кхиъна хӀуманаш ю уьш. Шайн кхиа а, хила а хила, дӀахӀитта а хан еш, через какое-то время шайн цӀе кхиэг приобрести йина, дӀачӀагӀъелла евлла. ТӀаккха цуьнах культурин дакъа хуьлу. Культурин дакъа хиллачул тӀаьхьа дальше дуьненна а хьан предлагать дан хӀума хуьлу, дуьненна а хьан и хӀума шадерг девзаш хуьлу, кхин хуьлу, кхин хуьлу. Шадерг вовшийн взаимосвязанный хӀуманаш ду уьш. Хьан тахана сан свобода, хӀинца хӀара сай кочара зӀе ас вахьа йиллахь, цхьа кхечу зӀенах дӀатаса вала веза со бохург, иза бакъ дац. Ахь хьайн когах зӀе таса езаш ю, нехан дозан тӀе кхаччалц. Эццехь уже хьан зӀе чекхйолуш хила езаш ю. Хьо цуьнан дозан тӀе вала везаш вац. И ю и свобода. Европехь ерг и ю. Цхьа стаг, шен, ца хаьа суна, шен цхьа хьажам балахь, кхетам балахь, маьрша ву шен кхетамца а, хьажамца а. Ну, цхьа а да маьрша вац, цуьнан коча а вахана, шениг цунна тӀедилла. Цунна ницкъ бан, цунна таӀзар дан, кхин дан. Цунах олуш ду и свобода. Хатаренца аьллачунна тӀе ду, дӀа жимма тӀе а таж деш, да, добавить дийр дара сайгара, вот в моём понимании, когда ты вот сам как личность становишься свободным человеком в любых проявлениях в жизни, вот когда ты приходишь к пониманию, что не твоя свобода главнее всего в твоей жизни, а свобода другого человека. Когда ты готов как и за свою свободу бороться за свободу другого человека и готов дать другому, в первую очередь, в приоритете дать другому свободу, вот тогда считай, что ты уже пришёл к пониманию, что такое свобода, и пришёл к пониманию, что значит быть маьрша стаг хилар. Вот как я это понимаю. Гаша, как со муха кхета хӀокху свободах? Аса нехан доза хьаша йиш ю аьлла, со иштта хӀокху свободах кхетахь, значит, нах кхета иштта оцу свободах, сан доза цара а хьош, тӀаккха цунах сан свобода ца хуьлу уже, тӀаккха точно так же церан свобода а ца хуьлу цунах, цунах кегарай хуьлу юха. Цундела ду и важно, ахь нехан доза уггар хьалха ца хьош, вот иштта оцу свободан сурт хьуна хӀотталуш хилар. Психиатр Албог, наша свобода заканчивается там, где начинается свобода другого человека. Ду-кх тӀаккха. Точно, ду, и Абсолютно верно. Вай нехан чохь, нехан семьяхь, нехан меттахь дерг, нехан семьяхь дерг, кхидерг Ӏадда а дитина. ХӀора шен хӀуманна занятый волуш, шена развиваться деш хуьлу. То же самое и нах вынуждены хуьлу, нехан кхетам иштта хуьлу, шайн свобода шайн чохь, шайн дозан тӀехь чекхйолуш ю, тӀаккха хьан возможность хуьлу развиваться дан. Хьан чу цхьа а ца гӀерта, хьо нахана чу ма ца гӀертара. Ахь доза дохош далахь, нехан бакъо ю и хьоьца долу доза дохадан. И нохчашна вообще кхеташ хӀума дац, и хьалха и бух болуш, и дуьйцуш долуш, и цул деза хӀума а доцуш Ӏаш дара вай хӀинцачул 25, 30 шо хьалха. ХӀинца вообще вайна цул генара а долуш хӀума а дац. Цул элементарный, цул кӀорга ойла ян ца езаш, цул поверхности тӀехь Ӏуьллуш хӀума дан а дац. Психиатр, ца жимма потише, хьажа, мел. Бехк ма билла. Хьажа, каждый чун ший-ший свобода хилча, хала ма дацарий. Социум — это разные вовшах лелош долу гӀуллакхаш ма дай. ТӀаккха свобода хало ма хуьлу цигахь. ХӀинца хьан свобода ю? Если проявление свободы может коснуться меня, моих детей и нашего общества, тӀаккха цигахь ограничение муха хуьлу? ТӀаккха полноценно хуьлу хьуна, подавление хуьлу хьан свободы тӀаккха. Если ты можешь свою свободу проявлять на обществе своими действиями, своей пропагандой, своим поведением, своим примером. Юха ладугӀуш вац ма. Если хьо как религиозный фанат, ца хаьа суна, кхин верг, вот иштта чувствительно хьо вацахь, хьуна цхьа а новкъарло ца хуьлу цунах. То, что кто-то иначе думает, иначе смотрит на мир, иначе думает о звёздах, о мироздании и так далее, и так далее, это тебя вообще не должно волновать. Если хьайн дуьне, хьайн бух тӀехь датта а доьттина, Ӏаш ву хьо, ты живёшь этим. Ну, нахана коча ца уху. Тахана хӀокху дуьнен тӀехь уггар гӀар даьлла, нахана коча ухуш, навязывать беш, лелаш беннаш, именно и вай религиозный фанатикаш бу. Свобода йохош. А оцу интернет чохь дуккха вопросаш гина суна. Коча зӀе а ваьлла, мерах чӀуг яьккхина, лелаш верниг лела хӀунда мег, коьртах йолх тиллинарг лела хӀунда ца мег? Царна юкъахь йоккха башхо ю. Мерах зӀе а яьккхинарг, коча зӀе а ваьллинарг, мерах зӀе а яьккхинарг, цхьанна и кхечунна олла ца гӀерта. Коьрта йолх тиллинарг кхечунна тилла гӀерта иза. И свобода йохор ду. Кхетий хьо? А ас хьуна араваьлча уьш гуш хиларх, цаьрга хьо вообще нетерпимость ялахь, и хьан проблема ю? Церан проблема яц. Психиатр сабар де цхьа минот. Ну, вай хӀинца исламский, мусульманский проблемаш юьйцуш дац вай. Вай западный обществехь вай тӀедагӀеш долу, шу тӀедагӀеш долу, вай хӀуманаш дуьйцуш ду, вай обсуждать деш. Цигахь а ю проблема. Хьаверза, хьаверза, Кью, сабар делаш, Сурхо. Цхьа минотан собар. Кью, хьайн и тема юха а кху чохь йийца, хьо кху чуьра бан тоьхна аьркхуссар ву. Кху чохь зударий бу, баккхий нах бу, кху чохь раьзна нах, эхь доцу хӀумаш дуй, кху чохь хьахдан мегар дац. Эхь доцу хӀумаш ду, КӀентий, собар делаш, собар делаш. ЧӀогӀа иштта. Мы про свободу говорим. Дац шуна, ладогӀалаш. Всё равно маршо юьйцуш ду, дац иштта, мелла собаре хила Ӏа шу, кӀентий, дац. Буьйса дика хуьлда шу. Салам-маршалла ду шу массаьрга, дац. И тахана, в данный момент гуш ду вайн, маршо тӀехь бохуш дерг, щепетильный хӀума ду иза, чӀогӀа развить дан дезаш хӀума ду иза, ну, вайн нохчашна дац и развить дан дезаш, дац, вайн девза. Ну, бакъ ду, хӀокху чу бохуш болу наха, цхьацца болчу наха и маршо хедайо вай, тахана, цунах лаьцна иштта цхьа, Сурхо, со иштта гена волуш хилла дац, хоуьйтура ас, дац, цунах лаьцна вистхилла лаьара суна, дац, чӀогӀа неприятно ду, дац, иштта цхьа разный, тайп-тайпана хӀумаш дуьйцуш хилча, хӀуманна тӀехь, дац, вай нохчий ду бахахь, вай нохчий далахь, дац, вайна хаа деза вешан бух мичахь бу, нохчийн Ӏадаташ мичахь ду, и мел ду, и муха ду, эцу маршо тӀехь муха хила ду, вай маца хила ду, мел лелла ду, хаа дезаш ма дай вайн иза, вешан нохчийн хӀуманна тӀехь. И сайна гинарг дуьйцур ду ас, эцу хӀуманна тӀехь, дац, может, шу хенара хир ву со, шуьра воккха хила а тарло со, дац, 57 лет ду сан тахана эшна дина. Ну, бакъ ду, баккхийчу нахана юккъехь хьалакхиъна ву со. Сан йоккха йолу йиши тахана 102 лет ду. ТӀаккха и баккхийчу нахана юккъехь хьалакхиъна хилчи, дуккха хӀума гина суна, эцу хӀуманна тӀехь, дац. И маршо муха кховдош ю гина, мелла ю, мел мах болуш ю, и мел чӀогӀа хуьлуш ду. ХӀокху чохь психиатрс элира и, дац, действительно, и маршо хьаяккха йиш йолуш яц и. Ша маршо езаш валахь, нахана яла езаш ю, дехьа-сехьа дӀасакховдо езаш ю иза. Кегий долуш дуьйна дӀа дац, вайна вешна дагадогӀу вешан жималлехь дац, вешан вовшийн юккъехь, вешан цхьа вониг ма диннехь дац, корта вахьтахь бой, ма лелара вай, вешан баккхийчарна хьалха. Лелара, лелара. ХӀунда лелара вай? Вай ваьш дӀалуш ю и маршо, вониг диний хаьа вайна, цундела вайгара дӀайолуш ю и маршо. Ахь диканиг дича дац, гӀарчӀ айба а лой, ма лелара хьо хьайн цӀахь болчарна хьалха дац. ХӀунда аьлча ахь диканиг диний хаьа хьуна, тӀаккха и хьо мерш вуй хаьа хьуна, хьо лорур вуй хаьа хьуна, хьайн лулахош, накъош дац, ахь диканиг деш далахь дац, и вониг деш воцуш маршо ю иза. И мел йолу агӀо дац, эцу нохчашна хьалха дуьйна евзина ю маршо бохуш ду. ХӀунда ду иза? Бераш, со да ву, сайн берийн маршо тӀе гӀиртина вац со. Сайн зудчийн маршо тӀе ца гӀиртина со. Йиший, веший, шичой, мехчой, церан маршо хӀунда ца гӀиртина со? Суна и езан дела маршо. Сайгара и дӀа ца яккхийта, ас массарна а елла иза. ГӀазкхи валахь а елла ас, вукхунна а елла ас, муьжгичунна а елла ас. Массарна а ло ас и маршо. Сайгара дӀа ца яккхийта, сайна езан дела. И нохчий иштта кхиъна бу уьш, церан бух бу и эцу тӀехь, тахана дийца йиш йолуш бух бу иза. Дац тахана современный хӀумаш дац, хеда а деш дац, иза тахана иштта чубохуш болу нах, куьйга санна болу чубохучара хеда а де, иштта хила дезаш, иштта хила дезаш ду. Эй, собар де, вай Дала кхоьллина ду, эс Дала елла вайна маршо. Эс Дала елла ю вайна, массарна а елла вайна, именно адамна елла ю хӀара маршо, дац? Именно адамна кхачийна ю хӀара маршо. ХӀунда ю? Хьажал, дӀо акхарой ю вай. ДӀо латта ду вай. ДӀо хиш ду вай. Царна мел йолу агӀо ограничить дина иза. Иблис ду, шайтӀа ду, шен агӀо хӀоттийна цуьнан. Маликийн диканиг дан йиш ю, иблисийн вониг, шайтӀийн вониг, шен границаш ю хӀиттийна. Акхарой ю, царна границаш ю хӀиттийна. А хьо адам ду, хьуна цо маршо елла, хьуна цо граница ца елла хьуна. Хьуна цо хӀара вера аьлла а ца делла, хьуна цо хӀара а ца делла. Хьуна цо мел йолу агӀо маршо елла хьуна адамна. И маршо эцу адамийн, нохчо подчеркивать деш ду. Эс нохчаллица дац, шен лулахошца, шен нахаца, шен йиша-вашийца, шен маьхчийца дац, лелаш долу хӀуманна тӀехь. Эс нохчийн чӀогӀа девза и хӀума. ТӀаккха и бакъдолу дин а эс нохчашкахь бен дац, хуьлийла а дац, хӀунда аьлча и маршо евза царна, Дала шайна елла йолу. Дала елла ю иза. Цхьаьнгге оспаривать делур йолуш яц иза, дац. А и навязывать деш дерг а кхин со стороны уьш дуккха хӀумаш ду. Ну, бакъ ду, вайнахана тӀехь, вайнахана хьалха, вай дӀакего даьккхича, исторический хӀумаш тӀехь а кего даьккхича дац, вай санна и маршо езаш нах хӀокху дуьнен чохь хилла а бац, цундела вай цхьанне де маршо тӀе а ца гӀиртина. Иза тахана сай бераши маршо тӀе гӀерташ вац со, гӀиртина а вац со, гӀертар а вац со, никогда в жизни. Сай зудчунна я кхечунна, я кхечун лулахочун накъостий никогда шен ойла а еш, шен хӀума а долуш дац, иштта Дала кхоьллина ву-кх. Но шен агӀо ю-кх цуьнан. Шен, ну, факт, соьгара, сайгара маршо со дӀаяккхийта лууш вуй, тӀаккха ас къамел дийр ду эццахь. Ас тӀаккха кегор ду, тӀаккха соьгара дӀайолу и сан маршо. ХӀунда аьлча ас цуьнан маршо дӀайоккхуш волун дела, со цхьана хӀуманна тӀе вогӀуш, тӀаккха и цхьа значение яц эццахь. И маршо бохуш дерг а дац, соьга хаьттича, башана ас кхентий. Ас Дала елла ю иза, вайна именно адамийн елла цо, кхин цхьанне ца елла цо, акхарошна, кхечарна ца елла цо ас кепаре. Вайна елла, шайтӀан ца елла цо, иблисийн ца елла цо иза. Цхьанне маликийн ца елла цо и маршо, вайна санна, дӀакего даьккхича. Вайгахь йолуш и тахана. Вай иза, вайна йовза а йовза. Вай вара дагара дуьйна дӀа хьайогӀуш а ю и дац. И маршо, и гӀарчӀелла а ю вай и дац. Миччанхьа йийца йиш йолуш а ду вай иза дац. Цхьанне агӀо юьхьӀаьржа хуьттуш дац вай, тешнабехке дац вай. Цхьанне керта хӀиттина дац вай. Цхьанне кертахь дац, дахана дац. ХӀан-хӀа, о боху, дан деза ас бохуш дац. Цхьанне керта хӀиттина нах дац вай. Никогда в жизни истории юкъехь дац. Вайна ваьш маьрша дуй хаьа, вешан бераш маьрша хила а лаьа. И хӀинца ас шуьга ма аллара дац, хӀинца селам томар эр ду-кх вай, иштта дац, шуна массарна а хаьа иза. ХӀа, сан йижарий бу-кх, хӀинца тахана къанъелла, 102 долуш ю сан йоккхуш. Церан маршонна тӀе муха тхан цхьа а ца гӀиртина церан маршо. Шайна луучу уьш маре а бахана цхьаьнгге ала а ца аьлла цара, цхьаьнгге хатта а ца хаьттина цара. Цхьа а хӀума шайн луучу хенахь дац, шайн хан йиллина дац, хила ма дезара, вайн нохчийн Ӏадаташца цхьаьна дац, шайн маре а бахана уьш шайн луучу дац, церан маршо тӀе гӀиртина. Цхьаьллиг цхьа а вац, ну, бакъ ду, тахана сан йижаршна, сан шичошна, маьхчошна, и массарна а тӀегӀерташ ду, и маршо дӀаяккха гӀерташ дац, ахь хӀара дан дезий, ахь хӀара дан дезий, ахь хӀара дан дезий, ахь хӀара дан дезий бохуш дац, ахь хӀара аятехь диний, ахь хӀара сунни диний, ахь хӀара диний, важа диний бохуш дац. Тхуьгара маршо дӀаяккха гӀерташ ву ша верг а дац. И тахана, и сайн маршо уццул чӀогӀа еза суна и дац, сайн берийн берашна и дӀаелла ву-кх со, и лур йолуш ву со и маршо дац, и сайгара дӀаяккха кхуьуш дац, чохь са дац суна, со мичча вахчий дац, чӀогӀа еза суна. Шуна массарна езий хаьа суна. Ас бохург хӀун дара шуна аьлча, ас нохчашкахь бен суна гина яц шуна, маршо бохуш долу хӀума дуй иза. Цаьргахь долуш ду шуна иза. Вайна хиъчарна, вай тӀаьхьакхиъчарна, суна баркалла шуна, Дела реза хилийла. Дела реза хуьлда, Адлан. Вахархо. Ку, хьоьца кху чохь къамел дан уже цхьаьна дан дог ца догӀу, потому что хьайга делла ответ ахьа хьайна ца хезча санна. Иштта хьайга делла долу ответ яц, цунна ойла а ца е, иштта хьайга ответ, вообще на ответ реагировать ца деш, хьайга и ца делча санна, дальше хьайнаг дуьйцу ахьа. Ткъа и тема ша ахьа бохуш йолу свобода, если хьо свобода хуьлуш яц, абсолютно хуьлуш яц ахьа бохий. Вопрос был задан, когда человеку что-то навязывают извне, понимаешь, будь то религиозное понятие, будь то законы общества, цунах уже свобода ца хуьлу, и яра и мысль. Но абсолютная свобода, поэтому это такой глубокий философский вопрос, что её не существует, невозможно. Всегда мы подвержены каким-то там физическим законам, мы подвержены там нашей экономической ситуации, мы, как сказать, ущемлены обществу, в котором мы живём, там, и всё такое, всё это невозможно, чтобы была абсолютная свобода. Но когда человека заставляют жить по таким или иным законам, пугая его расправой на том свете, это уже явное прямое посягательство на свободу его выбора. Понимаешь, вот свободу выбора, на его личностную свободу, посягательство. Изначально мы тут в партии говорим, что мы не против ни одной ни религии, ни одного, никакого там шела, у кого ни религии нету, у кого религия есть, кто-то так верит, кто-то сяк верит. Мы тут не выступаем против религии. Недавно был такой тоже сказан комментарий, что вот мы против Бога. Никогда в жизни в этой партии никто не говорил против Бога. Никто никогда не выступал против Бога в этой партии. Тут говорились: оставьте веру каждому на свой выбор оставьте. Пусть вера — это вера. То есть мы во что-то верим, мы не можем это доказать. И каждый может по-разному верить. Если большинство чеченцев верит во Всевышнего, и большинство говорит: «Мы мусульмане», и они все одинаково все верят, и они говорят, что вот давайте мы будем, исходя из ислама, строить наши, писать наши законы, они этим ущемляют другую часть, которая, например, я не говорю, что они не верят, я просто пример привожу, который, например, верит, скажем, не знаю, там, по суфистским каким-то убеждениям живёт. Они ущемляют, если они говорят: «Нет, наши законы, в которые мы верим, мы их принесём в государственный закон и сделаем их общими». А другая часть, которые суфисты, например, они даже не верят в то, что верит эта большая часть. Но им приходится, они будут ущемлены в своей свободе. Понимаешь? Точно так же этот распространяется на любую вещь, когда один другому навязывает своё, потому что он сильнее, то есть большее количество людей — это и есть сила. В той же демократии также большинство может своего рода выступать сильной стороной. В современной демократии есть возможности бороться против этого тоже, как бы и какие-то меньшие группы защищают свои права, но по факту лучше демократии с этими проблемами никто не справляется. Если мы берём теологические какие-то государства, там какая-то религия и какая-то маленькая группа приходит, и исходя из своих верований, чтобы понимали, верование — это не что-то, что можно доказать. Если, например, я говорю, что я с скоростью 100 километров в час, вот я верю в то, что со скоростью 100 километров в час, если я в машине ударюсь об стенку, что я умру. Я могу это практическим примером показать. Я могу, мы можем 100 раз людей посадить в машину, их 100 километров в час против бетона загнать и посмотреть по статистике, что в большинстве случаев люди умирают. То есть мы можем это проверить. Это уже знание становится. Это уже не вера, а знание. Мы знаем, что там 9 или 99 из 100 человек умирают в такой ситуации. Понимаете? Это знание. А религию мы проверить не можем, поэтому это вера, мы просто верим в нее. Кто-то говорит, да, у него есть доказательства, он где-то есть намеки, где-то есть там это подтверждение, там каждый про свою религию так говорит. Но по факту ни одного проверяемого доказательства нету, поэтому она остается верой. И свою веру начинает эта группа навязывать другим, забирая у них свободу их воли. И ду кху чохь дуьйцург. Короче, дахам ди, я думаю, 5 минут тоже перетянул. И на эту тему хотел бы подискутировать. Шен мнение егша алу опция. Давайте тоже что-нибудь добавьте по этот. Может, контраргумент у вас есть. На какую тему? Дера дийцина де, тӀаьхьа ца кхерам. Ну, хьо мастер ма вуй, и ладугӀучун, хьай дӀаболчун ла ца дугӀу мастер ма вуй хьо. Собарде, дукха дуьйцахь, дукха дуьйцу, чӀогӀа ду, кхерга ду. Сурхо, аша дуьйцуш дерг бакъдерг дац, шу харц ду аьлла. Вообще, керст, бусалба, любой динехь волу стаг вац, цунна хьайн массо а масте перевод дина, дӀагайчи, шу харц ду аьлла, хӀума дац хьайн. ХӀорша и къам маьрша а даьлла, къам кога а хоьттина, къам хилла, шен пачхьалкх йолуш, шен низам долуш. ХӀокху дуьненан царна юкъаметтиг дӀа а нисъелла, маьрша а бойла, вовшийн юкъаметтиг нисъелла, бизнес, посольствош, кхин шен кисан паспорт а, шен кхиберш санна, дуккха йолу пачхьалкхе маьрша ван, шен цхьа гергарлонаш ло, зеӀ дӀа а тасаелла, вай къам хилла дӀа ца дохуьйтуш, лелаш нах болуш, со стороны да, шен вообще нохчийн къоман воцу стаг вац, чохь аша цунна перевод дайтина, дӀахазичи, цунна а гур долуш хӀума ду хӀара. Нохчийн я хӀу гӀерташ бу хӀара нах, представь, дайша, шу жоьжахати гӀур ду. Вай жоьжахатин сагатдеш болуш, дуьнен тӀехь маьрша а даьлла, чу са а даьлла, нохчий дӀа ца вохуьйту гӀерташ волу стаг вац. Делан дашна ала, и жоьжахатех вогар вуй, иза Дела цунна къинтӀера вер вац, и цу хӀуманна кхара сагатду аьлла, цӀа дагадогӀу шуна. Маьрша а ваьлла, нохчи вац, хӀора а нохчи дӀа, шен лар тӀе а хӀоьттина, гӀорт аьлла дац, уверенно, муьлххачу къомиг вистхила а, тӀетӀогӀа а, хӀума нисдан а, хӀора пачхьалкхе наравне къамел дан йиш йолуш, шен къам дӀахӀоттийла ца лууш волу стаг, жоьжахатин, Далла юкъахь йолу меттиган кхара сагатду аьлча, мила тешар ву? Со-м тешар вац, хӀокхара орӀанаш диъчи, хӀокхара хӀуъ йиъчи, хӀокхара хӀуъ дуьйцу, хӀокхара ямартло йо, хӀокхара пучаш буьйту, хӀокхара зуламаш до, хӀокхара питанаш до. ХӀокхара дег цӀена дац, хӀокхара дег цӀена доций уже хьагина, шу гучудевлла, шу хан чекхъяьлла. И цхьа хан хуьлий цхьа на волне шай дац, ша дег ездить деш, хаза хьадогӀуш. Шу хозяеваш бац, куьг ца ларало шуна массанхьа Ӏуьрг даьлла, шу Лубянкина Ӏуьрг даьлла, шуна Ӏуьрг даьлла. ХӀинца хуьлург хӀума, собар де, дӀавала, цхьа дуьйцуш ю а ца даьлла. Юкъ ма лела, Дела, собар де. Къамел лардай, шу боьрша далар лардай ма дара, шу боьрша ма яц, къамел лардайтиш аша тхо. Шу тхо Делаца, шайх шу ца кхераш, тхо Делаца кхеро гӀерташ, вай хӀун аьлла, жоьжахатица кхеро гӀерташ, хӀан-хӀа, цунна гӀуллакх хир дац, и хӀайраш дӀайоьллура, хаза ездить ди аша, молланаша а тхуна тӀехь. Охьадуьссур ду шу, охьадиссор ду-кх. Диссам шу дагахь дац, охьадиссор ду шу. Это шу а диссор ду, любойнаш диссор ду. ХӀокху къомо шен дукъ тӀера. ДӀаелира и хаза хенаш. Кхерамаш, и жоьжахати вогӀу реза ву-кх со, шу нах йоцу хӀумаш яц, аша бохучунна тӀе ца ваца, жоьжахатехь вага реза хилча, хӀун до аша суна? Это аша, хӀун до аша суна? ХӀинца хӀун дийр ду аша? Это шу. Цига новкъа воккхуш гӀо-м дийр ду аша, бакъдерг шайн гӀуллакх хилахь. Кхин хрена а йийр яц, ткъа шу нах яц. Это шу, шу нохчийн къам маьрша далийта, хӀокху чохь шуна тысячами факташ, примераш, доказательстваш. Шу кхаьрга ала хӀума ма дац шу. Гайтий шу шайн бух, и наной, и цхьа боьхабарш, и цӀийбарш, шу суьйлай бу, шу дайш суьйлай бу, шу дайш нохчий балахь, шу иццал нах йоцу хӀума шу хир яцара, аша боьха юьйцу, аша цӀена юьйцу, Аша просто стагана тӀехь доцург хуьлу аша, дуйнаш ду аша, харцо хуьлу аша стагана тӀе. Просто цо дуьйцуш дерг бакъ дац аьлла шайга доказать ца дан делча, аша хӀокху дуьненна мел йолу боьха хӀумаш юьйцу. Кху чохь хӀинца демократино иштта низам ду, нах, нехан маьршо ю и, нах хаьржинарг хуьлу аьлча, шу хӀун дуьйцуш ду? ХӀун яа динга демократи йолчохь, хӀун яа цхьа вообще, иза Ибрахимас аьлла долу, дуьйцу хӀума дац, бакъдерг, шуна-м эхь ца хета, шуна мегаш ма дуй, шу до охьа а хевшина, шу бусалба вежарий ма буй, лулахь ша мел йолу гӀурт юьйцуш. ХӀун яа и сестринский, масестринский, аша шайн вежарий бу ала дезаш ду уьш, хетий шу, шу вежарий бу-кх уьш. Сан бац уьш, я Ӏарбой цӀа а ца веш, сан вежарий нохчий бу. Хетий шу? Шу тхуна уьш навязать бан гӀерташ ду. Хетий шу? Оха, шу гойтур бац. Ца ваьлла, со ваьлча, аса дӀавеар ю хьуна, собар де, Дела дӀа собар де, юкъа ца кхиссалаш. Ас хӀун боху, шуьга нохчий Ӏехалур бац, шу хан чекхъяьлла. Суьйлай, охьайисса, цӀа кхаьчча вай, поезд сецна, кхин Сибрех ца хьовсий аша тхо, кхетий шу? Кхин аша тхо латташ, тхо бахамаш, тхуна тӀехь аша кхин ездить ца де, нохчийн мотт буьйцуш тхуна юкъа а яьржина, шаьш санна нохчий дан а дац, шаьш санна Делах тешаш нах дан а дац бохуш, кхин нохчийн къам тӀехь шуьга ездить дойтур дац. Оха шуна доказать дийр ду. Цхьа жимма собаре хила, хастам хиларг сиха вац вай кхоьллинарг. Вай гойтур ду шуна шу меттиг. Со хӀинца ваьлла хьуна, хӀинца хьаллатий хьайна. Тут не он решает. В общем, кто-то хочет сказать что-то по теме? Говорите. Суьйре дика хуьлда, соьга алийтуш, нет? Да, можете говорить. Ну, ага, Сурхос, в начале, так сказать, вступительной лекции, в принципе, всю тему хорошо разложили, прекрасно всё объяснили, всё понятно. В принципе, даже обсуждать в этом направлении не оставили даже вариантов нормально. Но так как мы жизнь прожили, проживаем, много что встречали, а, говорю, свобода, тут до ещё и 70-е, там, 80-е годы хаттар, вай соьга гӀазкхий балахь, кхинаш балахь, вы всё свобода, свобода, чеченцы, вот бегаете с этим. Что это такое, хоть кто-нибудь может объяснить? В принципе, я так, можно сказать, отвязаться, что ли, от них. У вас были там князья, ханы, беки, у нас этого не было, поэтому мы друг друга не поймём, али битар. Но как Ленин ещё до революции, там, я не помню, 1902 году, что ли, в одной из своих работ он писал, что государство — это уже не свобода, это уже угнетение свободы личности. В принципе, в этом он был прав, хотя в дальнейшем получилась диктатура. Ну, он говорил, что демократия должна быть, то бишь народ, он должен руководить. Но в итоге получилась диктатура. Ну, они-то говорили пролетариата, но диктатура их партии, коммунистической партии. Ну, а в любом государстве это свои законы. Законы, они не для каждого человека все законы приемлемы. Они однозначно уже ущемляют чьи-то, так сказать, права, дела или свобода. Ну, поэтому у нас, вай, у чеченцев, издревле вот эти вот вай маршо, наши законы, о которых я уже не единожды говорил, и нохчалла, адамалла ерриге, вай къонахалла ерриге наши законы. Там уже всё сказано, всё заложено, чтобы человек чувствовал себя человеком и чувствовал себя свободным. И утверждение, уже которое много раз тут повторяется, что свобода человека заканчивается там, где он начинает ущемлять свободу другого человека. Но в нашем понятии чисто чеченском, в общем-то, это приемлемо. Но а так что, царь всегда, например, ущемлял права и свободы граждан, или там князь, бек ущемлял. Издревле Земля стояла на этом, так сказать, планета Земля, что были рабы, холопы там, крепостные. Почему даже вот в 1861 году в России крепостное право, когда отменили, вот эти вот крестьяне, они же практически даже 10% никуда не ушли. Они пошли на поклон своим боярам, потому что они понятия не имели, что такое свобода. Но ещё до этого, где-то лет за 20, кажется, 1840-е годы, что ли, вот генерал Александр Чеченский, он же тоже как помещик, князь был, это самое, он же первым освободил своих крестьян и сделал всё, чтобы каждый занялся чем-то, никуда не убежал, ну, в смысле, не потерялся, имеется в виду, и дал какую-то работу, какое-то дело, и они вот... А когда в 1861 году программу, то в смысле они освободили крестьян, а никакой программы-то не было, поэтому люди и в шоке были, не знали, что делать. У них не было понятия, как у нас свобода, а мы воевали в это время. Хоть и в 59-м году официально считается, что война закончилась, она, сами знаете, продолжалась и Байсангур, и остальные, и до самой революции, опять революция, ну, когда, что такое революция, когда задавали вопрос люди, свобода. И опять никто ничего не понял, что это такое свобода. А мы поверили, мы пошли за этой свободой, мы добивались её полностью, поэтому и стояли каждый оружием в руках. Но всё равно нам не дадут быть свободными. В этой же стране, в нашей же стране, даже там самое, говорим, советское время, советская власть, там каждому по сколько может и как хочет и куда хочет. Но не было этого, и сейчас нет, и тогда не было. Всё равно отношение нас, имеется в виду, чеченцев. Мы, как всегда, с самого детства. Даже один вот случай был. Ладно, это долго рассказывать, не буду случай этот приводить. Ну, в общем, всё равно никто никогда не поймёт, что такое свобода, кроме чеченцев. Вернется, если что, если у вас вопросы есть, спрашивайте. Баркалла. Князь, у меня есть вопрос, коротко. Вот, вообще, изначально твой ник князь, и сейчас то, что ты сказал, что вот были крепостные, были цари, там, рабы были, это всегда, всегда было. Прозвучало, как будто ты считаешь, что это, ну, неизбежно. Что мы же понимаем, что не всегда были рабы. То есть в какой-то момент какая-то группа начала сбиваться в какие-то сильные какие-то армии, там, и силой забирать у других. Ну, изначально с появления человечества, что были рабы, это, ну, в глубокой древности, например, нету такого подтверждения. То есть это какой-то период в развитии человечества, который изжил себя. Сейчас рабов только хотят на голову больные люди и мечтающие, и вот мечтающие вот такие возвращения таких времён, как халифат и всё такое, потому что по-другому у них какие-то, нажить какое-то имущество, там, создать себе какие-то нормальные условия, там, жить с человеком на равных, там, они себе этого представить не могут. У них есть только вот такие, как бы, мотивации в жизни. Поэтому этот период, он пройден у человечества. Теперь мы живём во время, когда очень большой процент людей образован и есть доступ к информации. Конечно, отбор этой информации, правильно, ну, ценное брать, другое этот оставлять, это отдельная наука сейчас, в наше время, когда у нас очень много информации. Но всё же большой процент людей образованы, если сравнивать с древними временами. Уже откат туда-обратно, он не получится в рабство. То есть, или же до последнего люди будут, цепляясь за вот эти дикие тиранистические какие-то государства, воевать со свободным миром, причём с моей точки зрения абсолютно обречённо. Или же мы своевременно вольёмся в эту семью свободных правовых государств, в которых, да, всё не идеально, но всё же они идут, они едут в этих, в первых вагонах развития человечества. В общем, мне хотелось бы вот сказать, что вот это твоё высказывание, что рабы всегда были, и это как бы чуть ли не нормально, что оно очень ошибочно. Это, если они и были, это было очень тягчайшее преступление одних людей против других, к которому нам никогда нельзя возвращаться. ЦӀоргӀо, нохчий лайш латтина, пример яли, алапи ума дийци веш даза цуьнга, хазан дийци цо, пример яли чан вай тӀелоцар дукъе. Нохч, да, тут даже не только о нохче речь, вообще в целом о человечестве. Нохчи полностью, да, юкъе, да, я не сторонник того, чтобы юкъе нохчи отделять от человечества. Есть Да, иштта бо, ЦӀоргӀо, иштта бо, цо хӀинца обобщать деш ма ву, ас цуьнга хӀума ца бо. Баха, пример яли, боху ас цуьнга, нохчий лайш, нохч лайш лелабар одобрять деш. В истории нохчий къоман пример яли, чан къобал дийр ду цо боху. По крайней мере, вайн йолчу истории. Сабаде, Лудуа. Я князю вопрос задал, он цунга ответит, дайте вы свободно, шин хетаг по этому поводу. В нашей истории, по крайней мере, там, после войн с Тамерланом, примерно, вайн хуьлуш, примерно хуьлуш история яздина в разных источниках, с тех времён вай вольное общество, чу за свободу держаться дина. Об этом отдельного эфира ю шун. Если ещё интересно, давай по этому вопросу можно отдельный эфир пересмотреть, свой канал, да, ещё. В древности, глубоко, палеолите, неолите, муха, это уже как бы там можно только гадать, и каждый может себя теории придумывать, там, это как поиск Ноевого ковчега и всё такое. Там ничего не докажешь, по моему мнению. Ну, возможно, через какие-то там, 10-20 лет появятся какие-то методики, которые могут и до того глубоко копнуть и что-то достоверно доказать. Князь, ты хотел ответить? Нет, это самое, до Тамерлана, как я уже как-то заикался, у нас выборные цари были. У нас выбирали даже двух царей. Один как военный, другой как гражданский. Но это выборные были. Из чего у нас и в дальнейшем тоже мы приглашали со стороны. И мы его, любого там князей там соседних народов приглашали себе как администратора. Если он, вы прекрасно знаете, если он в чём-то кого-то начинал ущемлять или там, как по-простому говоря, хулиганить, мы выгоняли их, князей, даже знатных князей, любых, не имело значения. Мы были свободное общество и до татаро-монгол, и до Тамерлана. Мы издревле были. Я же как-то говорил даже, мы почему никогда не нападали ни на кого, что мы не приемлели, что рабов иметь. Мы не могли смотреть, что кто-то, какой-то у нас просто человек обыкновенный может быть ниже тебя. А государство, даже издревле, как ты у меня спросил, как я понял, да, ну смотри, даже любые там философы, да тоже, я заикался тоже как-то про Цицерона, который говорил, что свободно это если, чтобы быть свободным, надо быть рабом закона. Это Цицерон. А сам, ну, если вы, ну, кто читал Цицерона, помнит, кто это самый умнейший, конечно, человек, но всё равно он имел в виду, говорил о закон, а закон это он имел в виду государство, то, что даёт. Но государство же не всегда даёт. Единственное общество, которое делало законы для человека, для свободы личности, это вай, нохчалла, наши законы. Других законов у нас практически не было. И другое мы не приемлели. Поэтому как-то и мы никак не можем в сообществе этом как-то устроиться, что ли. СурхӀо вистхир вара. Булат, вистхила. Со варона, хаттар. Вар, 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 хаурса, хаттар. Чо, Булат, хӀинца Булат, саба, саба, вистхила, Булат, вистхила. Да, Булат, вист ма хила, хаурса, вопрос задать дийдун. Марша могушалла дехийла, вежарий, йижарий. ХӀокху маршонах лаьцна олуш хилча, вай уггар хьалха вай тӀера дӀадоладелла ала дезаш ду, и суна хетарехь, маршо вайна тӀелоцург, новкъа воккхург, чохь лорург ша верг вай маршонца дӀалеладеш хилча. Маршо, гӀазкхийн маттахь аьлча, духовный, физический ларам болуш хӀума ду. ХӀунда ду вай и жима долуш дуьне, от рождения аьлла дара кхин хаттар. Жима долуш дуьненахь берана вай физический боху маршонна тӀехь и сацавеш ву вай. Вай и духовный вложение еш, дас-нанас кхиадеш ду и бер 15-ра валлалц. 15-ра валлалц и ша доллу къахьоьгуш ду оцу беран тӀехь, гӀиллакх Ӏамадеш, ша долу харцахь, бакъахь долу хӀума Ӏамадеш, и 15-ра ваьлла шаьш новкъа ваьккхичул тӀаьхьа, и уже материальный, и физический, духовный шайн маршоне новкъа ваьллачул тӀаьхьа, цунна кхин новкъана шаьш кхин тӀекховда меттиг йоций хаьа шайна. Цунах даьлла долу зулам далийла, цунах цхьа хьашт доцург даьлча, шаьш хьегна долу къана тӀекхачам хуьлуш буй хаьа царна, шайна бехк кхочур буй хаьа царна. Оцу физически маршонах сацавор ву и нийсоно. ХӀунда аьлча оцу вистхуьлу хьалха вистхилчунна хаьа и, гӀазкхаша олу-кх и ша уголовный кодекс тӀехь лишение свободы аьлла, иштта цхьа хӀума ду-кх цара леладеш. ТӀаккха и оцу тӀе догӀуш хилча, ойла йо вай, и хӀинца окху и князаш хилла, цараш хилла боху хӀуманна тӀе догӀуш хӀума ду и. ХӀинца масал даладо ас, берза тӀехь далор ду ас и масал. Хьалаьцна и борз чу а йоьллина, чохь и къизалахь, мацолахь кхера еш, и чохь кхаба кхаьбча, и къаръян хала ду и борз. ТӀаккха и борз къар ца луш, цунах кӀезий даьлча, оцу берзех кӀезий даьлча, оцу кӀезешна и шайн берза деха-неха къаста а йина, и кӀезий Ӏамадича, оцу берзах физически йолу маршо къастаеш ю, духовный ерг лаьтташ ю церах хӀинца, иштта цхьа шайн амал даг чохь йолу йиш ю и. ТӀаккха оцу кӀезеший кӀезий даьлча, и духовныйниг а, физическийниг а ша ерг къасталуш ю цунах. Цунах уже жӀаьла хуьлуш ду. И жӀаьла цунна цӀе борз алий, борз йиш ю цунна нехан бӀаьргахь. И борза, и жӀаьла юха шайя тайпа долу оцу берзаношна дӀа чу а хоьцу, дӀа и лата а летта церех. И царна тӀехь охота еш, кхидерг деш, иштта караеш, иштта леладо. Иштта и ду вайга хӀоттош дерг а ду и. Вай жима долуш дуьненахь вай тосуш доцу гӀиллакхо тахана лаьара дийне хӀара ду вай тӀетеснарг. Вай оцу хӀуманна чӀогӀа Ӏалашо ца йо вай, оцу хӀуманна ларам ца бо вай, оцу алсам вайга далуш долу кепара. Вайна маршо, маршо ала хаьа вайна, маршо хӀун ду хаьа вайна. Но хӀоранна ойла йича, вайн тахана тӀебеа болу бала и вай ца леладар ду и. Вай и ца леладар ду. Маршо боху хӀума и ду: хьайн къоман стаго, хьайн къоман чохь долчу адам садоккхуш далахь, ямарт еш ялахь, и жӀаьла ду, и нохчо вац, цӀе ю цуьнан йиснарг нохчо ду, нохчо аьлла, и мотт бийцар доцург кхин хӀума дац цунна, иштта ду и. Кхечу къомаш юкъахь хуьлу маьрша хуьлу, маршо хӀун ю хууш хуьлу, нийса, бакъахь, харцжӀаьла, дика кӀентий хуьлу, зудабераш а хуьлу, оцунна ала хӀума дац. Адамалла долу хӀуманна тӀехь каролуш хӀума ду маршо. Маршо хьо цхьаьтта хьо чувелла, хьо набахте хан йоккхуш хьо вале, ма-аллара, лишение свободы олу-кх гӀазкхаша. И хьан дег чохь йолу, и маршо ахь дӀа ца яьллехь, хьо маьрша ву. Хьо и дег чохь йолу маршо ахь дӀалахь, тӀаккха хьо маьрша вац, ахь маьрша болу нах хӀаллакбеш болу дела, ямарт еш йолу дела. Жима волуш дуьйна маршо цхьана кепара латтош ю бералахь. 15 тера валлалц. И 15 тера ваьллачул тӀаьхьа ю цунна и шиъ цхьаьна кхетта, и шога санна, цхьана новкъа дӀакхоьхьуш йолу маршо. Иштта ала лаьара суна. Отлично, отлично было. Сабар де, сабар де, Хаосига дош лур ду аьлла, дин, шозза делла дош дара, хӀинца вай вист хилийтиш, Хаос, уже вопрос. Сурхо, Заз йоккха ю ма цунна, со аьлла йистхила лууш хилахь, йистхилийтахь, тӀаккха хоттур ду ас, цхьа чӀогӀа цӀе яьлла хӀума дац, йистхилийтахь йоккха, со аьлла йоккха ю ма цунна. ГӀиллакх лелийр ду ас. Молодец. Да, реза хила. Я просто хотела добавить, Булатс аьлларг дуй, что волков во втором поколении уже воспитывают для подавления своих же. Я думаю, это неправда. Волка надо скрестить с другой какой-нибудь расой, собачьей расой, и получается волкодав. Так вот, в нашем народе это очень удачно провернули российские спецслужбы. Они нас скрестили и сделали из нашего нынешнего поколения волкодавов, которые пытаются подавить нас, волков. Но всё равно это не получится, потому что волк — это сама свобода. Цундела чистый волк, он никогда не прёт против своих. Волкодавы скрещенные, они уже пойдут против кого угодно. Со елищу. Глубоко. Сурхо. Хаос, вопрос делитиш, Хаос. Хаттар динчул тӀаьхьа вистхилийта со. Окху чохь цхьа низам дуй иштта, ца хаьа суна, цхьа сий тӀе кхойчуш я вуьш цхьа дийца ца мегаш, цхьа дийцаш дӀакъовлуш я волу цхьа микрофон дӀайуьйш я ара воккхуш низам дуй окху чохь, сайн хаийта боху ас. Ду, хьо царна сий тӀе хийда, царна цӀераш ю шо цунна сий тӀе хийда, я хьайн нанна хьалха дийр доцуш ду, Сурхо. Сий сац. ТӀаккха кху чуьра ара воккхуш ву. Ойхос къамел боху, хьайн нахана юкъа дӀагӀойту. Да, да, да. А вуьш ойхос доцу, вуьш сий тӀе хийда мегаш ду йоккху чохь. ЦӀераш а ца йохуш, цхьа группа а лецна. ХӀинца нагахь санна кху чохь цхьаммо вист а хилла, и цхьаммо аьллехьа, хӀокху парти юкъахьа, парти лелош нах бу, кху чохь бистхуьлуш нах бу. И сан нагахьа кто-то заходит, речь говорит, шен цхьа, скажем так, разгаре ваьлча, цо цхьа тоьхна цхьа аьлча, иза оха предупреждать во, вин дукха меттигаш ю там, оха гай документацеш яц, царна шайна хаьа, хьо а вина хир ву, лички чу предупреждать. Кху чохь низам ларбе. А, со ца вина, со царна сий тӀе кхийдан ас. Ас хӀунда боху аьлча? Цхьа хӀума ала мегий ас? Сурхо, например, ас хьо нохчо ву хьо, Дала мукъалахь, вуй? Де а ву, нена а ву, нохчо ма ву. Всю жизнь де а ву, нена а ву, нохчо ву боху. Ас хьо суьйли ву аьлча, оскорбление ю хьуна иза? Оскорбление ю. Ю. И суна дика ца хета. Оскорбление. Къамел дац, суна дика ца хета, дика дац, хьажал, Хаос. Оха тхай партийный оцу чохь документ чохь дац дой, кху чохь ша хаьа суна, шу парти юкъахь воций, хаьа суна. Партийный. Ас парти ма ца боху, ас, ну, низам ма хуьлий группи чохь. Цундела боху ас, низам дуй те. ХӀокху маьрша адам аьллачуьнга вистхила лаьара суна. Хьажа, со, сан да, нана а гӀо, со, сайн дийца тайпа долуш бийца, лам болуш бийца, бух болуш, нохчи ву со тайпа, Нашхо ву со. Сан дин бусалба дин ду. Аша вуьйцучул демократи, аша демократи, аша любой дин леладан маьрша ду боху аша адам, ша, вай ша деш цхьатера ду боху аша, ну, именно тхуна тӀе хьоькхуш ю аша, хӀун аьлла дина, аша бохуш, ас Сурхо хьо а ца вуьйцу хьуна, парти а ца вуьйцу хьуна, чохь маьрша адам аьлла цхьацца хезна суна тӀе хьоькхуш. Суьйли дуй, хӀун аьлла динарг дуй, бух буй шу аша дуьйцуш долу къамелан. ЦӀийца цхьаьна хуьлуш ду адам цхьана национальности приверженность, цунна цӀийца хуьлуш ю, я цунна и тешаш волу хӀуманна цхьаьна хуьлуш ду. ХӀинца со, например, христианин валахь, со гӀазкхи хуьлуш ву, я буддист валахь, китаец хуьлуш ву, со муха хуьлуш ду, хьан хьекъал цхьаьна? Хаос, ас ответить догӀун сабар делаш. Юкъа ма яллаш. Цуьнга ответить дайтар до конца. ХӀинца маьрша адам са иштта чу а волий, суьйли аьлла цо аьлча, цо хьо я кхин вац цо вуьйцург, нохчий бац цо буьйцург. Цо и именно вайн, и через дин вайн тӀе а хевшина, вай иштта, вай кукловодаш санна ловзо гӀерташ болу нах бац, уьш бу цо буьйцург, вай нохчо дӀадаккха гӀерташ болу нах бу цо буьйцург. А хьайн идеал перетягивать а ца оьшу цо аьлча. Эмоционально ву, да, Хас, цуьнга ответить дайта, ай, иза, Да, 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 сабар, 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 всё, ответить дайта, сабар де. По поводу, важа яра, дистери такъасуни, и перебить, важа яра аргумент. Шу, короче, хьо бусалба ву, тӀаккха тхуна тӀенеш йохуш ду бо. Тхо кху чохь бусалба нахана тӀенеш йохуш дац. Пока шу ца элира ас, ас парти ца элира ас, маьрша адам ю кхин цхьаъ хилла суна элира ас. Шу дуьйцуш дац ас, парти юьйцуш, я именно хӀара маьрша адам ю кхин цхьаъ ву ас вуьйцург ас. Шу алар ас, поправить дира хьуна ас аьлларг. ХӀинца оцу маьрша адамс хӀинца ответить дийр ду, юха цунах вай шу разборка ца еш кху эфире, хӀара эфире шен цхьа тема йоцу, тема дӀаяхьаш дара вай, тхо кху чохь, и чтобы эта тема была раскрыта. Цхьа разборка аш вац вай, разборка нах вовши ца еча бу вай просто. Йоц, во, нисду. Нисду, цу тӀехь согласен. Маьрша адам сам ответит тогда, это, на этом, надеюсь, закроем эту тему. И мы продолжим, короче, тему, которую мы начали изначально. Сурхо, да, Сурхо. Цхьа личный къамел дала или иштта. Ибрахим, совнах кхузахь цхьа хӀума дац, кхузахь цунна личность, цхьанна личность суна интересно яц, цу хӀуманах кхетта шуна ца мега. Султан Мирза, хабар Султан Мирза, бусалба ваша ву я, Султан Мирза ву хьан къоман дин дийцина, со суьйре ваьлла. Султан Мирза. Ва, хьуна бусалба ваша ца войза, хьуна къам ца дойза, хьуна нохчаша дин дӀадуьлча мила хилла ца хаьа. ТӀаккха хьуна цхьа хӀума аьлча, хьо цу юкъа ма тоха, хьо цу юкъа ма тоха тӀаккха. Хьо цу юкъа хӀунда ваьлча хьо тӀаккха? Маьрша адам. Хаза, хаза. Суна ша волу бусалба стаг вовзуьйш ву. Ва бусалба стаг вовзуьйш ву ца боху, ас хьоьга боху, нохчашна дин дуьйцуш берш, дин динца баьхкинарш суьйлий бу боху ас, юха тӀаккха. Хьо уьш защищать беш хилча, суна хьо уьш берг хета тӀаккха. Со суьйлий защищать беш хӀума элари? Ас ахь защищать, ас общем контексте боху, хӀокху хӀуманна дуьхьал верг суьйлий ца хилча йиш яц боху, ас Сабар де, ас хӀун боху, демократи, хьажа, демократи йолчохь ламаз дан йиш ю, коча жӀар вала йиш ю, буддист хила йиш ю, шавиг хила йиш ю. ХӀета, демократи йолчу меттехь. Хьайн луъу дин леладо ахь. Хьан нохчийн къам дуй, 300 тысяч са охьадиллина ду. Хьан нохчийн къоман конституци чохь статья ю. Шен луъу дин лело йиш ю, шена ца лаахь вообще ца лело йиш ю. Низам ду и. ХӀета, хьо цунна дуьхьал валахь, хьо 100%, хьо суьйлашна тӀехӀуттуш хила везаш ву, хьо цу хӀуманна дуьхьал валахь. Хьан нохчийн цӀий ма Ӏалина хӀума дӀанисда. Маьрша адам, ас цунна дуьхьал вац хьуна со, Дала мукъ лахь. Оцу 300 тысяч юкъахь сан сайн цӀийн гергара нах бу хьуна цу юкъахь дӀабойла. Со муха хуьлу дона цунна дуьхьал? Ас соьга просто сан диниг хьаьжжина веш ву ахь со, муьлхха къомах ву аьлла решение. Или муха еш? Дера вац, дера вац, дуьне, дуьне, сабар, сабар дела, всё, всё, ас дӀадой, микрофон дӀаежа, уьйр гӀур ду шу, а тӀе, цундела хӀинца тоьар ду шуна, ас аьлларг, хаза конкретно, хӀинца уже барте ван мегар долуш, недопонимание ю, кхета, кхета, шен и нохчи ву, ши, и ца оьшуш долу лишний хӀуманаш ца дуьйцу, ши, короче, лата а летта, за родину, за идею, короче, вал дӀавала, короче, кийча ву ши, короче, майра ву ши, чӀогӀа ву ши, кхин дальше и кху чохь дийца ца дуьйцуш, и цхьа вай ца оьшуш, и нохчи между собой разборкаш ца еш, вай кху тема дӀаяхьийтийша, вай более важные дела у нас есть. Шу шина цхьана сомнение яц, шу и молодец. Цу и хаттар кхоллочун массарна на все времена ответ далийтан соьга. Давай, психиатр, давай. Чу а ваьлла, шен позици, шен статус, шен взгляд размазать йина просто. Со ма вийцанаш, давай шуьниг дуьйцу вай бохуш, хаттарш. Психиатр дӀаяьлла, отключил ты, по-моему. Чу а ваьлла, шен позици, шен статус, шен ойла размазать йина царна. Давай сайниг ца дуьйцу, шуьниг дуьйцу вай бохуш. Чу а веана, просто хаттарш, цхьа Ӏиттарш еш, а это, а это, а это бохуш, и лелош волу тега, тхайниг иштта далахь, хьан давай, хьайчун сопоставить до ала меттиг ца буьтуш, хьан давай, сайниг дицдо вай, шуьниг дуьйцу вай бохуш волу тега, А где доказательства, цуьнан национальность определённая ю аьлла? Если цуьнан религиозный взгляд определённый яцахь, политический взгляд определённый яцахь, цуьнан ша стенна относиться деш ву, и дийца а ма дийцайша, давай шуьниг дуьйцу вай бохуш волу стага, цуьнан национальность, и суьйли ву аьлчи, ца суна, калмык ву аьлчи, цунна хала хӀунда хета дезаш ду? Давай цо в первую очередь определиться до, ша мила ву. И с этой позиции кхидӀа къовсам, кхидӀа дискусси кхе-кхега дӀахьо цо. Шен юьхь дӀа а еана, шен ша волу шен бух дӀа а байина, къийсалуш ма ву кху чу йогӀуш волу, и хеттарш Ӏуьттуш волу стаг хӀокху чу. Любойниг. Со хӀокху лагерна относиться деш ву, хӀара лагерь нийса ю, иштта, иштта, иштта йолу дела. А шуьниг харц ю, шу иштта, иштта, иштта долу дела бахахь, цуьнан национальность кхе-кхе определить дело. А вуьш цхьа размазня хуьлу оцу стагах. А оцу стагана шена хӀума аьлча хала хӀунда хета, цунах ца кхета со. Цхьа хӀума добавить, там, коротко, цхьа хӀума, чтоб все понимали. Вай нохчий, чеченский государство кхоллаеш ду, независимое чеченское государство. Цу государстве хьо немчий, например, со Германия Ӏаш ву, кхузахь немецкое, вокруг немецкого народа собраться дина, хӀокху Германия ю, хӀокху иностранцы бу кхузахь Ӏаш, церан гражданство получить дина. Иштта вай а хир ду и. Чеченский государственность, независимый государственность дуьхьал болу нах буй, уьш ша вай мостагӀий бу, уьш какой бы нации уьш балахьа, уьш чистейший, ну и чистейший нохчий балахьа, чуть ли не по полу летать деш, там, пола касаться ца деш, летать деш, уьш святой балахьа, уьш против нашей государственности буй, уьш ша вайн дуьхьал бу. Уьш ша тӀаккха, чаще всего, как получается, нохчий воцург вуй ша, просто не всегда, это не правило, не правило, но чаще всего получается так, что хӀокху чеченский независимый государственный дуьхьал бевлларш, так кего вуллича нохчий ца хуьлу уьш. Потому что у них нету этого интереса, ша нохчий воцу дела, шен праваш дика хир яц цу государстве, ша ущемлять йийр ву олий, он и морально, и физически полностью дуьхьал волий цунна, начиная всеми способами пытается мешать этому независимому чеченскому государству. И дукхача дуьйцург. Но снова же шабеш обобщать беш, шавег и дерг, шавег вайн дуьхьал вуй нохчий воцург, вайца ваций бохуша, и цхьа, и хӀумаша, и примитивное мышление, иза тӀеийта мегар дац. Вай современное общество в плане развития дуй, современное общество, вот, правовое общество с равными правами у людей, хӀара цӀена варий, хӀара вацарий бохуша, цхьа ущемлять ца веша, иштта цхьа государство кхоллаеш ду вай. Вай и ца кхоллахь, смысл яц цунна. Вай цхьа правовой, шайга равный волуш перед законом государство ца кхолли, вай всего остального не имеет никакого смысла. И поэтому чаще всего суьйли тут влетает, говорят о суьйли, на Западе, вай гладугӀахьа, на самом деле, очень это звучит по-фашистски, честно говоря, но им порой по делу влетает, потому что вай юкъахь берш, вай пачхьалкх ца кхоллаеш, вай дуьхьал болуш, чаще всего уьш хуьлуш, как его больше. Потому что царна ца лур дела. И то я говорю не о тех, которые там 7, 8, 9 поколений живут, уьш ассимилируются полностью. Нохчий, шаьш нохчий бац аьлча, лат чу гӀерташ. Иштта нохчий санна хуьлу уьш. А бывает, есть одна, два, три поколения, а такие гулича, у него он не так, и все гонда знают его, и киви, ну, знают. Иштта саги дог ца лаза за независимое чеченское государство, цигахь тӀехула гӀаска хир вац. Цунна, хӀу цунах, иштта, нохчан юкъахьа, короче, как обычно, хӀинца санна зелёный свет хир яц цунна. Цундела уьш бу цига мешательш. Царна дуьхьа иногда вылетает. И то я против, вообще партия против того, чтобы обобщать здесь на все какие-то нации что-то говорили. Этого нельзя делать. Это мешает общему делу снова. Кто, может, не понимает, кто на эмоциях говорит это, снова призываем вас не делать этого. Всё, всё, дальше. Сурхо, со вистхила мегар дарий? Надо. Дес худора хаос ладугӀуш дукха хан ю, я замечал его. Так, хӀара наха цхьа цӀеххьана, цхьа шайгара дин доккху бохк те, или хӀун дан бохк те ца кхетахь, или иштта цхьа нашептывать дахь а кхечара, цхьа хӀума, иштта, юкъадаьккхинехь а, цхьа, цундела ду и вопрос ца кхеташ. Суна цхьа алор дара, хӀара мел чӀогӀа массарна лаахь а, ца лаахь а дуй, ша дин леладешчо дин леладо, керстал леладешчо керстал лелийр ду. А и вех цо, и перекреститься дийр ду, или там кхечу религино шенаг бакъ ю эр ду. Иштта ду. Вай дуьйцург хьан тӀедахар, ша дерг хӀара дуьйцург цхьа отдельная передача еза кхуьнан, чтобы и вопрос цхьа закрыть дан дуй. ХӀун ду хӀара, именно цхьа под номером езаш ю, и чтобы прослушали. Вай дуьйцург, нохчийн пачхьалкх бохуш долу дош, и хӀун ду, оцу нохчийн пачхьалкх чу ша долу, оцу и суьйли, и гӀумкий, и нохчий, и гӀалгӀий, ша верг ву цу юкъе вогӀуш. Вай гражданаш только. И вай гражданаша имеют право шайн луъу дин леладан в демократическом обществе. Оцуьнан даго къобал дина, шен луъу леладан йиш цхьатта, хӀинца кхузахь муха ду Европехь. Цхьа шен дин леладо, цхьамма дас новкъарло ца йо. Я лично хьал префектуре, иштта прямо префектура чохь дӀа а хӀоьттина, хьал цу чохь ламаз дина ас лично, дуй. Цундела хьоьга, цуьнга цхьамма дас хӀумма а ца аьлла, цхьа а хӀумма а, никого я не нарушил, дуй. Цундела, конечно, я это больше не буду делать, иштта цхьа дӀа а хӀоьттина, просто шен хен дан деза дела динера ас, ас сайн ламаз обычно чохь до или сайн хан тӀекхаьччигахь ду. В общем, я что хочу сказать. ХӀинца хьо цхьа бусалба хилча, вай дуьйцург хӀун ду, вай истори, бусалба дин истори хьаьжча, гӀуно чӀогӀа лаьтта вовшен дуй. Вовшенна и Ӏарбоша лаьтта бохург дац, и вообще Ӏарбошин гондахь болу нах. По сегодняшний день леташ бу уьш, тахана хаьдда дац. Вот возьми, вот сегодняшний день, 20-й дуй вайн тахана. Вот тахана леташ бу уьш, дац, вовшен бу уьш, Делан цӀе а йохуш. ТӀаккха и хир ду бах ас вай религиозный питам хир ду боху цунах. Ю, и питам религиозный тӀехула дӀадоладелла питам ма цӀа соцур дац. Никогда в жизни соцур дац. Вай юьйцу пачхьалкх ю, пачхьалкх ю вай юьйцург, религи яц вай. Религи чохь, и религиозное верховенство цхьаммо хьаоьций иза, цхьана, хӀун олу цунах, манхаж йолчо хьаоьций, важнаша всё, подчиняться дан дезар ду, а иза луур дуй аьлла вопрос хӀуттур ду. Луур дац, хӀунда аьлча хӀокху 1400 лета а хӀинца леташ бохкуш бу. Цундела и вопрос а чӀогӀа острый ду. Вай дин дуьхьалий, вай цхьанний, я керст, я бусалба цхьанна дуьхьал дац вай. Вай нохчий цхьанна ден хӀумма бохуш дац, цхьанний коча гӀерташ дац вай. Вай именно, вай пачхьалкх ю, свобода, нейтралитет, независимость ю вай юьйцург. Цу чохь хьайн леладе, хьайн дин леладе, хьайн ламаз лела, хьоьга цхьанна дас хӀумма а эр дац дуй. И ду вай дуьйцург. Ну, нельзя во главе, и вай жима республика ю, вай кхечу яккхий пачхьалкхаш чу хьокхур ду вай нийса новкъа дӀа ца гӀахь дуй. Чу хьаькхна хаос хир ю. Хаос и йоккха невежество ю и. А иза чекхболчарна дика йовза, уже прошли мы это всё, дуй. Эмиры мы прошли, хаттабы мы прошли, всё мы прошли. Вайна хаьа и хӀума дика. ХӀетте, цундела вайна ца оьшу. Нохчийн и ца оьшу, хӀунда аьлча нохчий вийча царна шахӀид бохуш дуй, и мохь хьоькхуша, хӀун олу цунах, нохчий хӀокхул хуш санна охьабохуш бу, церан 500 миллион ву, вай 1 миллион бай вац, и то по всему миру дӀасакхоьссина, тиша положение. А церан шайн яккхий пачхьалкхаш ю, шайн дӀаловчу меттиг ю эцу пустыня, миччанхьа къайлабовлу. Вай къайладовла меттиг бац. Вай цхьанна даха меттиг бац. Вай бусалба пачхьалкх, халифат кхолла гӀерташ валахь, вай подмять дийр долуш ду сразу оцу массара. Цундела хӀара къам вай лардо или ца лардо вопрос ду кхуза лаьтташ. Никто против религии не выступает. Мы, демократическая партия, против, кто религию против выступает. Дуй. Каждый имеет право своё на вероисповедание. Цундела добро пожаловать, шен вероисповедание йолчу, в дом наш, нохчий, дуй. Йоцучунна добро пожаловать, хаза экономика строить еш, вай Ӏийр далахь. И ду-кх цигахь, цхьа а секреташ дац цигахь, кӀорге дийца. Баркалла, бехк ма биллалаш. По теме добавить луш цхьа вуй? Freedom, нохчо вист хила, потом Хьасан, хьо ву на очередь. Суна хӀун ала лаьара аьлча, хӀинца хӀара хаосо делла хаттар чӀогӀа актуальный ду, хӀара тема иштта ца хилла тахана. Ас масийтта группе чу а волуш, Чеченский демократический парти ю шуна, цуьнга ладогӀа аьлча, соьга, хьо хӀун яц, цхьа тамашийна дош дарий, секулярист дарий, хӀун дарий, короче. Цхьа Европехь даьржина, цигара хьадеана цхьа хӀума ду, цхьа боьха, цхьа къаьӀ де ду, короче, иштта. Хьо и вуй, хьо важа вуй бохуш, и нах баша а ца беш, цхьа бист хуьлуш а пренебрежение хуьлу цу нехан. ТӀаккха со дӀа а вой, тӀаккха оцу чу бехаш болу нахе олу, допустим, хьажал, уьш Далла дуьхьал бойла нах бу, уьш цхьа хӀун яздина атеисташ бу, уьш шариӀат дезаш бац, цаьрга ла ма догӀа, цаьрга ладогӀа а хьарам ду олий, и нах а иракарахӀитта беш бу. ТӀаккха дукхах болу нах чубойла а бац, ладоьгӀна а бац, дуьйцург хӀун ду а ца хаьа, делахь а, цаьрга и ма де бохуш верг цхьа супер Ӏелам стаг хуьлуш ву обязательно. ТӀаккха цундела иштта хӀара нехан корта чохь хӀара диссонанс кхоллуш ю, потому что нам подменили сознание. И подменять еш ю и сознание, и цу тӀехь беш болх бу. ХӀинца хаос, хаттар кхолладелла иштта, ахь иштта динний, изий, важий. Дин дуьхьал цхьа а саг вац юха тӀаккха. Амма нохчалла дуй, и нохчалла дита а дитина, со чисто бусалба ву, или там со беда а дац, со христианин ву, но со нохчи вац бохуш волу саг вац, нам с ними не по пути. Эггара хьалха саг нохчи хир веза, хӀунда аьлча хьан да, нана, девежарий, ненавежарий, дехой, ненахой, цхьа понятие а йолуш, цхьа гӀиллакх долуш, сунцхой, хӀун олу царах, марсхой, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх, цхьа обычайш, традициш, целая культура а йолуш къам ду вай тысячелетиями хьадогӀуш. И ма де просто, и ма де, и нахана дӀадийца деза аьлча нийса боху. Хьасан вистхилийтий, Хьасан вистхилийтий. Хьасан вара давно вистхилийтий, Хьасан. Да. Вы даёте микрофон. Маршаллин жоп лойш. Да, маршалла. Баркалла. Буьйса дика хуьлда массеран, суна кхузахь буьйса юкъал тӀехъяьлла, Ӏуьйкъана хан герга йогӀуш ю. Суна шу хӀара тобанаш евзана баш дуккха хан яц, бакъдерг аьлча. ХӀинца оцу Freedom нохчос ма-аллара, шуьга ладогӀа волавелча, иштта цхьа кхин йолу тобанаш чохь цхьа кхин а бу-кх уьш тхуна цара. ЦӀераш юьйхур яц ас, суна шу юкъаметтигаш ца евза, цундела ца буьйцу ас уьш. Цхьа тӀехула ахь ладоьгӀча, баккъал чӀогӀа цхьа галбевлла хетар долуш нах тхуна меттигаш нисло. Ткъа дона ладуьйгӀа буьйлабелча, хӀинца аша хӀокху чохь дуьйцург, кхеча нах дуьйцург дона, кху вай цӀахь болчу нахана цхьа жирга хеташ долу хӀума, цхьа корта безаш нисло цигахь ойла ян. Цхьа хьо ойла а еш, Делахь, хьажахь, иштта ду, вуьшта ду аьлла, хьо тӀекхиа волавелча, вай баккъал цхьа беркате вайна хир долуш хӀума карадо аша дуьйцучохь дона. Ткъа вай тахана вай нах дона, къаьсттина кегийрхой, хьекъал дац цаьргахь. Кхетам бац цаьргахь, банне дона, царна дӀалуш бац и. Ткъа уггар новкъа дерг хӀун ду? Вай я нохчалла юьйцу вай, нохчийн мотт ца буьйцу вай. Со шу эфир йолаелча чу ваьллера со, шуна и товрам дац. Делахь дӀа ца аьлча со Ӏалур вац, нохчалла ма юьйцу аша, нохчийн мотт ца буьйцу аша. И ду вай галдаьлларг. Вай нохчийн мотт бийцарца бен вай нохчийн маттахь ойла ян Ӏемар дац. Вай нохчалла меттахӀотто гӀерташ ду оьрсийн маттаца. Ткъа оцу оьрсийн матто нохчалла дӀайоккхуш ю вай цӀахь. Цара а ю, важа, хӀара мусульманаш современный сунниташ буй, ахьли суьйли. Цара а дона. ТӀаккха вай ойланаш йо тайп-тайпана, хӀун хьаоьцур дара те бохуш, къамелаш тарделла-кх суна, со нийса вац, хьан вац ала, хӀинца аша деш долу къамелаш, эфираш, хӀун схьаоьцур дара те вай, вай дахар хилийта, вай нохчийн къам дӀа ца хадийта, вай нохчийн къам орамах ца хадийта, вай къом тӀаьхье хилийта, хӀун лелор дара те бохуш хаттар кхоллуш го суна. Со нийса вац, хьан вац ала. Сан тӀаккха ала цхьа хӀума ду, вай леха хӀун лоьху те? Вай цхьа, хьажал, Ӏарбой хӀума тӀелаца хьаьвсина 1937-чу шарахь, дуьйна оцу масех шарахь. Ӏарбой кеп тӀеэца хьаьвсира, шариатский къемат де аьлла. Вайна ца мега и, вайца йогӀуш яц, вай къомаца йогӀуш яц и церан кеп, дуй хьуна. Оьрсийн хӀума вайца догӀуш дац. Европера, западный хӀума вайца догӀуш дац. Вай цхьаьнгара цхьа хӀума схьаэца хӀунда гӀерташ ду вай вешан хилча, оцара а, вукхара а, вукхара а дӀаэца хьакъ долуш, дерриг а вайгахь хилча, вай леха хӀун лоьху те, вай дан ма ду дерриг, вай вешан кхачам боллуш, дуй хьуна, адам ирсе дахийта, массо а хӀума нохчаллехь дан ма ду. И карла хӀунда ца доху вай? Нахе а ца хоьттуш, хьуна хӀун хета, хьуна муха хета бохуш. Ца хуьлу, хӀоранна шен-шен кхетам бу, цхьанна дика хетарг вукхунна вон хета. Ткъа маршо хьан хийра шух чохь. Гой шуна, нийса элира аша тхуна цхьанна. Цхьанна тӀе Ӏаткъам беш хьо валахь. Ӏаткъам бар хӀун ду? Цхьа влияние ю уьш, цхьа лаахь, ца лаахь бохуш, цхьа лаамаза, дуй хьуна, хӀума тӀе Ӏаткъош хьо валахь, маршо дӀаяккхар хуьлу-кх и. Хуьлийла и дин, хуьлийла и закон, хуьлийла и конституци, хуьлийла и демократи. Хьуна лаамаза, дуй хьуна, Ӏаткъам беш хьо цуьнан и лаахь, ца лаахь бохуш, тӀедожош валахь, цуьнан маршо дӀа ма хадайо ахь тӀе. ТӀаккха цхьана, цхьа нехан хӀума схьаэцча, вай Ӏаткъам бан безар бу. ХӀунда безар бу? Ткъа нохчий тайп-тайпана бу хьо, кегийрхой, баккхий нах тайп-тайпана, ахь хьо нах бовза волавелча, хьо тамашийна хетар долуш церан кхетамаш, оццул даьржина хӀунда ду те хӀара нохчийн къам олий, ойланаш гу ведда, цхьа нохчалли тӀехь хӀунда дац те олий. ТӀаккха и ахь цхьанна дика хетарг вукхунна дика ца хетча, оцу шиннах цхьанна маршо хьашний бен дона, и нехан Ӏедал хӀокху чохь дӀахӀоттур ма дац вайга нехан кеп. ТӀаккха вай вешан хӀума денда хӀунда ца хьовсу вай? И ду-кх сан хаттар дона. ТӀаккха и вай вешан хӀума хилча хьовсал, хӀара вай нохчалла ю хӀара, вай хӀара Европера дац, хӀара Россияра дац, хӀара Аравияра дац, это наша чеченская аьлча, тӀаккха нах дуьхьал бевр бара аьлла ца хета суна, хӀунда дан деза аьлла. Вай ду-кх и аьлла тӀелоцур ма дара наха дона. Иштта ойланаш ю-кх аса а дона. Хьасан, ас ответить дона, смешивая русский с чеченским, не потому что сан и цӀена нохчийн мотт дийца ца луун дела, а потому что судьба такая у нас, что вай оккупировать дина, колонизировать дина, вайн гӀазкхийн мотт навязать бина, гӀазкхийн маттахь школа шайга гӀазкхийн маттахь йолуш, иштта нохчийн мотт иза кӀоргера, шера бийца ца хаьа хьуна, суна мелла а, соьга мелла а, Ӏамал далахь а, кхуза уже тӀекхуьуш долу поколение, шуьй 20, 21 год. Дукха нах бу-кх царна юкъахь и нохчийн мотт иштта ца бийцалуш. ТӀаккха оха и цу тӀе как раз таки, и человек цу тӀе вало гӀерташ, цу тӀе вола бохуш, цу тӀе кхойкхуш беш болх бу изначально. Поэтому хьуна шайла картина ца хаьа, хьуна цундела иштта кхоллаелла хьан ойла. Ахь тхуна боккхуш болу бехк, что нохчийн мотт ца буьйцу аьлла, иза ца бохуш хета суна, хьалхе бу аьлла хета суна. Ткъа вай маьрша а девлла, вай пачхьалкх а кхоьллина, вай Ӏедал а хӀоттийна, гӀазкхаша хӀоттийнарг доцуш, вай пачхьалкх вай дӀахӀоттийча, ахь тӀаккха цхьа 10-15 шо даьлча ахь и бохуш хиллехьара, тӀаккха догӀуш хир дара иза. Цкъачунна догӀуш дац аьлла хета суна и цхьа хӀума. ТӀаккха шолгӀа дог, оха кху чохь цкъа кхечу хӀуманаш хьаэций вай, я западе хӀуманаш хьаэций вай ца баьхна. Западехь дика дерг а, вайца догӀуш дерг а, вай нохчаллица догӀуш дерг а хьаоьцур ду вай, ца догӀург а дӀатоттур ду вай. Иза оха боху демократи ю, власть народа. Вай къам дуй, хӀун боху изначально, вай къам в состоянии сам решить, как ему жить. Мы сами разберёмся, как нам, ни нам не надо ни фетвы присылать, ни с Саудовской Аравии не надо, ни откуда-то ещё не надо. Такой-то учёный аравийский сказал это, шейх Албани сказал это, нам не надо это. Народ сам решит, как ему жить, во что ему верить, каждый индивидуум сам решит. У нас будут свои законы. Вай изначально хилла и адамийн маршо ларвеш хьаеана общество хилла вай. Кхечу къаьмнаша уьш цец а буьйлуш, вайга бовда а бовдий цига, вай долчехь, хӀун олу цунах, поддан, не поддан, а хӀун олу, меттиг шайн, меттиг а йоьгӀий. Ша шу низам шу Ӏийр ма вара, ша чӀогӀа оьшу а хир ма вара, шен хӀара дан а ма хаьара олий, короче, просились. Кхетий, иштта дехна нах ду вай, иза юхагӀоттор хир, и маршо юхаеш доккхуш, и маршо хилийта лууш, болх бу кхузахь беш берг. Ткъа нохчалла тӀекхойкхуш ду де тхо, изначально нохчалла тӀекхойкхуш ду, нохчийн мотт бийца бохуш а бу. Ну, и тӀекхуьуш чкъор ду кхузахь, и ца буьйцуш цунах ца кхеташ. ТӀаккха уьш ша верг кхетийта, тӀаккха кхечарна грамотно оха подавать еш мысль. Сабар де, Аббас, сабар де, перебивать ма де, сабар де. ТӀаккха къамел деш лаьтташ. ХӀу ю иза, дальше мысль потерял уже. В общем, бохуш долу хӀума цхьа из сихве, сихве. Массери вистхила меги. Сурхо, цунна ца хезачух тера ду хьайн, сиха а ца луш, цхьа чекхвала. ХӀу ю иза, ахьа мел аьлла дарий, Хьасан. Иза просто хьайн ша йолу картина ца йойза дела боху. Потому что как раз таки оцу тӀехь болх беш, цу тӀе даккхо гӀерташ, цу тӀе юхабало гӀерташ беш болх бу изначально. Вай цкъа маьрша а девлла, тӀаккха вай нохчийн мотт юха а хӀоттийна, вайн ша долу, вай нохчийн законаш тӀе юха а даьккхина, вайн лууш долу, вай Ӏедал харжа а хаьржина, и Ӏедал юхахаржа вайгахь рычаг йолуш, демократия ю и, власть народа. Народ будет 4 шо даьлча, сабарде, аша хӀинца цо 4 шарахь, аша хьагайтина йолу политика тхо тхуна леза, да, дика ца дира аша, аша обещать дина чекх ца даьккхира аьлла, нохчаша юха хоржур ю, кхин новый правительство хоржур ю. Иштта и власть оцу къоман юьсур ю. Иштта государство кхоллийта вай боху. Западе цхьа а вухуш хьаэца гӀерташ сага вац, цхьа а харцо чу ян гӀерташ сага вац. И чӀогӀа Свободила, Хьасан, свободилуш, Хьасан, цхьа амал, цхьа реплика соьга еталуш, и цхьа нарратив яц чукхуьйсуш тхуна, аша, хӀора стрима, Хьасан, и нарратив тӀекхуьйсуш ю тхуна цара, западный демократия езий шуна, западный ад езий шуна. Бакъ дац, даим олуш ду и. Такого понятия, как западная демократия, боху, иза да ма дац, в принципе. ХӀокху чохь хӀара цхьа накъост ду, даим тхуна тӀекхуьйсуш ду и нарратив, и нис йоцу. Иза, Хьасан, западный массо а хьаэца бохуш, кху чохь цхьаьна тег дуй, цхьаьна тег, теша мега ду хьуна, галваьлла а багардаьлла дац. ХӀокху чохь олуш сурхой цхьалхо аьлларг санна хӀун ду, вай нохчаш даима и демократица, и цхьа маршо йолуш, и цхьа гӀовш йолу паргӀато, маршо ларъеш хила ма дай вай къам, даима хир ду иштта. И юхадезаш, и цунна тӀегӀерташ ду тхо хӀокху чохь деш. Западный демократи тхуна а ца еза, ца еза бохург хӀун ду? Западный демократица вай дешаш хила йолу паргӀатонаш ма ю хӀокхахь, вистхила, хьайн дог дӀакхайкхи а нахана дуй, кхера а ца кхеташ, хьо цхьаммо ницкъ бер бу, оцу наха лар, цхьа кхерам боцуш. И хӀума хӀокхахь дика долу де, иза права человека, гӀазкхийн мотт деш, кхинаг иша, да, иза а деза тхуна. Но и кхин ца оьшуш долу хӀумаш дуй хӀокху Западахь долуш дерш. И цхьаммо ма ца боху, и вай хир ду, вай хила деза бохуш. Цхьа а ма вац кху чохь уьццул хьераваьлла лелаш, хетий, Хьасан? Цундела хьан хезаш дуй, иштта оха демократи, цхьа западный демократи топить деш баьхьаш, и бакъ дац хьуна. Цкъа а аьлла а дац, ле эри а дац и санна хӀумаш кху чохь. Со вели, баркалла. Белла, цхьа ши дош, Хьасан. Цхьа хӀума ала, буквально цхьа 2 минуты. 5 минута, 5 минута. 5 минута, али туш соьга. Хьасан, хӀара со хӀокху чу ваьлла цхьа бутт хан ю моьтту суна, цхьа бутт хан яц ле, цхьа бутт бу иштта. ХӀара Чеченская демократическая партия аьлла, цунна гина чувоьлла ву со, а не Демократическая партия там Чеченской Республики, Ичкерия ла, Чеченской Республики дала. То бишь, она чисто чеченская демократия. Не со стороны западной или чьей-то демократии. Я так понял, раз написано Чеченская демократическая партия. Со, и второй вопрос, со цӀахь воцу дукха хан ю, где-то 79-го года, нохчийн мотт со хӀокхахь бийца, практически баттахь цхьа-шиъ бен нохчий гуш вац, цундела суна хала ду нохчийн мотт бийца. К тому же, хӀокху чохь гӀазкхех дийца алар основном, цундела гӀазкхех дуьйцуш вара со. Всё, со эле. Оцу маттах лаьцна аьлча вара со и нохчийн маттахь ца алалуш дукха хӀума хуьлу. ХӀунда аьлча вайн нохчийн маттахь иштта дешнаш доцу дела вайн ца эшна уьш на протяжении истории, цундела иштта дешнаш дац. Ца алалуш дерг дукха хуьлу, кхин ала а луш хьоьга, ахь нохчийн маттахь алахь цхьа а кхетар а воцуш лартӀахь иза а хуьлу. Хьалха цель хӀун ю, нах кхетабо ю. Уьш кхетчахьана, уьш шаьш гӀертар бу нохчийн маттана тӀе. Аса жоп лур ду цу хаттаран. Вай оцу Хьасано хаьттина доцуш долу хӀуманна жопнаш луш ду вай, цо демократия ца хаьттара вай, он чисто про язык у нас спросил вай. Вот. ХӀунда ца буьйцу? Тесла, хаттар ву цо, хаттар ву цо, цо Западе, да, хӀумаш хьаэца, что элар цо, Западе хӀумаш деш ду, Западе. Дера, ас тидам ца бира, юьхь ма билаш. Но я всё равно оцу маттаца хӀума объяснить дийр ду, дуккхуза дийцина и мотт буй. И ши хӀума хила деза и мотт вай бала ца балийта. Просто а нахара, короче, и бийцинаш бохуш, дехарш дича или там, я не знаю, ца энтузиаст буйла ца. Нах, и хӀума лелача гӀуллакх хир дац цигахь. Мотта шина хӀумо латтош бу. Оцу моттаца ахь цхьа культурный продукт йой, йишнаш язйо ахь цу моттахь, кинишкаш язйо ахь, комиксаш язйо ахь, кинош йоху ахь, мультфильмаш йоху. Оцу культурный, оцу продукто тӀаккха и мотт дӀасабаьржа. То есть люди интересуются, люди смотрят на этом языке хӀумаш хьоьжуш. То есть и культурный продукт вай еш бац, вай дин лелош бу. То есть дин это на наш язык наплевать. Цу дин. Это раз. Второй способ это немножко, скажем так, насильный способ, эр ду вай. Ну, в кавычках, скажем, насильный. Вай пачхьалкх йина, вай изначально бераш начальный классехь нохчийн мотт Ӏама а беш там. До пятого, до шестого класса нохчийн маттахь хир ю церан ерриг программа, тӀаккха царна чётко уггар чӀогӀа ахь жимачу Ӏамийнарг ма лаьтта хьан коьрта чохь, валла дӀаваллалц. То есть оццахь церан и цхьа база, цхьа бух буй, иза ботталур бу оцу маттаца. Цул тӀаьхьа уже английский маттахь там. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чу ерриг хӀума, ерриг знанеш, 99% кху дуьнен чохь лелаш ду, Ӏилма английский маттахь ду, инглиз маттахь. Цундела тӀаккха уже английский мотт дӀаяхийта мегар ю, кхоьру а ца кхоьруш, хӀунда аьлча мы шен мотт база елла царна. Дальше уже хӀу яц, оьшуш болу мотт буй для этого, для практической, там, технологической хӀуман, там, я не знаю, сетевой, медиа хӀуман, юкъаметтиг леле кхечу пачхьалкхашка оьшуш болу мотт бац, на нём уже надо. Иштта бен, то есть и ши способ бен яц вай. Вай керахь цхьа способ яц вай, гӀазкхи керахь оккупированный ду вай, гӀазкхи керахь ду вай меттиг. Юха второй способ яц вай, оцу дино вай и артисташ, и писательш уьш, и режиссёрш, вот уьш пайда боцуш а баьхна, и как класс уничтожить бина уьш через пропаганду религиозную. То есть вай культурный продукт е адам дац. Ну, есть там единицы, там одиночки есть, и всё. Но къам хила ма деззал культурный элита яц, и хӀума даккхийхьа. Цара даккхийбеш бу и мотт. Цхьа вай Ӏо а хиъна, я Хьасанс, я ас иштта цхьа упрёк йина, цхьа чутоьхча шозза-кхузза нохчийн мотт бийца безара аьлла, от этого хийцалуш хӀума дац. Люди, они, как правило, царна цхьа хӀума гайтача так их привлекает. Им говорят, показывают, хьажал, пьеса ю нохчийн маттахь, смешной йолуш. Ӏо а хевшина, уьш цуьнга хьоьжур бу, тӀаккха царна и нохчийн мотт на какой-то там, я не знаю, на миллиметр дӀахир бу кхин в своём развитии. Там цхьаммо кино яккхар ю, вукхо мультфильм яккхар ю, вукхо комикс йийр ю, вукхо кинишка язйир, вукхо йишнаш йохур ю нохчийн мотт. Опять-таки, вот этому всему у нас есть препятствие. Вай и мотт бац культурный продукт ца йоцуш. То есть и ши хӀума бен деш бац мотт, цхьа ни уговоры, ни разговоры, ни упрёки, ничего этому не поможет, короче. Адам по своей шен атта некъ лоьхуш хуьлу адам. Ему нужно просто, его нужно привлечь на это дело, либо вай пачхьалкх йолуш тӀаккха, ему просто он в среде находится, ему деваться некуда. Жуьгташа муха бина шайн 2000 лет назад байна болу мотт юха по новой бина цара шайн пачхьалкх а кхоьллина. Вот и пачхьалкх яцахь церан, и мотт царна так и он не стал бы у них. Мел чӀогӀа цара, причём церан дукха бу шуна и культурный продукт, и адамаш дукха долуш, всё равно и мотт церан белла баракх цара и Израиль кхоьллина, цигахь и возродить ца бинехь. Велла шуна. Freedom, нохчо вара цхьа ала веача, масийтта перебить вири, и цуьнга али, тӀаккха после этого Хьасан. Со хӀун ала гӀерташ вара аьлча, бехк ма биллаш. Аса Хьасанас хаттар дира вайга, и дехьара, сехьара хӀуманаш хьан тӀе а ийзадеш, иштта хила хӀунда гӀерта вай, вай нохчий вайгахь хилча, вайн хӀумма оьшуш дац аьлла. И цо нийса элира, делахь, и пачхьалкх бохуш долу хӀума вай кхолла гӀерташ хилча, и вайн хилийта лаьаш хилча, хӀокху дуьнен чохь развитые странаш ю, и кхиамаш болу, эр ду-кх вай нохчийн маттахь цунах аьлча. И кхиамаш болу пачхьалкхашка хьо хьаьжча, оцу кхиамаш болу пачхьалкхашкахь лелаш ерг низамаш ду, ХӀокху дуьненан нахана юкъахь, адамаш юкъахь, къомаш юкъахь лелаш долу цхьа хӀокхуза низам ду-кх, международное право олу-кх вай цунах. И международное право дӀалелае, вай демократический общество хила езаш ю. А и демократический общество вай изначально йолуш ю. Тесла, ахь элира-кх, оцунах дин наплевать ду нохчийн маттана аьлла. Немножко иштта дац хьуна, жимма иштта дац хьуна иза. И дин Ӏама а дой, Ӏаьрбийн мотт буьйцуш хьабаьхкина болчу наха и Ӏаьрбийн мотт боцург багахь бийца нохчийн мотт бен ца хуьлу оцу нехан. Ну, и нохчийн мотт, Ӏаьрбийн мотт буьйцуш болу нах кханенна чӀогӀа гена нах бу уьш, уьш стаг дӀавуллу нах бу, эхарт дӀахьажо нах бу. ТӀаккха кханенга сатуьйсуш болу нах, тӀаккха оцу нахах бовда, цара гӀазкхийн мотт хьаоьцу, царах бовда а бовдий, царна гена бовла гӀерташ. ХӀуьлла Астрахань, Ростов, Москва больнице бахьа йиш йолуш болу мотт буй, и беза царна. Вот иштта положение ю цигахь ерг. Хьасан, со хьох чу вогӀучу хенахь, хьо санна веана ву хьуна, и мотт хӀунда ца буьйцу, кхин хӀунда ца дуьйцу. Мотт ша бу, а демократи иза, цуьнан мах, тӀаккха цуьнан мехалла а хууш ву со. ТӀаккха со немцойн маттара нохчийн матте гочдеш, кхидеш, оцу бераш цхьа цунна кечъян гӀерташ, иштта къахьега а ву со, вуьшта, кхузахь, хӀинца, масала, со доьшуш лелачу кхечанхьа маситтамма а хьехархоша аьлла соьга, шайн мотт аша шайн берашна Ӏамош хилчи, оцу шайн маттахула тхан маттана тӀедахка оцу берашна атта хуьлу шуна, аша ши мотт, кхо мотт кега а беш шайн бераш чу билчи, церан гӀуллакх ца хуьлу шуна, тӀеӀамош долчу метташца царна. ТӀаккха кхузахь аса берийн беша уьхуш а, вай чуьра а дуьйцуш долуш дацахь бераш ду. Царна хилане цуьнца бала а боцуш, банне бала а боцуш, просто Ӏаддичхьана бовлуш болу немцойн маттахь шаьш кечйина киншкаш. Немцойн маттахь, немцойн матте, нохчийн матте яхна, нохчийн маттахь, и немцойн маттахь дуьттуш долу, доьшуш долу и дийцар юха нохчийн маттахь оцу цхьана киншкай тӀехь доьшур долуш киншкаш ло царна гуттара а. ТӀаккха и хӀора къоман культура кхиэг оцу къаьмнаша шаьш латториг хӀокху кхузахь долчу хӀокху демократически Ӏедало ахча ло оцу нахана. Ма яйтахьара аша шайн культура. Латта яхьара аша. Гуллахьара шу цхьанхьа, да. Шайн хелхар гайтахьара аша, шайн ловзар гайтахьара аша, шайн даар гайтахьара аша. Из бохуш. А и демократи йоцчу меттехь муьлххано и шадерг вахьтахь ву гӀерташ, кхидерг гуш ма дай вай. Оцу маттанай а, оцу политиканай а, оцу юкъахь жимал башхалла ю цуьнан, тӀаккха мотт цу юкъахь боцу дела, иза а тӀелаца ца еза баьхча, гӀуллакх ца хуьлу цунах. Оцо, иза а, важа а цхьаьний вовше иштта южуш хӀума ю и шиъ, политика а, и мотт а. Ахь чӀогӀа дона, чӀогӀа дика хӀума элира ахь дона, и мотт а, тӀаккха и политика вовшах доьзна хӀума ду и шиъ аьлла. Ас бохург хӀун ду, уггар хьалха массаьрга ойла яйта, цхьана хӀуманна тӀе тидам бахийта лаьара суна вай къоман. Вай уггар галдаьлларг ду и дона, сол баккхий нах боху чохь дона. ТӀаккха шул хьекъал совдаьлла аьлла ца боху ас, делахь дона, маттаца, вай нохчийн историца дийнахь, буса къахьоьгуш болх беш хиларе терра цхьацца кхоллан, цхьацца ойланаш кхоллало-кх дона, цхьана хӀуманна тӀейоху-кх ойла. ТӀаккха вай мотт денбарций бен цхьана хӀуманах гӀуллакх хир дац. ХӀунда дац хаьий шуна? Аса масаллина, тахана хӀо цӀахь дона, забаренна иштта хьахош ду-кх Дудаевс аьллера бохуш дона, бусалба пачхьалкх кхуллу вай аьлча. Бусалба пачхьалкх-м кхоллар, бусалба нах мичара бойла вайн аьлла цо бохуш. Иза ду кхузахь дерг, хӀокху нахехь шайгахь и нохчалла ца хилча, вай нохчийн пачхьалкх дӀахӀоттийна, тӀаккха тӀе Ӏаткъам бийр бу аьлча, нах тӀелоцур дац, царна шайн маршо хьош аьлла хетар ду. Вайгахь бу шуна ницкъ дой хьуна нохчийн маттахь жайна язда, илли даккха, назм даккха, байт язъя, вай уьш хьалха даьхча, оцу нохчийн маттаца нохчаллин тӀедогӀур дара и адам, тӀаккха гур дара царна шаьш муха даха деза аьлла ойланна тӀе веана со тахана. Хьовсалаш, тахана вай массо а бехке во. Масса де бехк бо вай, вай вешан ца беш, и нохчийн мотт вай ца буьйцу. Берийн бошмашкахь оьрсий буй, ишколехь оьрсий буй, Ӏедал оьрсий дуй, хӀара дуй, важа дуй. Са чу хӀоьттина ма вац цхьа а оьрсийн эпсар дохьуш, вай нохчийн мотт ма бийца бохуш. Вай 100 шарахь цӀий Ӏайдала лаьтти нохчийн махкахь. Вайн Делора дохьуна, цара шайн цхьа а бехказло ма ца лаьхна, нохчийн мотт бийцина цара. Цул хьалха кхин Ӏедалш хилла нохчийн маттахь. ДӀо Ӏарбошна тӀе Ӏаткъам беш хан еана вайна, Османский импери Ӏаткъам беш хан еана вайна, оьрсашца лаьтта хан еана вайна. Уьш нохчийн маттах хер ма ца бевлла уьш, бехказлонаш лоьхуш. Тахана вай оккупированный дуй, хӀунда дина дуй, муьнах дина дуй бохуш, бехказлонаш лоьху вай. Нохчийн мотт ца бийца. Вай нехан къамел ду и. ХӀан-хӀа, дац. Хьасан. Аьлла, Хьасан, нах аьлча вистхилийта. Хьасан, цхьа хӀума алийтахьа соьга. Цхьа хӀума, цхьа кӀорге сурт ца го хьуна, нохчийн маттах лаьцна. Хьажал. Вай буьйцуш болу мотт буй, аса ши дош эр ду, вайнца буьйцуш, нохчийн мотт вовш, нохчийн мотт буьйцучу наха собар делахь, и нохчийн мотт ца бийца бан лелош бахьанаш ду. Ахьа ма боху, и денбан лаьа вайна и нохчийн мотт. Иза нохчийн маттахь, нохчийн пачхьалкх хила еза, нохчийн литература хила еза, ахьа ма аллара, школехь нохчийн мотт хила беза, берашна Ӏамош, математика, химика нохчийн маттахь хила еза шуна, пачхьалкхехь долу кехаташ дуй, юридически, кхина государственный, дерг нохчийн маттахь хила дезаш ду, тӀаккха денбо ахьа нохчийн мотт. А вай тахана лелош долу бахьанаш и нохчийн мотт биц ца бан лелош бахьанаш ду. Ахьа ма аллара, Османский импери, кхин импери, русский импери, и заманашка вай нохчийн мотт денбелла бац, и биц ца бан лелийна бахьанаш ду, хӀунда аьлча вай и заманашкахь вай письменность хӀокху дийне кхаьчча, вай письменность яц вай, вай алфавит яц вай, важа а дац вай, нохчийн мотт байна бу вай, Хьасан. Иштта кӀорге хьажа веза, сурт аьлла боху аса. Вай тахана нохчийн мотт вовш и ден ца ло, и нохчийн мотт. И нохчийн мотт биц ца ло вайн, ну ден ца бо ахьа. Со вели баркалла. Жимма, Хьасан, жимма ширчу хенахь бюрократи ма ца хилла вай. Хьаалит, со перебиваться еш, хьаалит. Хьасан, ширчу хенахь ларбина нохчийн мотт, ну, бюрократи ца хилла цу хенахь. Хьуьлла цхьа пачхьалкх мотт буьйцу юьртахь цхьа стаг хилла, цо и бийцачхьана тоа а тоьш, биснарш шайн арен тӀехь болх беш хилла, вовшийн нохчийн мотт буьйцуш. Тахана муьлхха а тӀаьххьара стаг юьртахь бюрократица связанный ву, цуьнца вихкина ву, тӀаккха Ӏедалца юкъаметтиг кехатца а, зорбанца а, тӀаккха телевизорца а, массо а агӀор и кхечу маттахь йоьзна ю цуьнан. Соьмаца а, я дахарца а боьзна бац и нохчийн мотт. Единственное, ахьа ма баххара, хьуьлла цхьа патриотизм, цхьа къахьда юьйцуш волчу стага и патриотизм шен матца а гайташ дика ю и, хаза а ю и, но кхидолчу хӀуманна и вай дайша лар ма бина, и вайгара ледарло хӀунда йолу баьхчи, вайгахь йолуш йолу условиш, вайгахь болуш болу хӀоттам цӀиниг бу хьалхалерчуьнга хьаьжча. Хьалха хӀоранна а, хӀоранна а, вот шен-шен. Суна, например, довод ялури, коротко, Хасан, сабар де, продолжу дойту вай. Ас коротко довод ялури, суна, например, вай массара кӀорге нохчийн мотт бийцахь, хӀинца момент вай массара кӀорге просто нохчийн мотт бийцахь, вай из-за этого свободно дойду, я, вай пачхьалкх косвенно йийр ю аьлла ца гӀийр, суна ца го иштта. Ну, хӀокхара массара перебить йийр ю, хьай олуш шайга али, Сурхо, Ибрахим, вистхилийтла. Да, Ибрахим, он после тебя вистхилийша. После Ибрахима со вистхилийталаш. Аша массара хаза нехан санна хьекъале хӀума ду аша дуьйцург, и хилча дика ду, иштта далахьара дика хир дара и дон. Ӏедал барамехь дон, мотт ларбеш дон, вай цхьа институт хилча, вай цхьа Ӏедал кехаташ хилча, бюрократи хилча, и ша дара. Ас бохург хӀун ду хаьий шуна, юха тӀаккха ду, дукха дахарш, лараменаш, сий долу нохчий. Тахана со сан кертахь, хӀокху сан юьртахь, хӀокху сан лулахь, хӀокху сан гергарчарна юкъахь тхо бюрократи лелош дац. Ткъа нохчийн мотт дӀаболуш бу. Кехаташ лелош цхьа а вац, Ӏедалехь цхьа а вац, маьрша нах бу, бераш оьрсийн мотт буьйцуш хьалакхуьуш ду. Оцу муьлхха адамо ша буьйцуш болчу маттахь йо ойла. И ас сайгара даьккхина хӀума дац, и Ӏилмано даре деш хӀума ду. ХӀора адамо ша буьйцуш болчу маттахь ойла йо. Тахана и оьрсийн мотт дукха бийцаро ойла оьрсийн маттахь йойту вай нахе. Ахь нохчийн маттахь цхьа хӀума аьлча, цуьнах кхета дой хьуна, хьекъал дац вай нахехь. Ахь нохчийн маттахь олург цкъа хьалха оьрсийн матте а даьккхина, тӀаккха оьрсийн маттахь цуьнах нохчийн маттах кхета гӀерта нах дон. Вай бохург ду хӀинца, ас бохург ду хӀинца, масала, со хӀокху чу велира-кх, вай хӀокху чохь нохчийн мотт буьйцу, кхин цхьаъ чу вер ву нохчийн мотт буьйцу, дехьа цхьа кхин цхьа тоба ю, цара нохчийн мотт буьйцу. Оцу нахана и дуккха хазар бахьана долуш, и массанхьа буьйцуш хилар ву, буьйцуьйтур ма бу цаьрга. ХӀан-хӀа, вай цкъа дӀо цхьа паччахь кхоьлличхьана буьйцур бу баьхча дой хьуна, массеран даг коьрта чохь хир ду и, паччахь йоцун дела бийца йиш яц бохуш, болуш дӀабийр бу и тӀаккха. Тахана шу нохчийн мотт буьйцуш, шу чкъор ду тахана дисина даккхийнарш. Шу чкъор дӀадаьлча дуй хьуна, хӀара нохчийн мотт ларбан нохчий бац-кх дон, хӀун до вай да? Ӏедал хӀоттийча а ларлур болуш, цуьнца бала болуш бац хӀара нохчий. И ду ас дуьйцург, нохчийн синкхетам, аша и бийча, хьалхаваьллачо бийча, тӀаьхьахӀоьттинчо бийча, юха тӀаьхьа чувогӀучо, Дела хьажахьа, баккъал хӀорш нохчий бу, нохчийн мотт буьйцуш, аьлла цуьнан и бийца луур ду, кхечун марзлур бу и, массанхьа буьйцуш хир бу и, Ӏедална тӀе ма тетта дерриг а ду хьуна. И ду ас бохург, вай дай дуй хьуна, хӀара вай тӀе, хӀара тӀаьххьарлера 30 шо ду-кх хӀара мотт галбаьлларг. Дустар дай вай, дустар. Вайл дӀабахана болчу баккхийчу наха хӀун дийцара, оьрсийн Ӏедалехь 100 шарахь хан яьккхина цара, нохчийн мотт гуттар а охьатаӀийна а болуш. ХӀетта цара, церан мотт муха бара, хӀокху тӀаьххьарлера 30 шарахь вайна тӀе кхаьччий бен хӀара талха болабелла ма бац, мила хуьлу тӀаккха бехке? Вай хуьлу-кх. И алийша нахе дон, хьенех, вай цкъа хьалха нах хила деза, вай дайша олуш хилла, цхьа мотт хуург цхьана метта ву, ши мотт хуург шина стеган метта ву, кхо мотт хуург кхаа стеган метта ву, ткъа шен ненан мотт ца хуург стаг вац. И ас ца боху, и нохчийн дайшкара схьадеана хӀума ду и. И доттийша нехан кхетаме. Уьш нохчийн матте бирзича, цара ойла нохчийн маттахь йийр ю, ойла цара нохчийн маттахь йича, тӀаккха и аша бохуш долу Ӏедал царна марзлур ду. Царна дезар ду и. Цара нохчий дуй хуур дац царна, Ӏаьрбой дац, оьрсий дац, нохчий ду тхо. Тхан маттаца ца догӀу хӀара хӀумаш аьлла, тӀебогӀур ма бу уьш тхуна. И боху-кх ас хьуна. Хьасан, дера, суна чӀогӀа дика, и маттах дерг ду, иза нийса элира ахь шен дерг. И гӀаьскхи буй церан, очень правильно. Царна гуттар дика дойзу и гӀаьскхи буй церан, и хӀума чӀогӀа Ӏамийна церан. Церан оцу цхьа передача яра церан оцу чохь гойтуш. Цаьрга дукха хьийжина со оцу Украине. Донецкий, Луганский меттигаш яц. Уьш церан цигахь шайн мотт ца буьйцуьйту цигахь бу хьаьжча болу гӀаьскхи бац. Иштта шайн маттахь ца дуьйцург и къам дац бохуш. И гуттар чӀогӀа дуьйцуш. Юха церан цхьа психологаш бахка уьш, иштта цу передачашка хьийжина со. ХӀинца ахьа ма баххара, и шайн дерг иштта. И оцу маттаца доьзна ду-кх хӀинца къам ма билгал дохкуш, къаьстуш ду-кх дерг, оцу маттаца дерг и юха. Цо лелош йолу культура яц, гӀиллакх-гӀуллакх иштта. Оцу хӀуманца ду цу тӀехь хьо, чӀогӀа бакъ ву и. Ну, кхуза цхьа хӀума ду хьуна, хьо кхета везаш хӀинца. Цхьа кхуза хӀинца оха юьйцуш йолу хӀара политический парти, хӀара хӀума, оцунна сагатдеш долу дела дуьйцуш ма дуй хӀара шадерг. И нохчалла хилийта, и нохчалла дӀа ца делийта. И хӀинца ахь, хьуна иштта дика ойла еза ахь, хӀинца и цо болх хӀун ца бо ахь дуьйцуш долу хӀума дац. Цо болх хӀун бийр бац. ХӀинца и цхьа хӀуманах кхета деза вай. ХӀинца и гӀаьскхи, оццул вайн тӀе хьабаьхкина, оццул вайн тӀе волу цунах шайн ша болу ницкъ тӀе бахийтина, шайн адамаш дойуш, шайн салти хьан чу кхуьйсуш, шайн нах зданеш чохь лоьлхуьйтуш, Москва, Буйнакске, ва хӀун аьлла, Рязанский сахар, Волгодонск. Оха дуьненна хьалха шайн имидж вохьеш, шайн шадерг и вай шайн керара ца довлийта. Иштта вайн тӀе ша йолу болу ницкъ а бахийтина, вай маьрша ца довлийта, юха иштта вайн, вай иштта дита а дитина, бӀаьргаш дӀа а къевлина, иштта дӀа а бирзина, хӀан, шайн мотт а Ӏамабе, нохчий а хилла, шайн гӀиллакх а леладе, шайн шадерг иштта цхьа кегий бераш ма дац вай, кхета деза вай, уьш хӀун бохуш бу, цара вайн бахьаш болу тӀом хӀун беана, и шадолу хӀума. Цунах иштта дика ойла а йина, кхета деза вай, дац? ХӀинца вай ойла дика ю вай иштта. Просто ойла дика ю вай, иштта мотт а Ӏамор бу вай хӀара, вара. Оцо болх ца бо, хьо маьрша хила везаш ву. Хьайн мотт поваленно хьайн Ӏамабан дац. Да, хьайн чохь иштта Ӏамор бу, хӀинца кху чохь хьоьга хаьттича, любойчунна кху чохь хаьттича, мел чӀогӀа, короче, суна чӀогӀа дика хаьа нохчийн мотт бохуш верг, оцу диттанаши цӀераш, насекомаши цӀераш, оцу акхароши цӀераш вай яхи дуьйлалча, йоӀарш хӀуьттур ма дуй вай кхуза массо а, дац? Иза массарна а вайн хала хета, новкъа хета, хаза хета боху дац. И ду и вай белхалуш болу бала. И мотт а меттахӀотто, цундела со чекхвалийталаш, со чекхвалийталаш, ас ладуьйгӀира шуна. Иштта и мотт, цундела бу иза, Цундела ду вай кху чохь дуьйцург, и политический парти вай юьйцург, вай маршо юьйцург, вай хилла болу дайша, и шайн аьтто болуш оцу 90-й годашкахь. Оцу меттехь и маршо дӀакхайкхаяр, и цхьа хӀума долуш, цунах кхета а кхеташ, вай гӀаьскхашех дӀаийна, церан ассимилировать дина дӀадевр дуй хууш дац, церан маттах царна юкъе дӀа а дахана, иштта гӀаьскхи а хилла вай дӀагӀур дуй кхета а кхеташ, иштта дӀадолийна хӀума ма дара и церан. Просто хӀокху къахьоьгуш суьйла дий, хӀара палхьа чу а тоьхна, цу гӀаьскхаша Ӏехийна вай. И ду вай кху чохь, иза цунна а кхетам луш иштта. И шадолу хӀума кху чохь цундела дуьйцуш ду. Цундела хӀокху чохь хӀокху накъостий буй, цара ма-аллара вай цхьа паччахьалкхехь запустить дина программа. ХӀинца ахь даже, хӀинца муха баржор бу ахь хьайн нохчийн мотт, муха? Мила гӀаьскхи элпанашца, кириллицаца Ӏамор бу ахь кхузахь хӀинца берашна, дуьне мел ду. Вай кхета, дуьнен чохь ЮНЕСКОс вай мотт бовш бу аьлла, билгалбаьккхина ма бу. Цунах а кхета вай, и ма ду вайн халахетар. И шадолу и мотт запустить бан оцу жуьгташа санна ваьш паччахьалкх. Ша йолу программа хьан просто английский мотт Ӏамош санна Ӏамо безаш ма бац. Хьан перспектива хила еза хӀинца, хьо хьаэцча, хьо цхьанна болх беш вац, хьан дийцича. Хьо цхьанна кертахь ву иштта. Нах болх беш бу, нехан университет яккха еза, юха кхидӀа шен кхечанхьа болх бан дӀахӀотта веза. Хьо Ӏаш волу паччахьалкхе хӀун ю? Российский Федерация ю-кх. Российский Федерацехь государственный язык хӀун бу? Русский язык бу. Хьан цу государствехь ша йолу производство, ша йолу образование, ша йолу система хӀун маттахь ю? Государственный маттахь ю, русский маттахь. ТӀаккха хьо кхуза ваха а хиъна вай иштта для себя Ӏамор буй бохуша, цунах иштта ловза ма ца ло, каждый нехан ха ца тоьу. Нехан шайн рицкъ даккха деза, иштта хӀума лело деза, хӀинца Европехь болу нах а цхьанна бохкуш бу дӀогахь берш кхечанхьа. Массанхьа оцу гӀаьскхаша преследовать деш ду вай. ТӀаккха иштта болх ца бо цо аьлла волчу. Иза и ша йолу процесс запустить ян, полностью школьная программа Теслас кхузахь хьаха ма дара, иштта бен цо бийр бац болх, кхетий? И просто хьуна иштта хаа хиъна, о дуьнен чохь цхьанна нехан ца хууш цхьа, иштта ма дац иза. Цундела ма бу и жуьгти, цундела шайн и пачхьалкх меттахӀоттий гӀерташ, къа а хьаьгна, тоьхна шайн пачхьалкх меттахӀоттийна, иштта бен шаьш цхьа къам хир дуй, хир доций хууш. Иштта дӀагӀерташ бу, кхин берш иштта бу. Цунда и ю и государство. Цо хьан гражданин, цо хьан культура шайга хила ма езара, гӀарчӀел чӀагӀ ю кху дуьнен чохь. Хьанна, хьаьнца къамел дан на ты дац. Иштта хӀума ду кхуза, по теме вистхила гӀерташ вара со, шу дистхила юха, по теме вистхир вара со, кхин болу участникаш бистахила. Дара ас, аса гӀолаш хӀума баьхкина белларш. Оцу беран дуьне довзуьйтучхьана, дуьне нохчийн маттахь довзуьйтучхьана дӀадаьлла ду-кх и. Со туькана вахча, бухахь верг оьрси вац, нохчи зуда ю. Со ишколе вахча, хьехархо оьрси яц, гӀазкхи яц, нохчи зуда ю. Со институте вахча, хьехархо нохчи ву, гӀазкхи вац. Со туькана вахча, цхьа кийла помидор езар ца олуш, цхьа кийла бадарж езар ала мегаш дац. Сколько стоит ца олуш, хӀун мах бу ала мегаш дац. Привет ца олуш, маршалла хуьлда ала мегаш дац. Ассаламу Ӏалайкум ца олуш а боху аса. Хьасан, хьан телевизор, хьан средства массовой информации, хьан школа, де букъа шайга оцу гӀазкхийн маттахь хилча. Хьан аьтто ма бац хӀара ас буйна лаьцна йолу телефон юй, жӀаьлеш тӀе я гӀазкхийн матта нийса езаш ю сан, я немцойн матта нийса езаш ю. Сайн маттахь яц-кх сан хӀара. ХӀинца хӀара функци юй кхунна, функци нохчийн маттахь хӀун эр ду? Ва кхин дешнаш, масала, хӀара включить, выключить, ну, хьалатӀе, дӀае, дика ду, ну, хӀун тӀехь цхьа настройкаш муха эр ду а нохчийн маттахь. То есть и шадолу и хӀума, и хьуна, хьан ша йоккха процесс ма ю, просто ваха хиъна, хьо нохчийн мотт изучать бан волавелча, просто хьайн как профессия хьаэцна, это понятно. Цхьа мотт иштта Ӏамор бу ахь. Хьо знаток хир ву тӀаккха, знаток чеченского языка. Но чтобы это повально весь народ на своём языке говорил, развивал его, как бы вносил туда ещё новые коррективы, он должен полностью как бы государственным языком быть, понимаешь? Ша йолу школьная программа, ша иштта бен цо болх ца бо, хьан просто ойла дика ю хьуна, иштта дика хета иза. Ну, иштта ца бина-кх цо дуьнен чохь, иштта я бан ца бо цо. Цундела ма ду вай хӀара белхаш волу бала, вай маьрша хилча бен, хьуна Володька никогда хьан мотт я хьо нохчи хуьлийла ма вац цо. Хьо нохчи хуьлийла хилча, хьуна вай веана коьртах бомбанаш етташ, ша-ша лелха а лоьлхуьйтуш. Дуьненна хьалха нах травить беш, сийна цӀе а лелош, шен имидж йохуш, и хӀуманаш цо лелор дац. Понимаете, цундела иштта, я понимаю, ша верг маьрша вац, маьрша меттехь Ӏаш вац, кху чохь политика йийца йиш йолуш нах бу, йийца ца йийца йиш йолуш бу, делахь, вай зритель вац, цунна иштта кхетар болуш, иштта ца дийцича ца долар, бехкам белаш. КӀентий, вистхир вара, собар делаш, собар делаш, вистхир вара. Хьасан, собар дела. Вахархо, бехк ма билла, таймасха яр шун йистхила гӀерташ, уже иштта низам ларор ду вай, таймасха йистхила. Ибраим, элар ша дерг, в принципе, со ала гӀертарг, хорошо ты всё высказал. Ещё один момент я хотела дополнить. Например, тахана Хьасанас нийса боху, мотт бийца беза, Ӏамабан беза, вай йоккха проблема ю иза. Но самое главное, тахана вай национальное самосознание самаяккха гӀерташ догӀуш ду вай. ТӀаккха многие не могут, ну, говорить на чеченском, объясняться, я в том числе. Нохчийн пачхьалкх дӀахӀоттийча хуур ду и дуй, хӀинццалц ца хиъна. Нет, тахана и гӀазкхийн мотт буьйцуш валахь, кхин мотт буьйцуш валахь, вай тахана цу берашка чу а девлла. ХӀан-хӀа, нохчийн мотт бийца баьхча, уьш бистхир бац кху чохь. Для этих замечаний слишком рано, я хочу сказать. Да, дукха нах ма буй кху чу чубуьйлуш, дика нохчийн мотт ца хаьа, иштта цундела нохчийн мотт ца хуург вистхуьлуьйту вай. ХӀинца ас цхьайолу эфираш чохь гӀазкхийн мотт сайна кел баккха а буьйцу ас цӀа далахь, да? Юха цхьайолу передача кху чохь и гӀазкхийн мотт бийца безаш а хуьлу вай. ХӀунда аьлча жӀаьлеш и тӀебаарг, вай, масала, вайца цхьа юкъаметтиг лелош болу нах ладогӀа дезаш, ладогӀа, вай дуьйцург хаийта а, довзийта а, иштта бийца ца бийцича ца волу иза. Да, цхьана забурийта а дина, хьайга шадерг дӀа а тесна, тьфу аьлла, сийна тӀе хьалелахьара, ас сайн нохчийн мотт Ӏамор бу аьлла, вахийча, может, цхьа знаток хир ву цунах, да, хир вара соьх, я кхечунах, кху чохь любойчунах. Амма цхьа кхин хӀума а ду кхузахь, лела ца дича ца долу. Амма вай хӀинца ас, масала, ас школехь дешна яйина хан юй и муьжгийн маттахь. Сайн маттахь хила везаш ма вара со школа яьккхина. Сайн маттахь яккха а яьккхина, тахана физика сайн маттахь хаа езаш вара со, хими сайн маттахь, истори, географи, шайга сайн маттахь хаа езаш ма вара со. Шайолу научный мотт а хаа безаш бара, там, медицинский балахь, иза а хаа безаш бу. Шен-шен и направление волу стаг вуй. И ма ду иза, хьуна, хьох русский веш ву цу гӀаскхаша. Всё, и ю и проблема. Иза ду вайн ца лиънарг, цундела ма дуй вай цаьрца тасаделла. Они просто иштта тхо бакийш ю, тхо двойной сальто еш, маршо деш дуй, хӀун динарг дуй. Дац дера. Нормально хьо маьрша вахалуш чӀагӀо, хьо вуьтуш хилча, цхьаммо хӀара палка егур бацара. Та импери кӀелахьа иштта ца дало хьоьга иза. Хьайн цхьа паччахьалкхе а хила, хьо маьрша а хила, хьайн цхьа квартира а хила, цу чу вахча тӀаккха бен, цу чохь обстановка ца елла хьоьга, цхьа а хӀума арахь лела а лелаш цхьана, вола а велла, цхьа мебельш думать деш, иштта хӀоттур ю, вуьшта хӀоттур ю бохуш, иштта ца нийсло иза, дац? Ибрахим, вистхуьлуьйту ас. Лараменаг, лараменаг. И бехказлонаш вай мел ю, вай нохчийн матте доьрзур дац, кхетийша, демократи дика ю, пачхьалкх дика ю, оцу агӀор къахьоьгуш берш, царна дуьту вай и. Ткъа вай маьрша нах хӀора а денайна доьзал дуьнен тӀе болу-кх, хӀара насекомый ю ма ала, сагалмат ду олуш довзийта, мама, папа ма алийта, да, нана алийта, посуда ма алийта, пхьегӀа алийта. Бераллехь дуьйна и нохчийн мотт марзбалийта, и бийцийта чу бина безаш. Хьасан, во, Хьасан, ахь буьйцуш берг нохчийн мотт бац хьуна. Ахь буьйцуш берг иштта, муха эр ду, цхьа разговорный мотт бу хьуна. Хьо нохчийн мотт кӀорге бийца, хӀинца ас хьоьга кху чу хьахийна долу, хьо телефон тӀехь йолу, кхин гена ваха а ца веза, хӀара тӀетаӀуш йолу, хӀара оцу настройкашца доьзна хӀума далахь, хӀара хьалатор дӀа. И хӀума ца хууш долу, и хьаволий, дӀаволий, иза мотт хир бац цунах. И мотт буьйцур бу ахь иштта юкъахь. Делахь иштта и гӀаскхи школе дӀавахча, ишколе дӀавахча, телевизор ахь хьалатича, YouTube ахь хьалатича, де букъа а латича, газет хьаэцна и дешча, киншка хьаэцна ахь ешча, хьуна даиман ахь буьйцург кхин мотт хир бу, ткъа наггахь иштта цхьа важа юкъе а кхуссуш, болуш дӀабер бу иза, иштта болх бийр бац цо. Хьуна хала а хета, хьайна лаахь новкъа а хета, но болх бийр бац цо. И хала хеташ ду-кх тхуна, наоборот, кху чохь. И хала а хеташ, и шаберг и бойр буй хууш. Цунна цхьа а кхане йоций хууш дуьйцуш ма дуй кху чохь дуьйцуш долу хӀума. Хьо юха иштта дийца волало, иштта хӀун аьлла, иштта хала ду иза бийца, иштта хала ду иза. Полностью шен программа хила ма еза хӀинца. Хьуна хала ду физика Ӏама. Физика Ӏама хӀунда ца йо ахь аьлча? Хала ду тӀера, Ӏамор яц, хьан цхьа кхин хӀума лелош ву хьо, тӀаккха хьуна хьайн перспективаца доцуш долу хӀума хьоьга Ӏамадан йоккха, как бы, процесс ю тӀе а лаьцна, цхьа хӀума лело дезаш. ТӀаккха в это время цхьаммо цхьа напха даккха деза, цхьа рицкъ даккха деза, цхьа ца бо цо болх доцца дийцича. Ша йолу и паччахьалкх хила ма езар хуьлу, тӀаккха вай бац мотт, вайга ца даккхало вай вешан дош, настройки метта дош даьккхина. Бита чертовой матери догӀун, Ӏедал дуьту вай, шайга юьту вай, телефонаш юьту вай. Вай хӀара дош ду, кхидӀа хӀара лелор ду аьлла догӀун. Ахьа аьлча, хӀокхо аьлча, вукхо аьлча и дош, вукхо аьлча и дош догӀун, дӀа олуш дӀагӀур ма ду и дош. Вайга ца даккхало, вай бац Ӏилманчу, дера бу-кх вай, мотт бевзаш нах бу, говзанчаш бу вай, хьехархой бу вай, телефонийн прошивка ян хууш нах бу вай, программаш язъян хууш нах бу вай, мультфильм яккхар йолуш нах бу вай, прошивка, и прошивка, и программа нохчийн маттахь даккха дезаш ду хьуна ша дерг. И доккхуш, цу тӀехь болх бан беза, цул тӀаьхьа и юкъа а даьккхина, массара а согласовать дина, вай и именно филологаш, вай и лингвисташ, цара согласовать дина, на государственном уровне тӀе а лаьцна, хӀара деш, хӀара дош хӀара хир ду, хӀара дош хӀара хир ду, оцу тептарш чу, оцу чу а яздина. Массанхьа школе даьржа а дина, иштта бен цо ца бо болх, иштта кхечу агӀор бийр бац цо. И дуьйцуш ма дуй вай. Амма хьо цхьа вуьшта шайн мотт Ӏамабе, цхьацца программаш ю шуна до, цхьа ишкола бохуш цхьа. Иза а ю шуна, иза хьо и хӀума цхьа хьехар дан гӀерташ вала, иза вон хӀума дац. Иштта шен хан йолчо цхьаммо тӀе таӀийна да, нет, цхьа вопросаш хуьлу цигахь. Иштта хӀумаш лелор ду, амма и мотт Ӏамабар дац цунна. Иза цхьа иштта цхьа бахьанаш ду уьш, амма вай мотт буьсур болуш бац, бойур болуш бу иза. Иза хила ма-беззара дӀабахийта, полностью систематически тӀе а лаьцна, на государственном уровне иштта бен, цунах мотт а хилла. ДогӀа массанхьа кхечаьрца цхьа международный цхьана реестр чу юкъа а кхоьссина, тахана хӀара телефонный программаш ялахь, кхидалахь, хӀокху чохь бу цхьа мотт кегош, цхьа хӀун аьлла, чеченский язык, цхьа гӀазкхийн элпанаш долуш дац. И гӀурт тӀаьхьакхиссича оьшуш ма бац вайн, гӀазкхийн элпанаш, цуьнца вообще бан а ца боху вай мотт цхьана. Иштта нисдан дезаш ду-кх иза, Хьасан, хьан ойла дика ю. Сабар делаш, сабар делаш. Хьасан, Хьасан, ас тӀаьххьара олуш ван. ХӀинца хӀокху чу ваьлла, хӀокху чохь дукха дац вай, вай вешан юкъахь ду нохчийн мотт. Бийца вай, и денбе вай аьлча, бехказлонаш лоьхуш долу догӀун, дин, къоми ахь муха буьйцур бу? Дика ду вай, буьйцур бу хьуна аьлла, ахьа а аьлча, кхечо а аьлча, кхечо а аьлча, нислур бу и мотт. Ахь пачхьалкхайн нах нислур бац. Хьасан, ойла дика ю хьан. Хьасан, сабар делаш, сабар делаш, сабар делаш. Хьасан, изначально ма элира хьоьга, оцу ахь бохучу хӀумано, массара вай нохчийн мотт, шен нохчийн мотт бийцахь а хӀинца, пачхьалкх маьрша муха йоккху вай? Нохчалла возродить муха до вай? И ша долу, и тхуна дезаш долу, и своё государство, и цу тӀе муха до вай? Ахь дуьйцург цхьа отдельное движение ю за этого, возрождение языка. Никто не против, мы только за. Бийца беза и никто не отрицает, никто не говорит, ма бийцийта. Но это далеко не первостепенное. А ты снова и снова говоришь, нохчийн мотт бийца, да, чохь бийца, Ӏамабе, и где нет бохуш сага ма вац хьоьга. Просто хьоьга фокус юй, фокус дӀа ма яккха боху тут. И ма дац важный, вот вай маьрша ма дац, оккупированное государство ма ю вай. А ты всё фокус переводишь, мотт, а чохь мотт бийца, а чохь Ӏамада, изначально нохчийн мотт бийцахь массара нохчий хир ду, тӀаккха цу тӀе дӀадолалур ду вай бохуш, цхьа, как будто ты хочешь нас свести с этого пути за независимость. Это, тебе несколько раз ответили, ты юго утверждаешь, смысла нету дальше сейчас туда это, давайте следующий ещё своё мнение скажем. Вот Ку давно выступил был, после него Евронохчо вышел на очередь. Баркалла хьуна. Сан кхетамехь, муха аьлча, тховса вай пачхьалкх хӀума а йоцуш, и пачхьалкх хиллалца вай Ӏаш хилахь, и мотт шабиг дӀа а баьлла, вайн юкъахь вай дахарехь хотя бы и буьйцуш ца хилахь, наукам юьйцур яц вай, государственный уровне юьйцур яц вай. И хотя бы на бытовом уровне вай буьйцуш ца хилахь, дӀаболуш лаьтта боху цо вай. Цхьа пачхьалкх кхоллалц Ӏаш хилахь вай, и пачхьалкх кхоллур яц, и мотт дӀабаьллачул тӀаьхьа. ХӀинца болу уровень вай слабый ю боху цо. А цо иза ца боху, цо пачхьалкхе иза юьйцу аш, мотт ца буьйцу, и мотт бийцачарна, короче, иштта дӀанислур и муха. Иза главный смысл, ну, иштта. ХӀа, иза иштта утверждать деш ву, иштта и ца дуьйцуш вай ма дац кху чохь, мотт Ӏамабар тӀехь ду иза. И Ӏамабар сов хӀокхуза Европехь дукха идна-кх тхо. ХӀара курс хьаелла гӀерташ, иштта хӀума лелош, ну, кхузахь хӀун хуьлу, хьо курс хӀума хьаелла волавелча, дӀо цӀера иштта пӀелг тӀе пӀелг ма тоьхха, соцу-кх кхузахь курс а, любой хӀума. Кхетий хьо, гӀаьскхиш кхузахь а ца дуьту вай. Всё, кхерало-кх иштта. Зайдме туху, тӀаккха дӀа ца доьду. Ца боху тхуна, шайн мотт ларбан Ӏараш бохуш, Ӏедал мохь бетташ ду ца бохуш тхуна. ТӀаккха хӀокхара кхузахь болу, хӀокхара хӀун новкъарло йийр ю цигахь? Аса Делан дахьа ду-кх, валла ду-кх, берийн беш хӀокху кхеча, и цхьаъ ду, хӀокхара бохуш дерг цхьаъ ду, шолгӀа кхиниг дуьйцу ас хьоьга хӀинца, кхин агӀо юьйцу ас оцу проблеман. Хьо тахана нохчийн маттахь язйина я гочйина нохчийн литература хьо дӀасаекъа волавелча, и нохчийн мотт чӀогӀа буьйцуш болу нах, и нохчийн мотт боцург кхин мотт дукхах бен, 99%. Кхечу маттахь бум-бум аьлла, цхьа хӀума я деша, я язда хууш бац уьш, я киншкаца вообще бала болуш бац уьш. Ахь язйина, гочйина, шадерг дина, зорбане а яьккхина, шадерг хьайн киснара ахча а делла, араяьккхинчул тӀаьхьа иштта дӀаекъа езаш ю, ахь дӀайоькъучохь хаа дезаш ду хьуна, уггар дика, хӀун олу цунах, диканиг цунах хилахь, цара пеш латор ю-кх оцу книгаца. КхидӀа ешна а цунах пайда оьцур болуш бац-кх уьш. Цундела хьо, тӀаккха кхин цхьа кхетам, хьекъал долуш нахана, цхьа гуш болуш наха, цхьа лара а лоруш болуш наха и нохчийн мотт буьйцуш хилча, масал кхидӀа а хир дара цунах. Ну, цхьанна кхетам болчу и нохчийн мотт буьйцуш волу, цхьанна кхетам болчун дуьхьал 10 банне кхетам боцуш и нохчийн мотт бен хаа а ца хууш волу таг ву. ТӀаккха цуьнца йозуш кхане яц оцу стагца. Цхьа а ца хӀун олу цунах, диканиг ду я и дага ца догӀу оцу стагана тӀехьаьжча цуьнан, батт гича цуьнан, юьхь гича. ТӀаккха жиммал цхьа мел хила а цхьа интеллектуальный запас шеца йолуш болу мотт бу я, цу тӀе дехьа болу-кх нах. Цуьнан царна Ӏилма доза дезаш ду, цуьнан царна кхане йоза езаш ю, цуьнан царна медицина йоза езаш ю, кхидерг йоза езаш ю, кхидерг йоза езаш ю. ТӀаккха бен адам хьа ца доьрзу оцу тӀе. И ю и проблема. Проблема ала, гаттам ала, я хало ала. Вай бийцаш буьйцур ма бу и наха дон. Тахана шу лоруш нах ду нах, ладугӀу шуьга. Аша бийцийша? И хӀора бер вай баккхийнаш буй, оцу баккхийчеран доьзалехь гучуболуш бу и кегий нах. Цхьана чӀоьро важа цӀор шен чохь кхиош ду. Цо дӀабеллачу дон, дӀагӀур бара и мотт дон. Вай гуттар а и бехказло йиллина вай нехан коьрта чу дон, оьрсийн Ӏаткъам, оьрсийн Ӏаткъам, оьрсийн Ӏаткъам, Ӏарбойн Ӏаткъам. И дӀадахана-кх и нехан кхетамехь. Цхьа а Ӏаткъам бац вай нах хилчхьана, олуш цхьа а вац-кх забаренна а дон. Хьасан. Свободен, князь. Свободен. И юха-юха дийца ца дуьйцуш. ДӀа хӀунда ца доьрзуьйту аша, иштта по кругу крутить деш ду-кх аша и къамел. Князь свободен, вистхуьлуш ма вуй со. И аша мел чӀогӀа а дийцча, мотт а ша буьйцучо буьйцу, и ца буьйцучо ца буьйцу, суна гӀазкхийн мотт хаа а ца хаьа лардехь. Мила, Хьасан. В первую очередь, тахана вай оцу маттала чӀогӀа сингаттаме важный вайна ваьш маршо ю. маршо хьан яцахь, хьан мотт хир бац я кӀирда хир дац. Цундела вайгара хьан баьккхина болу мохк хьоьгий, соьгий нохчий мотт бийцийта баьккхина бац. Кхетий хьо? Хьо шайн лай вина, шайна луъург хьоьга дийцийта а, дайта а хьан баьккхина бу хьоьгара мохк а, хьан маршо а. ТӀаккха оцу хьан хьан баьккхина махка дона, гӀазкхашна бу вахий нохчий мотт бийца беза вай бехчий а. И серьёзный хӀума дац, кхетий хьо? Цундела вай массеран а на первом месте маршо хила езаш ю. Маршо, мохк маьрша балар. Цундела и хьан кхетам иштта бу, вай кхетам иштта бу, цундела цхьа по кругу юх-юха крутить вай дичи, вай цхьана хӀуманна тӀе долуш ца хилча, дӀаерзийта ши тема дона. Задать йина тема яра изначально. Задать йина тема яра, и цу тӀе юхадуьйлуш, по теме ИбрахӀима цхьа ала гӀерташ вара хьо, я ала гӀерташ. Да, да. Да, и как раз ала гӀерташ дара со. И хӀара тема ю, и маттаца даги, там, культураца даги, цунна дика передача еза. А то иштта адам цхьа Ӏехало дац, ца кхета иштта, о, мотт хӀунда ца Ӏамабо, хӀинца цхьа адамийн бехк болуш санна хета иза. И адам кхета дезаш ду и, хӀунда дац вай и дӀадоьдуш, вай мотт хӀунда развиваться хӀунда ца до цо, вай иштта повально хила ма-дезара шен ларан чу хӀунда ца хӀутту, вай маьрша хӀунда дац, вай Европе 300 тысяч нохчи хӀун деш ву, загорать дай хорбуш йохкий веана ма вац кхуза. Иштта цхьа хӀума ма ду хӀокху хӀуманна, ша долу хӀуманна тӀехьа лаьтташ тӀаккха. И цо муха, мичара хьадогӀуш ду, и цо муха болх бо, иштта дикка Ӏовша-Ӏовш дийца дезаш ду иза. Со-м иштта по теме дац, собар делахь. И тема ца юьйцу вай кху. Вистхила, хьан коротко вистхила. ДӀаерзош цхьана тӀе эр дара ас, вай нохчий дай алар ду, шен къоман ламаст, мотт ларбечу къоман маршо цхьаммо хьошур яц аьлла. Цо кхачадо-кх. Тахана Путино Нохчийчохь приказ хьалой, например, ца лаьа суна грубо кху чохь ала дац. Цу чохь китайский мотт буьйцур бу кхунна. К сожалению, иштта ду-кх вай. Вай хазахеташ, доьлуш ца дуьйцу иза. И иштта бала бу, хӀокху долу дуьненна бала бевлла бу-кх уьш. Кхин ца оьшу хьуна цу хӀуманна отвечать дан. Кху хьо хӀун ала гӀерташ? Тахана Ӏедал доцург, тахана шортта соцсеташ, шайл хӀума ю цигара хьайогӀуш, языкаш бу. Цара вайн нохчийн мотт Ӏамо хала лоху долу ша долу хӀума ду. Чохь цхьамма а болх беш ца хуьлий, дӀадолуш ду шуна иза. Суна дукха нах гина, хьуьлла аренца, цхьаьнниг цхьана юха нохчи воцуш, шайн бераш дуй, суна чул дика нохчийн мотт Ӏама а бина. А кхин суна Нохчийчохь Ӏаш болу семьяш гина, цхьаьнниг цхьа нохчийн мотт ца буьйцуш. ХӀунда аьлча, нохчий гонах балахь бацахь, шайн чохь цара ца буьйцу, царна тӀехь болх ца бо цара. Болх бан беза массара, тӀетаьӀна. Баркалла, дика ойла ду хьан. Кху чохь и ма бе бохуш, и бой ма бе, и ойла Ӏама ма бе, и бераш бохуш, мила ву кху чохь, цхьа вон ма вац. Ву, всё правильно, Ӏама бе. Просто цунах цхьа бехк Сурхо вац аьлла ма ца боху, уьш наггахь даг. ИбрахӀим, ала гӀерта хьалийтахь, кху, дика элира хьуна, дика, молодец, ты в первый раз за последнее время хорошо сказал. Всё, ИбрахӀим, хьалийтахь. Вай кхуза Хьасанца аьлла, кху аьлла, воду ма ца багӀи цхьаммо, дела и цхьа, хӀара иштта, шу кху чохь хӀара дуьйцуш ду, цхьа вайна цхьа хӀума тӀе а кхуьссина, шу кху чохь вообще хӀун деш ду, цхьа надинарг нохчийн мотт а ца буьйцу аша. Нохчийн мотт оха муха буьйцу, совет Ӏедал долуш, дуьнен чу велла ву со, школехь, гӀазкхийн мотт лаахь а ца лаахь а Ӏамийна суна. ТӀаккха и тӀом болабелла, тӀаккха иштта оцу гӀурт юкъахь соьга хӀун мотт йий, соьга хӀун образование, ас хӀун юкъе йоккхур ю, ас хӀун изобретать йийр ю, сох мила хир ву? Иштта дан ма ца лой, дӀо. Украинчу бу-кх вай хӀинца. Собар делахь цхьа, Хьасан, вистхилийтина. Украинчу бу-кх цхьа вай наггахь иштта цхьаберш бехкаш дохуш. Почему нохчи не победили русских и не установили у себя государство, тахана иштта победить хӀунда ца бо цара, хӀунда хилла царех под русский, хӀунда хилла дукхачарех хӀинца тахана цӀахь оккупационный режим хӀунда ю бохуш. Иштта дан ма ца ло иза, иштта, и хӀума далуш хилча, дерг вай цхьа тиграш хир дара кху дуьнен чохь. Ца дало иза. И дайта, цундела иштта маршонна тӀе ма кхуьу адам. Къам цу маршонна тӀедогӀу иза тӀаккха. И ду-кх иза шадерг и маршо хилар, оцу маршоно юха хьоьга шадолу хӀума дойту. Хьоьга цхьана гӀазкхи шина меттана вала ца волуьйту хьо. Хьайн моттан меттан кхин метташ ца дуьйцу ахь. Или кхечеран, цхьана спортсмен валахь хьо, кхечарна медаль йохуш ца лела хьо, кхечеран сий айдеш ца лела хьо. Иштта хьайн хӀуманна сий деш, хьайн хӀума чӀагӀдеш, иштта лелар ву хьо. Иза ю и маршо иштта. И по теме вистхир вара со как раз, маршо яц. Кхин цигахь хӀума дац, иштта коротко. Просто хӀара вообще адам ша дуьнен чу далар, цхьа, вай иштта хьовсий цхьа жима, цхьа хӀун олу цунах. Ша и вопрос дац, цхьа философский цхьа иштта ду иза мелла. И ша адам дуьнен чу даьлча, цхьа маьрша ду-кх иза. ХӀинца цо вон хӀума леладахь, дика хӀума леладахь, иштта цхьа ограничение ца хуьлу-кх цунна. Масала, иштта цхьана, хьо цхьана влево, цхьа жима совнах дӀавахча, сигаларш цхьана сигнал тоьхна, или ма гӀолахь цига аьлла, или хьуна цхьа молния тоьхна, хьо сацуш, иштта цхьа абсолютно хӀума дац-кх. Но нах бойуш лелаш волу там Путин валахь, нах бойуш лелаш болу подрусткаш балахь там, нах бойуш лелаш кху дуьнен чохь цхьа пачхьалкхаш хӀаллакъеш там, Гитлер балахь или арабский халифат делахь, или иштта кочевникаш балахь. Цхьа и ца хуьлу-кх кху дуьнен чохь как бы граница яц, хӀума сацуш. ТӀаккха раз аьлла, адам маьрша дуьнен чу долуш ду, юха хӀара цхьа дин хила деза хьан аьлла, цхьа хӀума а ца хуьлу цунна, лаахь ца лаахь тӀекхуш. Иштта цхьа примерно, исходя из этого, кху дуьнен чохь адамо уже столетиями, тысячелетиями кхета а кхетта ду кху хӀуманашна. Короче, все поняли, что мы ничего не поняли. То есть более цивилизованные страны, цивилизованные къаьмнаш, люди поняли, что они ничего не поняли. Поэтому шаьш ничего понять ца дина дела, бо цхьана сагигара хӀума даьлча, сразу и вен ца гӀерта. Сразу и корта баккха безий, хӀун аьлла куьг даккха дезий, нах ошибаться деш хуьлу, нах, кху дуьнен чохь разные теориш ю, там детерминизм теория олуш, цхьа движение ю. ТӀаккха, то есть ша дерг иштта по цепочке хьадогӀуш санна, цхьа свобода выбора йоцуш санна, цхьа, ну, тайп-тайпана ю-кх иштта убеждениш, теориш кху дуьнен чохь. Цундела, вот как сама природа человека муха вайн, адам маьрша долуш ду кху дуьнен чу, цхьана молния тоьхна сацуш дац, сигалара цхьа хӀума тӀе а кхета, хӀума ца хуьлу-кх цунна дац. То есть иштта маьрша дӀалела. Ну, цигахь кхин цхьа хӀума а ду. И маьрша дуьнен чу далар, ещё один вопрос там возникает. И адам цхьаъ дац иза, дуккха а ду и адамаш. ТӀаккха царна юкъахь цхьа юкъаметтиг хила еза. Вот цхьана адамо, вукху адамо кху чохь кхечара хьаха ма дара, и хьан маршо юй, и нехан маршо ахь хьашшалц дац, оцу тӀе кхаччалц бен яц хьан маршо. Нехан маршо ахь хьош хилча, тӀаккха иза хьо харц ву. Иза ахь хьайна тӀехь иштта применять ца до ахь иза. И бохург ду иза. Хьайна тӀехь применять дан деза шадерг. Суна иштта сайгара хӀума лачкъа ца лаьа, кхечунна хӀума лачкъа ца еза ас. Суна цхьа харцо летий, со тоьхна вен я тешнабехк бан ца лаьа, кхечунна ца лаьа ас аьлла. Исходя из вот такого принципа, вовшах маршо хада а ца еш, иштта юкъаметтиг дӀанисйина-кх наха. Амма цу юкъахь низамаш хӀоттийна. Цхьа такой ца кхеташ верг вуй, оцу ша цу хӀуманна ойланца тӀе ца кхуьуш верг вац. Шена-м дӀаяьккхина бен дӀа а дац, суна маршо хӀун ю ца хаьа, ас сайн, короче, аьтто баьлларг, каелларг дийр ду аьлла, цхьана чу гӀертича, цунна бетах хӀума кхета юха. Собар даьлла, вати олли. ХӀара нехан маршо ма хьашалахь, хьо дукха хьайн эццахь в рамках этого. И нахана таӀзар деш хенахь, нахана, масала, цхьа хан тоьхна чу гӀуллуш, цхьа хӀума ду кху дуьненна, юкъа, опять-таки же гуманный хӀума ду иза. И вай нахана юкъахь иштта лелла хӀума ду иза, цхьа гуманизм ю, догӀу цхьа куьг дохкий, гӀажмаш ечий, цхьа осал хӀуманаш дац, кочевникаш. И осал хӀуманаш хилла дац вай. И гӀаьскхи санна цхьа шишнаш тӀе хийша хӀуьший нах, цхьа тӀера хечаш йохуш, и тӀе зелёнкаш юьйцуш, цхьа осал лелаш дац, уьш ца леладина. Стаг кху цунна цхьа а дан хӀума ца хилча, кху дуьнен чуьра дӀавоккхуш, иштта сацош механизм хилла, цу хенахь тюрьмаш гуманный методаш просто аьтто ца хилла-кх лела. Я дӀакъаьхкуш хилла иштта, вай цхьа иштта методаш лелийна. А хӀара дуьне уже развиться а дина тахана. ХӀокхара применять деш йолу методаш хӀун ю, стагана тугӀи изолировать во иза. Аха, хӀара дебил ю, хӀокхунна догӀугарчун маршо хадде ца еза ца хаьа, хӀара уже цхьа лай амал йолуш стаг ву. Шен маршо хӀун ю ца кхета иза, нехан маршо хӀун ю ца кхетачун, шенаг хӀун ю хуур ма дац цунна. Уже цхьа обезьяна санна, догӀу бананан тӀекхача гӀерташ долу обезьяна дуй, цунна цхьа а гонаха хӀума а ца го, я цхьа а гӀиллакх а дац цунна. И жимачунна езарий, ваша обезьянин езарий, йиша обезьянин езарий, он это не видит обезьяна, она просто банан хочет схватить. Вот на таком уровне ду цхьадолу адам. Развиться дина долу адам кхета иза дац, тӀаккха цуьнан культура дӀайолало. Уже цхьа осал хӀуманаш делахь, я цхьа гӀиллакхехь доцу хӀуманаш делахь, иштта. Цундела вай цхьа оцу хӀуманна наследие ю, вай нохчий оцу хӀуманна наследие ю вай. Цхьа йоккха культура яц, иза унаследовать дина цхьа къам. Да, утратить дина вай, истори шайга ден маре дӀаяхийтина гӀаьскхаша. Ну, иштта цхьа хӀуманна цхьа оцу йоккха наследие цхьа тӀаьхье ю вай. Ну, тем не менее, хӀинца кху дуьнен чохь хӀара выработать йина йолу хӀара механизм шуй. То есть, даже чу вулуш волу стаг вуй, цуьнан маршонна тӀе ца кхуьйту цхьа, цуьнан догӀу чу ваьлча цхьа тӀера хечо а ийзуш, беговой дорожкаш тӀе хӀиттуш, гӀаьскхи культура яц цхьа осал лелар. Уьш ша ца леладо. И чохь волуш волу стага и маьрша ву. Цунна цхьа боьха бага а ца лело, цхьаммо осал а ца лело, цхьа просто вот этот человек, его надо изолировать, он не понимает, что догӀу бананан тӀе кхаьчча, кхечун коьртах хӀума а тоьхна, банан яхка, короче, цу тӀе кхаьчча гӀертача, кхин верг ве а вийна, иштта тӀе кхаьчча, веза ца веза, иза цхьа башхо къаьста ца ло цуьнга. Цундела хӀара изолировать вина иштта Ӏамо везаш ву. Цхьа жима иштта ца оьш, хьажал, хӀокхузахь хӀара ду, хӀара ду олуш, иштта объяснять а деш, хаза дийца а дуьйцуш, кхета а оьш. Иштта механизм шу-кх выработать йина, доцца дийцича, по теме маршо. Иза ала воллуш со, цундела кхузахь велосипед придумывать ян езаш хӀума дац. Цивилизованный пачхьалкхашкахь, хӀара пачхьалкхаш муха ехаш ю вайна гуш ю. ТӀаккха кхузахь цхьа западный хӀун а динарг дуй, западный демократи юй, кху чохь миллион раз дийцина иза. Демократи иза къоман лаам бу. Оцу къоман лаам нохчийн къомаца догӀуш долу хӀума дац. Иза бен хир дац нохчашна юкъахь. Ӏарбошна юкъахь Ӏарбош дерг ду, австрийчийн юкъахь австрийчийн дерг ду, иштта ду-кх и дуьне мел ду. ДӀалуш микрофон бехк ма белла, яххьара. По теме, хьажал, эфира шен тема задать, хӀунда еш ю, чтобы в следующий раз, когда к нам будут заходить и по этой теме задавать вопросы, мы могли сразу сказать: хьажа, иштта такой-то эфир от такой-то даты, пойди прослушай его, и ты там можешь комментарии там задать эти вопросы, и можешь вернуться после того, как ты прослушал уже этот вступительный курс, так сказать. Цундела иштта по теме я ещё ж. По теме добавить, что есть, добавлять. ХӀокху вай къамел чурхана юкъе догӀуш, хаттар дара сан, маршо шуна дика ма евзий догӀун. И цу маршонан бехкамаш буьйцур бацара аша догӀун. Условия свободы человека. Можно? Можно я отвечу коротко на этот вопрос? Коротко. Свобода — это пространство, в котором люди живут по добровольному договору между собой, где учтены права и свободы каждого члена данного социума. Вот что такое свобода. Юридическом ма ца боху, юридический маьӀнехь ца боху, адамийн маршо. Маьрша стаг вуй дон, свободный, могӀарера стаг вуй дон, цхьана юридически юкъе гӀерташ вац. Цхьа дехаш адам ду-кх дон, цуьнан шен цхьа маршо еза. ТӀаккха цуьнан хӀокхахь хьо маьрша хир ву, хӀокхахь маьрша хир вац хьуна аьлла, цхьа бехкамаш беза цуьнан, хӀара хьан маршо ю хьуна хӀокхахь, и чекхйолу хьуна аьлла. ТӀаккха и маршо массо а хӀуманна тӀехь дуй хьуна, довза а доцуш хила езаш ю, я цуьнан цхьа бехкамаш бу хьуна. Смотри, Хасан. Можно скажу, что для меня маршо? Одна из сторон. Я не про независимость. Когда я могу здесь свободно, здесь или где-то на какой-то другой площадке говорить свободно то, о чём я думаю, выражать свои мысли, не боясь за себя и за свою семью, вот тогда это одна из сторон свободы. Я сейчас не про независимость и так далее. И после высказав, и где-то на улице, где какой-то психически больной меня не пырнёт ножом, вот если этого страха нет, для меня это какая-то часть свободы. Это раз. И если каждый министр, начальник, мэр, губернатор, там, не знаю, кто ещё, будет платить штраф за парковку в неположенном месте, скажем так, в этом обществе тоже, можно сказать, что это тоже свободное общество. ТӀаккха цуьнан маршонна тӀекхуьйтуш ма хуьлу тӀаккха. Цуьнан маршо, я суна лаьа боху цо, миччанхьа шен еза хӀара маршо боху оцу стага, да, цуьнан маршонна тӀекхуьйтуш ца хуьлу, да. Цуьнга ахьа ма де. Объясни, да, сабаде, объясни, дайталаш. Давайте представим остров, на который упал самолёт, и там выжили люди, вот какая-то группа людей выжила на этом острове. Есть физические законы, которые не позволяют им то или иное действие делать. Да? Они детей будут с детства учить там не пить с того рудника, потому что там вода грязная, или можно отравиться, такие грибы не есть и всё такое. И есть законы, которые, как цивилизованные люди, они могут между собой договориться, правила поведения. Например, они могут сказать: вот у нас цветёт, там, бананы какие-то растут на дереве, мы, чтобы правильно там в сезон выжить со всеми этими, короче, бананами, пережить, чтобы там зиму, нам надо столько-то откладывать. А есть порядок, барт бу цара шайна юкъахь беш. Человек, который рождается на этом острове, он не выбирал, не голосовал за эти законы, он рождается на этом острове, и ему этот, изначально его учат этим законам. Ему объясняют: хӀара ду, хӀара дан йиш яц, хӀара дан мега, ты не можешь у другого украсть что-то, ты не можешь ему физически этот, что-то какое-то причинить вред и всё такое. Правила, чтобы эта группа существовала. Там ничего такого, это нету, это не физические правила, это люди, это договор. Это договор общества. Вот социум, люди между собой договариваются. ХӀорш, хӀорш вай мегаш ю массарна. Это нам всем подходит. А нюансы, индивидуальные нюансы, например, кто-то хочет одеваться, например, он любит летом свитер носить, да? Вот ему так хорошо. Ну, пусть носит, это его, пока он общественный договор не нарушает, общественный остров, да, его договор не нарушает, он законы не нарушает, остальное — это его личный выбор. И вот один в какой-то момент, один из них берёт себе и говорит: вот со мной деревья говорят. Я привожу сейчас жёсткий пример, сейчас может посыпаться потом, что вот я это сразу там, короче, против религии говорю. Я просто привожу пример вам, чтобы вы понимали. Один человек говорит, что с ним начали деревья говорить. Деревья ему говорят, что он должен получать в два раза больше бананов, чем все остальные. Понимаете? Никто не может слышать, что деревья ему это говорят. Но он утверждает это. И он пугает какую-то группу, возможно, молодую, наивную группу из этих островитян. Он пугает и говорит им: «Хьажал, хӀара бананаш суна два раза больше ца хуьлий, кху тӀе цхьа йоккха йогӀур йолуш ю шуна беда на острове, всех затопит, мы все умрём, мы будем вечно, короче, задыхаться в этой воде, короче, мы в вечном аду будем находиться, если мне эти два банана не будут больше, чем остальным». То есть он утверждает, возможно, он даже сам верит в это, что деревья ему это говорят, а возможно, он просто шиза. Он сам с собой разговаривает, но не может понять, что он шиза просто. Он создаёт группу, наивных людей вокруг себя собирает, убеждает их, возможно, он такой сильный оратор. Ораторство очень сильно может повлиять в плюс такому человеку. И вот он создает вокруг себя группу, и эта группа начинает говорить: вы знаете, остальным говорит, вот те законы, которые вы до сих пор приняли, хоть у нас и был порядок, то все, но вы не учли то, что этот разговаривает с деревьями, и что вот Бог деревьев нам говорит так и так жить, олий, они начинают уже свое видение навязывать этому обществу на острове. Ничего остального в мире не, другого, вот, в принципе, что нельзя вот так упростить и объяснить вот с этим островом, ничего другого в мире не происходит. Примерно вот такая же ситуация. Поэтому законы, которые мы принимаем, они для порядка, чтобы у нас был порядок, чтобы у нас был своя, как бы сказать, этот, свой дом, чтобы мы хорошо, правильно сосуществовали друг с другом. Для этого ду и шадик. А так, скажем так, этот, да, у нас любят на религиозной, скажем, основе писать эти законы и говорить, что это, если, то есть есть представление в современном, скажем, чеченском обществе, например, что если мы не будем следовать законам каким-то, в смысле, если не напугать людей, если не напугать людей, что после смерти им будет какой-то ад, то они не будут следовать этим законам. Понимаете, есть, бытует сейчас такое мнение, что если не напугать этих людей, это общество, что если вы в этом мире не будете вести себя по закону, там, то все, вы в следующем будете вечно гореть, то по-другому не получится их заставить следовать этим законам. Это очень спорное утверждение, но оно почему-то очень сильно засело в мозгах большого количества людей. Им кажется, что просто человек из-за того, что он желает порядка себе, он желает чистого имени себе, своей семье и своим потомкам желает такое же здоровое общество, в котором они могли бы расти, что просто человек из-за этого будет следовать этим законам. Тем более, что нарушение закона в этом обществе также карается по законам. То есть человек в тюрьму может попасть, там, все что угодно может случиться. В общем, я вообще в целом любитель метафор, как вы заметили. Надеюсь, я смог как-то доходчиво объяснить. Хасан, Орвелл, «Скотный двор». Все равные, а некоторые равнее, да? Цхьана свобода бохуш дерг, хӀинца ахьа ма-баххара, цхьамма тротуар тӀе хьала а яьккхина, машен дӀахӀотто йиш цуьнан ца хилча, цуьнан свобода ма яц бохуш, вот и кхетам тӀе дӀавоьдуш хилчи, оцу кхетамца цхьаьна кхин а дӀаваха йиш ю цигахь. Допустим, цхьаъ кеман тӀе хьала а ваьккхина, цу тӀера чу кхоьссичи, цуьниг свобода яц ала йиш яц тӀаккха. Просто в свободном полёте ма вуй, просто конец кхин ю-кх цуьнан. Оцу тротуар тӀе хьала а ваьлла, машен дӀахӀоттош волу стаг вуй, цо оцу тротуар тӀе хьала а ваьлла, машен дӀахӀоттайчи, цо санна кхин 10-ма, 15-ма, 100-ма хӀоттайчи, в конечном итоге цунна шена меттиг ца хуьлу оцу тротуар тӀехь. Цундела политическом, вот социум ю, цуьнан свобода, и политическом смысле свобода, и кхин хӀума ду. Свобода просто лично хӀораммо шен-шен кхетам хила йиш ю цуьнан, но вуьшта вай хӀокху чохь юьйцуш йолу свобода, вот и кхин хӀума ду. Иза хӀун свобода ю, иза наха шайна юкъахь хӀоттош долу низам дуй, и дуй. И свобода, и маршо мелла а еха лаьттар йолуш оцу нахана юкъахь. Ахь маршо ларйо, оцу маршонан пайда хьуна хаьа тӀаккха. И пайда хьуна хиъна баьллачул тӀаьхьа хьуна тӀе а хӀоьттина, коьртах гӀаж етташ стаг ца веза, жоьжахате гӀур ву бохуш стаг ца веза, хьо хьо кхета хьайна и мел пайденна ю и маршо. ТӀаккха кхидӀа тӀе а хӀоьттина, молла а воцуш, айхьа ларйо ахь и маршо. И айхьа йохайчи, айхьа неханиг йохайчи, хьайниг юхур юй хууш, и низам лардеш, кхидӀа веха хьо просто. ТӀаккха хьайниг ца йохайо цхьамма, ахь неханиг ца йохайо. Масала, тахана масал ду хьуна, Делан дуьхьа ду-кх. ХӀинца хӀокхахь, тахана сайн машен чу суьйранна чу ян езаш цхьа дорогое оборудование ю багажник чуьра. ДӀабоьлхуш австрийцаш бу дӀасалелаш. Оцу сайн машен хӀокху уьйтӀа дӀахӀоттийна ю сан. И вахьа йоккхуш хенахь, со австрийцашна, царна гичи, ас и оцу багажник чохь йитчи, багажник хьаелла еза сан, оцу багажник чохь и оборудование го. Царна гичи, и буьйсанна хьа а веана, царна и багажник хьаэцна, цу чуьра дӀахьур йоций хаьа суна. ХӀунда аьлча свободах кхеташ нах бу уьш. Цара сайниг яьхчи, цхьа бутт баьлча, ши бутт баьлча, шо даьлча, цхьа кхечо шениг хьур ю-кх аьлла, и кхетам бу церан. Оцу низам дуй, цуьнан дозалла хаьа царна. Царна тӀе а хӀоьттина, коьртах гӀаж етташ, цхьа а ца веза царна. А ван а веана, цхьа Ӏарбо я нохчо цигахь тӀехволуш гичи, а, деллахь, хӀинца хӀокху чохь хӀара оборудование гина цунна, юха буьйсанна ван а веана, дӀаяхьа магара хӀокхо олий, и дагадогӀу суна. ХӀунда аьлча цуьнан кхетам европейский хӀокхеран философи царна, хӀокхеран кхетам царна хьабеана а боцуш, наоборот, и свобода хьуле буьххье вала йиш хилар, дитта тӀе вала йиш хилар, хӀума йохо йиш хилар, вот и ю моьттуш стаг хила магара хӀара. ХӀокхо ван а веана, иштта сан багажник йоха а йина, хӀокху чуьра дӀаяхьа магара аьлла, сайцарна хьалха хьайна хала далахь, хьан чу яккха аса и оборудование. Кхетий хьо? Оцу свободала, оцу свобода ларъеш йолу низам дуй, и лаьтташ долчу меттехь оццул атта гӀуллакх, хьайн охьайиллина йолу хӀума цхьамма лечкъо а ца езаш юьту-кх ахь цигахь. Делах кхоьруш, тӀаккха цхьана жоьжахате бахана кхоьруш бац уьш, просто оцу низаман пайда хаьа-кх оцу нахана. Иза вай нохчийн хилла кхетам бу. Аца тӀе дахкача дика дара вай дам. Делахь, со кхета лууш хаттарш ма дай ас дерриг дош. Дуьйцучух кхета лууш, тӀаккха суна и кхетам аша лур бу аьлла сатесна ву со. ХӀунда аьлча хӀора нохчо оцу нийса кхетам тӀе варе сатесна ду аьлла хета суна шу. ТӀаккха хаттар кхоллало цигахь. Дуьххьарлерниг цхьа хадаме дош хир ду, хаттар хир дац. Дуьххьарлерниг со нийса кхеттехь, цхьа нехан маршо хьаьшний бен вукхеран маршо дӀахӀотто йиш хир яц. Цхьа чкъор маьрша кхетам царна дӀабала, оцу бухалара чуьра маршо хьаьшний бен керла чкъор кхиалур доцуш. ШолгӀа хаттар хуьлу сан. ТӀаккха оцу къоман лаахь хӀуъа мегаш а ца хуьлу тӀаккха? Цара хаьржина и, церан маршо ю и. Царна хӀуъа мегаш ца хуьлу цара и харжахь? Царна нехан маршо шен доза а ца хууш, шен дозанал араваьлларг ву я, и шен дозанал тӀе хьагулвина бен ма маршо дӀахӀотто. Хезаш вац хьуна, хезаш вац хьуна. Если цхьаъ нех доьзалехь ша низам латтор, тӀаккха нахана тӀе Ӏаткъам бар, кхидерг шен маршо лоруш ву-кх цхьа стаг, иза шен дозанал тӀе хьагулварца бен маршо дӀайолалур яц цигахь, цу тӀехь бакъ ву хьо. Нагахь санна цо маршо олуш долу ша нахана тӀехула дӀасаварша йиш хилар бохург ду-кх цуьнан. Вот и дӀагулдина бен цигахь маршо йолаелла йиш яц. И цхьаъ ду. Ткъа шолгӀаниг уже дицдали суна бакъдерг дийцича. Хаттар, калдаккха аса и хаттар тӀа. Оцу къомо, церан харжам бу-кх, оцу къоман лаахь хӀуъа мегаш хир дуй царна тӀа, оцу маршонца. Мы хотим, что вот хӀара, ма хӀара, тхуна хӀара деза, суна хӀара деза, суна хӀара деза бохуш, оцу къомо харж, царна хӀуъа мегар дуй тӀа оцу маршонехь? Хьасан, оцу большинство народас хоржу иштта, тхуна, например, иштта хилийта лаьа аьлла. Иштта хир ду-кх иза. А кто им должен помешать тогда? Хьасанас аьлларг хила деза цигахь, большинствос хилларг ца деза. Асан просто цигахь проблема хӀун ю хаьий хьуна? Хьо новкъа хета ца бац, просто чтобы ты задумался, да? Хьасанас бохург хила деза цигахь, большинство къомо бохург хила ца деза аьлча, иштта нийса ду и, дуй? Нохчалла царна догӀуш ца ваха хӀун дан деза вай цунах? И кхоьруш верниг, и большинство нохчий яц. Большинство нохчий. Значит, Q нохчи ву. Значит, Q нохчи ву. Q нохчалца хӀун доху, хӀун ца доху, дукхах болу нохчий иштта ца хиъна-кх иза. Куз хьаэр ду цаьрга, поставить. Ибрем, про остров, хаза пример, Хьасан. Хаза пример, мои, про остров. Социум решил, вот такие вот приняли законы. Вот соблюдать все должны, все вместе приняли законы, пришли к единству. И дукхе свобода, а не кто-то один сказал. Кхин собар де, и ахь делла долу хаттар чӀогӀа дика дара тӀаккха. ТӀаьххье и хаттар кхолло-кх сан тӀаккха. Ванах, ара сан вара дайшкахь дуьйна схьайогӀуш хилла хьо нохчаллица, хӀокху нехан тахана-кхана лело лууш дерг сан нохчаллица ца догӀу аьлла. Иштта и хилахь, нохчаллица и догӀуш дацахь, ткъа оцу нахана и лело лаахь, тӀаккха и нохчалла охьа а тесна, оцу наха бохург тӀедаккха деза-кх? Иштта хуьлий? Ну, значит, шу нохчий бу бохуш тӀе ван веза тхо. Да, да, хьо, значит, или хьо нохчи ма ца хуьлий тӀаккха. Дукхах болу нохчий шайн цхьа хӀуманна тӀехь лаьтташ бу, а хьо уже кхин хӀума ду. Значит, хьо цхьа нохчий ша верг, короче, гӀаскхи или там нохчи воцуш ма ца хуьлу иза. Ибрахим, то есть, ну, дукхах болу нах бохург хир ду дера. Дукхах нохчи буй, цара элларг хир ду. Вайн юккъахь лар тӀехь боцуш нах бу, хӀуъа лууш нах бу, хӀуъа дезаш нах бу. Иштта дукха бу уьш буй, уьш шаберш иштта галбевлла бу хӀуъа лууш. А хьо Хьасанний, Кьюй, шуьшинна бен нохчалла хӀун ду ца дойзу. Просто шуьшинна кхетийта боху шуна, ас цхьа халахетийта ца дуьйцу. Ну, къам галдала йиш йолуш ма дай. А ку вац галвала йиш йолуш? Галвала йиш йолуш. 100 шо дӀадели, цхьа 100 шо дӀадели. Кью нийса новкъа ву, а нохчи къам галдаьлла Ӏовдал ду вообще, Кьюни бен ца хаьа кас. Ибрахим, ну, къам 500 тысяч стаг атта галвало, а Кью гал ца вало. Или кхин цхьа стаг гал ца вало. 500 тысяч стаг атта галволу, цхьана стаг галволий? Аш по теме ответить ца до, гипотетический вопрос ма ду. 3 миллион герга ду вай нохчий. ХӀинца масал дало ас. ХӀинца оьрсийн хӀума тӀелацале, оьрсийн мода хӀуъа мегаш малар хуьлу, кхин хуьлу, шайн дегӀан там бар, шайн юха хьалхе яьккхина лаар, масане хуьлу и. Хали оцу нахана. ХӀун до вай дан? Нохчаллица догӀуш дац? Хьасан, Хьасан, хьажа, например, ас хотту хьуна иштта вопрос. Например, вайн Хьасаннин иштта гӀаскхичо дӀа а тарар, Ӏала, тахана нохчийн мотт хьоьхуш ву и, нохчалла тӀевала лууш ву и. Но кхана цо, например, вай гӀазкхаша дӀатардала деза, гӀазкхи мотт бийца беза, вай гӀазкхи хила деза олу цо. ТӀаккха хӀун до вай? Иштта вопрос ду ахь хӀоттош дерг, кхетий? Так, и кабы да ябы, та невозможно уж, да? Вайн тӀе метеорит тоьжна, цу метеорит чу инопланетянаш охьа а боьссина, цара вайн суперсекретное оружие лахь, тӀаккха хӀун до вай? Та иштта теоретически хӀумаш, невозможно хӀумаш ма дийца, вай нохчи ма дуьш ма дуй вай, тахана мы же не меняемся, вай свобода хилли вай всегда. Ахь куз дуьйцург, та свобода елча вай хьердойр ду бохуш. Не, Сурхо, Сурхо, вай муха ду хаьий? Вай 10 шарахь хаза нехан санна хийцаделла-кх вай къам. Невозможно хӀумаш ма дац. Шо тӀаьхьа 30 шарахь хаза нехан санна къам хийцаделла-кх вай дон. Потому что мы были под влиянием сильнейшей идеологии, с одной стороны, которая, прикрываясь религией, хотела нас полностью переформатировать в рабов своих, с одной стороны. С другой стороны, под влиянием сильнейшей, огромнейшей империи, которая хотела нас под своих рабов переводить. Возможно, даже они рука об руку вместе работали. То есть одна другую, короче, возможно, и породила. Кхетий? Поэтому вай маьрша доккху дац, вай маьрша, вай нохчийн синкхетам дуьйцу вай, вай нохчийн синкхетамехь стаг дон хӀуъа лело Ӏадуьтуш ма ца хилла цара. Тахана вай Ӏадуьтуш тӀаккха вай нохчийн синкхетамца дӀалелаш ма ца хуьлу вай Ӏадуьтахь, тӀаккха нохчаллица ца йогӀу и тайпа демократи. Ца йогӀу. Инструмент регулирования социума. Хьо хӀун дуьйцуш ву, Хьасан? Собар де, ахь хьадийцахь, дукхах нохчий галвелла цхьа. Собар делаш, вообще галвелла цхьа Ӏовдалаш вуй, ахь нийсо еш, кхин болу нохчий. Хьо хӀун дуьйцуш ву ца кхета? Аса вац вуьйцург, аса иштта хилча боху аса. Задаю вопросы. И хилча хьоьга Сурхос аьлла ма аьлла хӀинца примерно. Вайн цхьана стигалара цхьаъ чу а йоьжна, короче. Вай оцу маршо дӀа ма хӀоттийна, вайн стигалара, короче, тӀе метеорит вожа, хӀун дийр ду вай? Нохчичу. Иза санна хаттар ма ду ахь деш. Не допустим. Оцу нохчалле шен цхьа бехкамаш бу, низамаш ду, тӀаккха культура ю, хелхар ду, ловзар ду, духар ду, кхидерг ду, кхидерг ду. Вот нохчийниг хӀара ду шуна, тӀаккха нохчий доцург кхидӀа а ду шуна аьлла, оцу нахана дӀаделчхьана, шена дезачо иза, шена дезачо важа хьаоьцур долуш дӀа ца делчи, вуьшта Ӏа тӀе а хӀоьттина, Ӏа мел чӀогӀа тӀе бехчалгаш ихчи, ша телхина йолу зуда то а ца ло, Ӏа мел чӀогӀа тӀе холхаза куй телчи, цу кӀелахь верг кӀилло валахь, оцу холхаза куйно цуьнах къонаха а ца волу. И цуьнах кхета деза вай. Самое интересное, хӀун ду хаьий хьуна, тахана оцу гӀаьскхишна кӀелахь ду-кх вай къам полностью, самый чӀогӀа диктатура оха дуьнен чохь нохчашна тӀехь юкъа лаьтташ. ХӀокху Европехьа вай буьйцуш болу фалестинаш, малестинаш, митингаш еш, агитацеш еш, пропаганда еш, сийна цӀе еш бу, короче, шайн гӀуллакх дуьйцуш, ООН чохь, шен ден букъа тӀехь, массо а метте, массо а Ӏуьргахь. Нохчи даже шен ша лазвина я шен цӀахь шега хӀума ца олийта, шен Нах, короче, хьийзабо тӀепаза ва ваша аьлла, пикнуть дан а ца вахьаш. Лаьтташ волу оцу ситуацехь гӀазкхи тӀе а хӀоьттина, шен Ӏедал вайн тӀехь чӀагӀдина лаьтташ ву. Мы тут говорим, иштта вай цхьа маьрша а девлла, короче, вай ваховшахь, вай вообще галбевллаш хир бу. ХӀан, хӀинца Путин, значит, Путино нисдина хьадогӀу хьадалуш ду вай? Путинца има, собар де цкъа, собар де, Хьасан, собар де. Собар де, хӀинца чекхвалийта. Путинца хӀинца иман чу а даьхкина, нийса новкъа даьхкина нохчийн къам, гӀазкхиш Путинара. А вай хӀинца цхьа маьрша долахь, вай вообще галдевлла, лела а ца хууш, вай цхьана хӀокхо куьйса буьйцуш болу, муьлш бу хӀорш, Зверев гӀари, разный, хӀун ю иштта, Киркоров гӀари, Басков гӀари, цига хьакхуьйлуш, гӀазкхаш, короче, дац, орден Кадырова а луш латтош болу. Уьш санна, короче, галбевлла, дӀагӀур бу нохчий буй. Со шу логика кхеташ вац вообще. Не, соьга алийтахьа хала далахь. Ас бохург хӀун ду? Оцу мохк дӀахӀоттийча, государство нохчийн дош дац, мохк вай дӀахӀоттийча, массарна маршо дӀа муха лур ю боху ас, должен быть инструмент регулирования этого социума. Иштта хила ца деза и махкахь Ӏедал долуш. ХӀоранна а шен луъу-луъург леладе аьлла дӀа муха веза, анархи хир яц цунах боху ас, со-м кхета лууш вай со. Хьо хӀун дуьйцу? Хьасан, Хьасан, пример ма ялийра, Хьасан. Пример ма ялийра. Хьоьга анархи юьйцуш мила ву, хьоьга пример с острова ма ялийра. Иштта договор ду и государственный. Социуме между собой люди договариваются для порядка. Пример ма ялийра ас. Ахьа куш, цхьаьна ла ца ду, хьайга делла ответиг. Ойла ца йо аш, ойла ца еш, юха дальше вопрос туьлаш. Аш шайга делла ответан цхьа оза ойла яхьара, там много вопросов отпадало бы дальше. Сурхо, ас, Хьасан, маршо низам ду хьоьга дуьйцуш дерг, а ла ца духу цуьнга, цхьа со дийцина, цхьа масийтта дийцина вай кхочу. Маршо низам, цара общественный договор, аса, ахьа а хӀара лардича, вайна выгодно ду аьлла, наха тӀелоцуш долу хӀума ду хьоьга дуьйцуш дерг. Ас оцу галдаллалц тӀелацахь хӀун до вай тӀа? Вистхир вара. Хьасан, хьажа, и дукхах болчара и галдаллалц тӀелацан хьо кхоьруш валахь, хьайн чохь дукхах берш багарбе оцу дукхах болчарна юккъахь, цара лоцур ду аьлла хетий хьуна? ТӀаккха кхидӀа болу нохчий цара ледара хӀунда хета хьуна? ХӀинца тахана ду хьуна, тӀаьхьий хьалхий, тӀаьхьий хьалхий ду хьуна, и арабизация, исламизация оха чохь дӀайоьдуш, хӀун дан деза царна дан? Суна ца беза кхин нах. ХӀун дан деза царна? Дукха нах бу-кх оцу новкъа тӀе белла, дӀабоьллуш ду хьуна, хьерабевлла. Иза кхин, если не хочешь соблюдать свои законы, будешь соблюдать чужие. Цундела арабизация ю, русизация ю, ерг ма ю. И арабизация, Хьасан, маршонна тӀехь яьржина ма яц, и арабизация конкретно даже йолуш йолу диктатура бух биллинарг и арабизация ю. Оцу арабизаци тӀехь кхоллаелла ю и вай диктатура, цунна хӀоьттина ю иза. ТӀаккха маршо хилчи, оцу арабизаци кӀелара аравала возможность хуьлу тега. Шен кхин ойла еш валахь, кхин кхетам болуш валахь, и шен кхетам дӀабелла йиш ю цуьнан, оцу арабизацин. ТӀаккха дискусси кхолла, тӀаккха къоман юккъахь, хӀара дика ду, хӀара вон ду, хӀума дийца йиш йолуш, цхьана таг, цхьана молло, маьждиге вахьа а хиъна, Ӏайнас нахе мохь ца хьоькхуш, наха обсуждать до гӀуллакх. И обсуждать дечу хенахь цигахь кхоллало здравый цхьа понятие кхоллало, цуьнан кхетам кхоллало, цуьнан кхин а кхоллало. Да, и кхоллабеллачул тӀаьхьа, исходя из этого, политика дӀайоьду, кхидӀа мохк дӀабоьду, кхидӀа дерг дӀадоьду, дӀадоьду. Иштта кхоллуш ма ду и хӀума. Хьуна хӀинца ца дезаш долу хӀуманаш уьш ша хьоьга вообще хоттуш доцуш, хьуна даб-дабнаш тӀе а чийхаш, тӀе мохь а хьоькхуш, хьо хӀун дан воллахь бохуш, хьуна тӀедиллина хӀума ма ду хьуна хӀинца ца дезаш дерг. Ца тӀаккха хаттар дара сайн, хаттаран къеггина жоп дезара суна, кхачаме жоп. Хир дуй, даций ма дийцийша, и хилахь хӀун дан вай боху, аша и яржош ма юй, демократи юй, масала, вай во главе этой пропаганды, масала, аса цхьа ца вешаш санна нисдарий, сан бехк ма билар. Ас бохург ду, оцу хӀуманна коьрте а девлла, нохчий цунах кхето гӀерташ ма дай шу дона, хӀара иштта хила дезаш ду, хьенехь. Хьасан, Хьасан, ас хӀинца окончательно жоп ло хьуна. Хьо цхьана доьзалехь Ӏаш ву. Сан чекхдаккхийтахьа, дехар дора ас. Хир дуй, даций ца бохуш, хилахь хӀун до алий жоп луш, оцу нахана хӀуъ ала мегаш тӀедела дукха и дуй, дӀадуй, нахана луъург дӀа лело дезаш. Хьасан, юха ахьа дала дезар ду хьуна жоп, хьуна альтернативный вопрос лур ду хьуна, кечлола. Хьасан, хьажалахь. ХӀинца къам ма иштта миллион таг хьа а ца лоцуш, иштта жима до вай. Цхьана доьзал тӀе. Масала, и хаттар луш валахь, хьан хьайн доьзал ма бай. Представь де, Ну, ас цхьа а да, цхьа бехке вай, я цхьа цунна тӀе эхь далла я дуьйцуш дац хьуна. Хьан чохь боржа нахана бантикаш дихкина, хвостикаш дина арабовла лаьа, а зударшна хачеш йохна миркъаш дина арабовла лаьа. ХӀун до ахь царна? И дукха Ӏад хоьттуш дерниг, къоман лаахь хӀун до бохуш дерниг. Вот иштта хьан доьзал буй, ячейка народа ма яй, цхьа хьуьл, къам жимдеш, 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 до семи хьама валлой, а большинство дукхах болчарна и лаахь бохуш долу, хоьттуш долу хӀума, и хьайчарна лаа ца лууш, нахана лууш хила дезаш, и муха догӀу хьан коьрта чу, вот, цуьнах кхетаве со. Вай боху ас, на протяжении тысячи лет дехи вай оцу пачхьалкхехь, эзар шарахь хийцадели адам дона. ХӀан, Дели и юкъе хӀун до вай тӀаккха? Допустим, что Дели и. Кхетам тӀекхиъна хьан дан хӀума дац. Вай уже хӀума ди да через 1000 лет. Вай дискуссия. Психиатр, психиатр. Пускай он сам на свой вопрос ответит сначала, который ты ему задал. Хьан семья яц, цигахь и хилла хӀун дан волу вай. Так мы уже сможем ответить, что это в народе будет. Делла-кх и жоп, ас тоьпаш туху оцу шиннех дона. Со нохчо ву, ас и боьхалла ца яржуьйту. Наха хӀуъа бахахь, дерриг дуьне топ хила дона, иккхачи Ӏункар гӀоьчча дона, сан Ӏедалца бала бац, цхьана а дайца бала бац. Ас топ туьйху, и шуьйа доькъу дона. Сан дайша ма гуьйтур дацара, аса ма гуьйтур дац кхин. И бу-кх нохчийн некъ. Хьасан, хьоьга хоьттуш доцуш, шайн кхетамца а, шайн хьекъалца а хилла бовла ма бевлли уьш. Вообще, уьш хир бу боху дац, а уьш хилар иштта, уьш кхолабалар, царах и хилар допускать дой ахь ша? Уьш хир бу аьлла. Если и ца дахь, къам хир ду аьлла, хӀунда до ахь? Вот в этом вопрос. Ас отрицать ца до. Дера ца до. Суна ца хаьа царах хӀун хир ю. Ас сайга далуг дийр ду, ткъа царна коьрте дагӀахь дона. Ас дийр дерг боху ас. Сан царах дала жоп дац дона, царна хӀун дагадогӀур ду. Ас хила там бу боху кхин. ХӀунда аьлча и массанхьа мусолить еш долун дела, и тема ю, и чурх массанхьа меркӀел Ӏуьттуш, и хӀумаш долун дела. Тахана дуьнен тӀера пропаганда ю кхин дона, ЛГБТ. Хьасан, хӀинца вопрос. ХӀокху чохь еш хӀума ма яц и тема. Ахьий оцу куьйсаза шу шиъ ву дуьйцуш. Кхин цхьаммо хьахийна а дац. Демократия нохчашна не подходит, боху ас дона. Сан ца лоцу и коьрто дӀаса. Нохчалла ю. Хьасан, демократия. Хьасан, хӀинца хьоьга а далийтан вопрос встречный. И хӀун ю иза? ХӀинца Путино Зверев гӀари, Басков гӀари, Киркоров гӀари, Верка Сердючка гӀари, хӀун ю цигахь? Ша йолу ас телевидение йолу бетош ю, Малахови, кхин цигахь къасто а ца безо. Уьш ша берш хьа а бахкина, Нохчийчу ваха а ховшина баха. Примерно уьш, иштта бу уьш цигахь рулить беш. Ну, верховный главнокомандующий, падишах шорш бу аьлла хийца а хийцина, уьш дӀахӀиттича, хӀун хир ду, хӀун дийр ду цигахь? Оцунна жоп ло. Аш дуьйцуш долу модель тӀе дӀайогӀур ю-кх демократия. ХӀуъа мегар ду шуна аьлла. Тхуна мега, шуна мега. Хьасан, Хьасан, оцу демократия йолчохь, хьуна хотя бы шен луучо луург леладахь, ца луучо шен ца лууш долу ца лело йиш ю. Демократия йоцчохь хьуна лаахь, ца лаахь, хьуна грозить деш цхьацца, хӀун оцу, стеклянный посуда ю, кхин ю, кхин ю. ТӀаккха оцу хӀуманна юкъахь башхалла гой хьуна, хӀинца тахана вай и Россехь болу и Киркоров гӀар, Зверев гӀар, кхиберш, уьш цигахь демократия йолу дела бу аьлла хета хьуна. Демократия ца хилча хуьлуш бац моьтту хьуна. Ас сан къоман сагатдо тӀаккха. Оцу Ӏедало, Ӏедал барамехь боху ас, хӀинца хӀокхара и дийр дац олийла ма яций, шен луъург де аьлла нах дӀахоьцур бу аьлла, хӀунда аьлча царна мегаш ду и, тӀаккха нохчашна оцу тӀе дала мега, хӀунда аьлча и Зверев гӀар, я жуьйчул и хӀумаш ду хьуна, гуш ма ю хьуна нахана ду, хьан коьртачу хӀун догӀур ду нахана ду, хьалакхуьуш ду, кегий нах бу, тӀаккха царна дӀайовзуьйтуш нохчалла яц, царна дӀадуьйцуш дерг массанхьа, вай маьрша ду шуна, хӀоранна шен харжам бу шуна бохуш, и ду дуьйцуш дерг ду. ТӀаккха цара шайн луъург лело деза аьлла хетар ду, вай нохчий ца хилла иштта ду. Вай мехкан кхел хилла, вай деш таӀзар хилла, вай хӀуъ-хӀуъ леладойтуш ца хилла ду. Ас нохчалла юьйцу, ас бала бац Европе, Россия, Путин, ас нохчалла юьйцу, хӀуъ-хӀуъ ца леладайтина вай нахе ду. Вай махках а ваьккхина, юьртах а ваьккхина, корта а баьккхина ду. Вай ду, сурхой вовшах кхетчахь ду, тӀаьхьависинчун ду, корта боккхуш Ӏедал хилла ду нохчий. ХӀуъ ца леладайтина нахе. Цундела хилла вай юкъ йоьхкуш Ӏедал. Не распоясать. Хасан, ответить дай, ответить дай. Из пальца высосать дина ду хьуна. Да, это, мне кажется, уже... Не, дайте я на это утверждение отвечу. Подождите, подождите, сейчас Хасан аьллачун утверждение отвечу. По поводу того, что вай цкъа иштта ца хилий, вай законаш хилий, вай ослушаться дина, вай наказать веш хилий, стопроцентно это так. В наше время, хӀинца, когда мы говорим демократия, и хир дац, типа, ослушаться общего закона, ослушаться дина, наказать йир вац, цо шен луъург дийр ду, вай ма ца боху хӀинца. Демократия боху, народ правит, народ выбирает свои законы. Хьажа, Хасан, хьой, сой, там, чохь мел веги, например, шай народ лоцур хьо, да, вот. Представь, что мы единственный этот народ, оставшийся, да. Мы решаем вот сейчас законы, вай хӀун решить до? Вай хӀун официально мотт, хӀун мотт хир бу вай? Так, ты представляешь, что кху чохь большинство скажет: «На, мы возьмём русский»? Не представляешь. Точно так же мы говорим, хьажа, иштта хӀара динчун хӀара муха хир ду вай, хӀара муха хир ду вай, вай законаш иштта решать до, вай дӀахӀиттина законаш ду. Вот, оговориться, хӀу цунах, нарушить динчун хӀун до вай, полный и закон вай, низам догӀучун хӀун до вай, хӀара до вай олий. Народ сам пишет свои законы. Полная свобода, демократия боху, это бакъ ма дац иза. Есть разные демократии, есть, например, там страны демократические. Демократические, потому что народ сам решает. Это у них менталитет такой. Они говорят, вайн хӀара мег, важа мег, иштта клубаш мег, вайн проблема яц вайн. И это их решение, это их вид демократии. Понимаешь? Демократия это разного вида может быть. Мы сделаем, которая у нас была, нашего вида демократию. Нохчи, вай нохчи мегаш йолу демократию делаем. При этом цхьа вай прав лишать йир вац, у нас у всех права будут. Это, но будет закон. Государственное устройство, аьлла, Сурхо, государственное устройство с помощью демократии. Ӏедал къийсаме догӀана, хӀу адаме хаьттина дӀахӀоттош хир ма яц. ХӀу 2 миллион болу нохчошка хатта а хаьттина, шуна хӀу лаьа? Хасан, Хасан, хӀинца ахь хьадеш долу къамел дуй, вот по нему цигахь вывод муха йийр хаьа. ХӀинца хьо Хасанний, падишаххий, Зверевий, Басковий, Путиний, короче. ХӀинца шу аша латтош ду-кх, оказывается, цига Нохчийчохь и нохчийн къам ма вовшех маре даха кечделла, аша хӀинца иштта сацалуш ца хилча, уже, короче, ша верг вовшех маре а вахана, иштта дӀадирзина хир дара хӀара. Со кхетарехь, цхьа иштта ситуация ю-кх цигахь. Нохчийчохь шаьш Ӏаш долу хьалха нахегара дуьйлуш гур дара шуна. Шуна ца го и. Суна го и. Дукха ахь деш долу къамел, хьуна, цундела хьо цигахь Ӏаш волушехь, ты не знаешь свой народ, понимаешь? Ахь хьадеш долу къамелаха, ты делаешь вывод, человек сделает вывод, ахь деш долу къамел дуй, собар делахь, перебивать, ну, ахь деш долу къамелаца еш йолу вывод ю иза. Ахьий, Кьюсий, падишахой, Путинсий, цигахь муьлш бу, Патрушевий, церан ФСБ-й, Зверев гӀарий, цара латтош бу-кх нохчий вовшех маре баха, короче, Ибрахим, боцуш. Или цигахь, и тема, бакъдерг дийцича, кху чохь ма йийца олу, короче, кху чу всё-таки шу чу бовлий, хьовза а, оцунна тӀедала ду аша иза, дац, и шайн цхьа сингаттам балахь кху чохь болу, и хӀума ма дийца аьллера кху чохь, дац, и теманаш, и нохчийн къоман и тӀе ма кхийсса, дац. И вообще, юьхь-дуьхьал любой нохчичунга аша алахь, бетах шеч догӀур ю шуна, дац. 99,9% нохчи вуй цо. И тема вайн юкъахь пайдан тема яц иза, дац, именно и хӀуманаш дуьйцуш хенахь. Ибрахим, цундела и хӀуманаш кху чохь масийттаза аьлла, через свою семью, через себя пропускать де, нагахь санна аша и действительно через себя пропустить дина дуьйцуш далахь, тӀаккха аша вообще хӀун дуьйцуш ду кху чохь, со кхеташ а вац. Вообще, тема йийца хӀун дуьйцу тӀаккха? Вообще, кхузахь тхан проблема яц. У нас нету проблемы здесь, что чеченский народ в какой-то дебильной, какой-то неправильной, короче, ориентации. Чеченский народ, вуно дика нормально, хьекъал долуш, хаза семейный уклад, шен хила ма-еззара традиционный семейный уклад йолуш, кхуза Европехь бала, миччанахь бала, соблюдать деш. ХӀокху уггар, короче, дац, ю бохуш йолу, и то кхеран гӀиллакхаш юкъе хьабаьхкина болу нах, шайн нормальный традиционный оцу образе Ӏаш иштта хьабохуш ма бу. Цхьаммо кхузахь сецуш а вац, цхьаммо сдерживать веш а вац кхузахь, цхьа Путин вац кхузахь, короче, я Зверев вац кхузахь. Нохчий вовшах маре ца бохучу и палки. Цхьа масех де сайна хан ечу, аш кху чохь и тема а ца юьйцуша, цхьа, знаете, лучше цхьа жима интернет чохь кега а яй, демократия хӀун ю, хӀокху цивилизованный пачхьалкхашкахь нах муха Ӏаш бу, кхузахь вуно дика Ӏаш бу нах, дац? Ша йолу условий а йолуш. Тахана и государство вай юьйцучу хенахь, и государство, это не значит то, что мы, короче, построили государство, и ты какой-то, Ахмад, Мухаммад, будешь лежать, и хьуна Ӏеш, Ӏаж бага бужар бу, хьан бага бужа яблок бохуш, дац? Иштта хир дац цигахь. Каждый в государстве, в нашем чеченском, будет полностью и социальное движение, и вот нах, кто-то будет лечить людей, кто-то будет охранять людей, кто-то будет выпускать продукцию, кто-то будет развозить, кто-то будет там строить там медицину, лечить и так далее, да, то есть выпускать технологии какие-то. Мы полностью как бы сожить деш ду иштта нах, да, и социологические системы, то есть социальная система, она вот так сосуществует, люди. Но там важно хӀун ду, что каждый стага шен бакъо а йолуш, уверенный а волуш, цхьаммо ван веана, короче, дац, Украине цхьанна дӀавоьду аьлла, чу хууш вац хьо. Хьайн мотт ма бийца, короче, хьан олий, давай, хӀинца шул тӀаьхьа португальский мотт буьйцур бу ахь кхузахь. ХӀинца шул тӀаьхьа, хӀун яра сан иза? ХӀокху кхузахь иштта ламаз дийр ду ахь, или иштта хӀун аьлла, духар лелор ду ахь, или, то есть хьуна хьан дан а доцуш долу хӀуманаш дац, хьан къоман юкъахь лелаш а доцуш долу хӀуманаш хьуна цхьа приносить деш, и хӀуманаш лелор дац. И бохург ду иза. То есть оцу нохчийн къоман дезарг бен цигахь хир дац. А аша юьйцуш йолу цхьа больной, цхьа нахана юкъахь хуьлуш долу хӀуманаш а, да, иза а хуьлуш хуьлу нахана юкъахь дац. Нохчашна юкъахь по процентности и санна долу хӀума минимально яра хӀинцалц, но хӀинца аша и проблема кху чохь юх-юха юьйцуша, создаётся впечатление, что чё-то тут, видимо, цхьа больное воображение, типа иштта, цхьа муха эр ду? Делахь, короче, цхьана хӀумано цхьа сдерживающий фактор ца хилла, короче, маре ваха кечвала волуш санна кхузахь боьрша нах вовшах, дац? Олуш кху чохь хаза дац, юх-юха и хӀуманаш дуьйцуш кху чохь дац? И хӀуманаш кху чохь тӀе а ца кхуьйсуш. И вообще, и проблема йолуш дац шуна кху чохь, я демократаш бац шуна, я нохчийн къоман юкъахь тхуна гина а яц шуна. Эццахь ши-кхо стаг гина вайн оцу, хӀу ю, ютубаш чохь а, цу чохь гойтуш. Это вообще мизер по сравнению с другими народами, там, что вот это. Но это тоже будет, и этих людей там уничтожать их, четвертовать, откуда-то скидывать никто не имеет права. То есть и нах, но хьай болх буй, нахана юкъе, хьай хӀу олу цунах. О, цхьана къайлахь хьо валахь, всё, хьоьца кхин цхьа а бала болуш, а нахана и навязывать ца деш. Вообще шен, даже шен семейный хӀума а дуьйцуш доцу традиция ма ю вай, то есть чуьра доьзал а нахана хьалха хьоьстуш вац нохчаш. ХӀинца бакъдерг дийцича, долийна и гӀаьскхи, что падишах ши цхьа разный, короче, и русский культура хьаяхьаш цхьа кинош ю, чохь гойтуш. Разный. И хӀуманаш нохчий дац, я хилла а дац. ТӀаккха и, причём здесь, и хӀума оцу Европехь болу нохчашна юкъахь хуьлуш ду и хӀума, дуьйхьа, уьш вайн гина бу, и хӀума хӀокху цӀахь хилахь, уьш Ӏадбита беза боху-кх, Ӏадбита уьш маьрша бу, царна луург де аьлла. Хьо хьажал, хьо накъост кху чуьра блоке вогӀуьйтур ву, хьо и доцуш долу хӀуманаш дуй тӀе а кхуьйсуш, и теманаш хьо йийцучуьра саца ца соцу кху чохь. И тема яц, и осал хӀума дуй кху чохь. И кху чохь ма дийца аьлла масийттаза. Кху чохь дийцахьа нормально къамел де. Тахана ахь дуьйцуш долу хӀума цигахь оцу гӀаьскхаша любой нохчичунна дичи, дальше дӀа а воьдуш, иштта ситуация хир ю цигахь, дац? Дац, там, ша вайтинарг ву, дац, и болх шена тӀехь ца лелабо. Тахана нохчийн къам маьрша дац абсолютно, хӀуъу лелачи а цу гӀаьскхаша вайн тӀехь. Цундела и яц нохчийн къоман проблема, аша юьйцуш йолу, я йоцуш йолу проблема создать йина кхузахь, как будто бы нохчий цхьа опущенный хӀуманаш, и Путин саца ца бича, вовшах маре ца бахча, короче, мегар болуш боцуш санна. И къамел ша ма де кху чохь аьлла шуьга. И къамел кхин дальше ма дахийта кху чохь, деш делахь цхьа по теме къамел дийр ду вай. Дела да, юкъара молла дӀаваьлча, хьан хьайх тешам боцуш, хьал оцу цӀахь хьуна иштта нах бовзахь, я хьо хьо валахь иштта. Ас просто суна хаьа, сан дог лозу-кх хьох, хьох, кху вукхарах. Шех тешам болуш, юкъа молла латта везаш воцуш, боршниг борша а волуш, стениг сте а волуш нах бу оху чохь. Кху юккъе хӀорамма, хӀора бус богу санна чу а вогӀе, и ЛДП тема йоккхучу. ТӀаккха шу хийцалуш ду хӀора дийнахь, шуна массарна жоп луш дерш тхо цхьаъ ду. ТӀаккха тхайн багош бехке, тӀаккха тхайн къамел бехдан ца лаьа тхуна. Цундела давай дӀаерзайо вай. На этом отличном слове тогда давайте закроем эту тему. Хасан, мел дер вопрос, исключительно полностью исчерпывающий ответ кху чохь делла. Хьайна нагахь санна хьо хӀинца ца кхеттехь, потом в записи послушаешь, чу чохь долуш цхьа ойла йийр ю ахь послушать дина. Нагахь санна хьо хуьттарен волуш вацахь, хьо хуьттарен иштта туьйсуш валахь, и вопрос тӀаккха догӀун дац бакъдерг дийцича. Ну, хьо бакъо ца кхеташ, юха и кегош валахь, записи послушай, и ты всё поймёшь. ХӀинца кху тӀехь кхин хаттар ца дар дехар ду хьоьга, ахь тӀаьхьара хаттар дийр ду аьлла, дуккха уже масийтта сахьт даьлла. ХӀинца вистхилаза волу кху чохь Муса Темишев ву, Мусага. Сурхо, Сурхо. Сурхо, Булат вара хӀун кхузахь, масийтта. После Булата Муса Темишев, представитель Чеченской консервативной партии. Цуьнга овлита ду вай. Со-м цхьа доцца цхьа хаттар дан ала волуш вара, и демократи цо иштта харцахь яьккхина дуьйцуш, и нохчийн маттахь и Чеченская демократическая партия ша ма-дарра нохчийн маттахь ала, оццул нохчийн мотт дика хууш ву ша бохуш хилча аьлла, и хаттар долуш вара со цуьнга. ТӀаккха кхетар вара и ша дуьйцуш долу хӀума харц, шайн коьрта чохь долу хӀума харц дуй. И корта лазабоккху цо иштта и цхьа хӀума дукха дийца волавелча. Бехк ма билла, Муса, вистхилла, марша вогӀийла. Дела марша хуьлда шу массарна. Я так несколько раз заходил фрагментами, там по 2-3 минуты слушал. Из того, что я понял, там ещё вопрос ду болезненный, который у вас обсуждался. Первый вопрос — это язык, мотт хаа беза, мотт хаа беза бохуш, и первый вопрос. Муса, бехк ма билла, юкъаваккхарна. И дацара вопрос, это было уже свод с темы был. Главная тема у нас тут свобода человека. Вот что вообще это значит, если у человека по факту своего рождения свобода? Нет, я понял, я понял. Я имею в виду то, что я уловил оба раза. Первый вопрос и дер, второй вопрос, он, этот, Хатую подвергает сомнению демократическую форму государственного устройства. Я на эти два вопроса по 2 минуты хотел бы ответить, и всё. О языке нам не надо даже беспокоиться. Хаьа, дика ду и хаа беза мотт, нохчийн мотт. Но вот опыт еврейского народа нам показывает, что язык можно забыть свой начисто. Вот, евреи 2000 лет были вне родины, они никто не знал, за очень-очень редким исключением, никто не знал свой сам язык. И мало того, что язык не знал, у них не было ни одного признака нации. У них не было общей территории, у них не было там общей культурной, там, короче, из четырёх признаков нации ни один признак у них не присутствовал, потому что они были разбросаны по всему земному шару. Как только они смогли вернуться на свою Палестину, на часть своей бывшей родины, они возобновили язык, который умер 2000 лет назад. Цундела и проблема яц шун. Язык, русский язык — это оружие против наших врагов. Оружие, это тяжёлая артиллерия наша. Поэтому, если мы можем оперировать, пользоваться этой тяжёлой артиллерией, это хорошо. И цхьаъ дӀаделар, не беспокойтесь о языке. Как только будет у нас деоккупация, язык возобновится, Дала мукъалахь ду, и мы массара нохчийн мотт бен буьйцур бац вай, нохчий, английский, ши мотт. Так, второй вопрос. И демократия. Вот я сейчас чуть-чуть подольше послушал Хатуевс дуьйцург. Хатуев хьекъал долуш саг волчух тера ву. Очень умный он парень. Он не может не знать, что демократическая форма государственного устройства, она самая совершенная в мире. К этой форме стремится человечество давно-давно, там, со времён царя Гороха, и до сих пор не может приблизиться. Вот, цундела вот это юха мурыжить. Я не знаю, зачем вы тратите драгоценное время на абсолютно бестолковую тему. Вот эти два вопроса я хотел вам на эти два вопроса ответить, и всё. Со ваьлла шуна. Я закончил. О демократии вообще. Муса, по теме, а по теме скажи какая? Тоже наша. Тема какая? Свобода человека. Вот по факту рождения имеет ли он свободу, свобода человека. Она может быть? Человек, вы почитайте, я вот детям своим советую всегда, заставляю их читать. Общественный договор есть Жан-Жака Руссо, там все вопросы освещены. Вот. Человек рождается свободным. Свобода человека сакральна, она священна, она не подлежит никакому обсуждению. Это просто тираны придумали демагогию вокруг свободы. Вот. А так свобода каждого человека неотчуждаема от человека, отдельного человека и от народа в целом. И вот, допустим, Руссо приводит пример. Если нашёлся бы какой-то безумец, который свою свободу отдал бы, поручил бы другому человеку, то этого человека надо считать сумасшедшим, он пишет. Но ещё более странно было бы представить себе, что целый народ может отдать свою свободу, доверить свою свободу другому народу. Такой акт был бы нелегитимен и кощунственен, по сути. Поэтому свобода, она священна, она сакральна. Каждый человек имеет право на свободу, но просто эта свобода, она, ну, должна быть разумной. А вот абсолютно там анархическая свобода, когда люди там бродят как свободные кони, там что угодно делают, это примитивное, похабное понятие свободы. А свобода тоже, она ограничивается там. Свобода отдельно взятого человека заканчивается там, где начинается свобода другого человека. То есть, чтобы жить в нормальном человеческом обществе, каждый из нас делегирует часть своего суверенитета государству, своему народному государству, чтобы это государство разумно, на основе законов единых для всех, вот, регулировало межчеловеческие отношения и межгосударственные в том числе. Поэтому в чеченском обществе взаимоуважение, самоограничение, оно вообще всегда было и 200 лет назад, и 1000 лет назад, вайна хаа ма хаьий. Вот, мы даже, вот, наш этикет уже свидетельствует о том, что мы свободны. Вистхуьлуш хилча, мы боимся оскорбить другого. Вот. Хьаал из, повелительным тоном ца ала нохчаша. Мы говорим: «Делахь, иштта хьуна муха хета, суна-м иштта хетара, а хьуна муха хета?» Аьлла, иштта вежливо дуй. Даже обыкновенный такой повседневный этикет доказывает о том, что у чеченцев свобода в крови. Вот, так что о свободе даже говорить долго не надо. Просто надо знать, вот, в чём состоит смысл истинной свободы. Вот, а так я вам всем советую почитать бессмертный труд, труд всех трудов, «Общественный договор» Жан-Жака Руссо. Йоккха яц шуна и киншка. Только её надо читать с ручкой в руках, с общей тетрадью. Записывать деш цхьацца йолу мыслиш. Там и о религии, кстати говоря, там обо всём. Со ваьлла шуна. Дела реза хуьлда шуна. ТӀетухур дара ас. Муса, суна хьахетарехь, не каждый человек рождается свободным. ХӀинца лайлахь волу де, бер, цунна и свободный родиться дайла дац цунна. ХӀинца ала дешна, со цхьанхьа НКВД-хь валахь а, цхьа Ӏедал, цхьа лай ву со болх беш. ТӀаккха сан бер свободно хила йиш яц, хӀунда аьлча сан цунна и дӀакховдо йиш яц, и свобода. Ас сан ца хилча, ас цунна и мичара кховдор ю? Это понятно, это, конечно. Тут имеется в виду, это не моя мысль, это мысль философов. Я сам от себя дуьйцуш ма вац. Я просто согласен с ними. В данном случае Жан-Жаком Руссо. То есть человек рождается свободным для свободы. А действительно, ахьа ма боххура, если ты НКВДшник, ты с измальства душишь его свободу и воспитываешь его рабом. Это другой вопрос. Имеется в виду вообще по смыслу. Вот, человек свободным рождается для свободы. А вот ситуация, среда его делает рабом. Это другой вопрос. Ты правильно ставишь вопрос. Но это к собственно свободе не относится, вот, твоя трактовка. Конечно, и в рабовладельческом обществе не может быть свободы. Со ваьлла шу. Ваша, баркалла, Дела реза хуьлда, кхетам болуш дийцира. Со-м кхета гӀерташ хоьтту аса цхьаболчу наха новкъа далахь сан дон лазаме хаттарш, лазаме хӀумаш ду уьш, цундела кхоллало и хаттарш, ойла хуьлу. ТӀаккха со нийса кхеттехь, аша массара схьадуьйцучуьнга ладоьгӀча, и демократехь дон массарна и свобода святая бохург ду, и маршо сийлахь ю, хӀоранна луъу-луъург лело маршо йита езаш ю, и демократи нохчашна йогӀуш яц. ТӀаккха луъу-луъург ца леладойту бахахь, тӀаккха демократи яц, вай вешан цхьа хӀума хила дезаш ду. Иштта хуьлу-кх. Хьасан, ладогӀа, Хьасан. Оцунна вообще кхетам бац шуна, ша дуьйцучунца. Я отвечу Хасану. Хасан, хьо хьекъал долуш саг ву, ты не можешь не знать, ахь дуьйцуш дерг. Ты юха вот не мытьём, так катаньем, ты хочешь опошлить вот идею демократии, хотя я повторяю, человечество на протяжении самого начала, как он бросил дубину, стал с четвереньки на две ноги, с тех пор по сегодняшний день стремится именно к демократической форме государственного устройства и всё никак не может приблизиться. Демократия предполагает железный закон. Демократия, ахь дуьйцуш ма дац, свободные кони, как дураки, там, каждый ходит, что хочет, делает. И хьайн хууш ма дийца, ты же умный парень, я же знаю. И я знаю, почему ты это говоришь, понимаешь? Тебя, может быть, одобрит там тот, кто тебе сказал, да, тратить время там этого голосового чата. Но ма дийца, хьайн хууш дерг ма дийца, Хасан, хаза ма дац. Ты же умный парень, если б ты глупый был бы, другое дело. Ты хочешь нас, ну, или кому-то угодить, что вот домашняя диктатура, она оправдана тем, что вот людей надо держать в узде, чтобы не было ЛГБТ, там, А, Б, В, Г, Д и так далее. Иштта ма дац и. Да ма дац и. Демократия санна жестокий закон, да ма дац в таком хорошем смысле. Если там у вас от одного сумасброда зависит всё, как он с левой ноздри чихнёт он или с правой ноги встанет, вот так и будет. Вот вся республика будет плясать вот под его чих левой ноздри. А в демократии это не будет. В демократии строго закон есть. Вот ты, Хатуев, я Темишев, тот там Ахмадов, Махмудов, кто бы ни был, кем бы ты ни был, ну, семи пядей во лбу, но для всех у нас один закон. Потому что так решил народ. Демос так решил. Поэтому в демократии очень железные, жестокие законы будут. Жестокие, жесточайшие законы будут в хорошем смысле. Понимаешь ты? Потому что там в демократической форме государственного устройства целью ставится охрана отдельно взятого человека. Человек это понимает и поэтому боготворит вот эту форму государственного устройства. Вот. Цундела нет никакой. Вот там у вас есть бордель, страшный бордель. Вот, потому что всё зависит от чиха одного человека. А при демократии такого не будет. При демократии... Каждый будет отвечать перед законом одинаково. И там не будет ни паччахь не будет, ни вечных президентов не будет, а будет часто сменяемая власть, контролируемая власть народом и сменяемая народом. Так что инструмент регулирования общественных норм. СамгӀат мегий, бехк ма биллаш, самгӀатар дара. Инструмент регулирования. Чекхвалит, Муса, чекхвалит. Йо, собар де, Муса, чекхвалит. Вы, Хасан, я советую, одно и то же не мурыжьте там. Вы тратите драгоценное время. Тут очень много умных людей высказывают умные мысли. Вот вы говорите о деле и по делу. А если Хасан, допустим, как-то не понимает или не хочет понимать, просто, ну, ограничьте его, и все. Вырубите его, например. Если я говорю что-то лишнее, меня вырубите. Зачем вы там? Муса, Муса, бехк ма биллаш, просто цуьнга хаттар ца дича ца волу, он ца рассуждает, там, хӀара хилча муха хир дуй, вай, короче, нохчийн къам дӀахеца йиш яций бохуш. ХӀинца тахана оцу цӀахь Путинс и кӀант, например, шишана тӀе хаавар, и муха хета хьуна, и муха сацуш ду ахь? Как ты это можешь контролировать? Но он тебе не ответит. Муха прокомментировать? Я отвечу, я отвечу. Я отвечу. Я суна и цкъа далахь дона, гина сурт дац, ас и сайн гина ца дац ца боху. Ас сайга хаттар даларе терра, ас жоп лур ду. Сан карахь ницкъ бац и хӀума сацо. Ткъа и дан деза бохуш ду хьуна, лелаш долу Ӏедал-м ца деза суна. И факт, совершенный факт. Весь не народ, а весь земной шар поставлен перед лицом совершившегося факта. Парня посадили на бутылку. Это хорошо или это преступление? Как ты думаешь, Хасан? Бехк ма биллаш, сабар делаш, сабар. Хасан цӀахь ву, сабар де, Хасан, сабар де, сабар. Хасан, ну, вот видишь, и дуьйцуш ду дац, кху чохь тахана, сабар, сабар, даале, мысль даале. Хасан, и гана, и дуьйцуш далахь, кху чохь вай и хуур дац. Поэтому, Хасан, на все вопросы, которые тебя сегодня, потому что я не могу поверить, что ты не понимаешь, это человек, который, как ты, мотт хьоьхуш, иштта, я видел видео твои, как ты там выступаешь, я просто всё там в шоке ву, шоке ву со, насколько он тӀаьхьа ца кхуьу хьай дӀабохучун. Поэтому единственное объяснение этому, что там кто-то сидит тебя и говорит, хӀара а, уже а, по-другому я понять не могу. Цундела, оха шадолу вопрос ответить дина хьуна кху чохь, Мусас отлично кхин цхьаъ иза дина хьуна, сформулировать дина хьуна, собрать дина вместе. В записи потом послушай, если действительно не понимаешь. Давайте не задавать Хасану больше вопросов, давайте дальше по теме пойдём. Вот, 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 вот. Мудрый, наимудрее. Не, просто, знаешь, вопрос понятно, мы тут пытаемся, наоборот, тут зажать, кхидерг, кхидерг. Но он, когда топит, прям утверждает какие-то вещи, то просто это было показано зрителю, что человек, который, если олуш хаза дац, дукха иза, на бутылку его посадили, он не может даже встать с неё, а будет ещё рассуждать о каких-то вещах, там, вовшах маре гӀур буй, хӀара дийр дуй, важа дийр дуй. Иштта ца бо цо болх, боллар со просто, и дӀагайта дезаш дара. А так кхуьнга кхин хӀума а ца баха, абсолютно кхунна и хӀума цхьа вон болх хилча хазахеташ, наоборот, иза мел верг а вай маьрша вала лууш. Цунах бен лелаш ма дац вай. Хасан, чтоб ты понимал, чтоб другие понимали тоже. Мы прекрасно понимаем, что вы заложники ситуации, вас никто ни в чём не обвиняет, и даже шу цхьа хӀума ца кхеташ дала, мы прекрасно это понимаем, доступа информации нету, и односторонне только видите вещи, и показывают вам вещи, постоянно кипятитесь этой пропагандой односторонней, плохой Запад, там, тыры-пыры, бохуш. Цундела шу ца кхетара, шу бехк бац, шун бехк буьллуш сага а вац кхетий боху. Поэтому хӀинца по теме дальше тхо дӀагӀуду, ахкхе вопрос ца далар дехар ду хьоьга, Хасан. Сурхо. Булат, хӀинца ала. Дела реза хуьлда хьуна, иштта сагатдеш Ӏалашна и бахарна. Оцу кӀанте хаза аьлла, кӀеда, мерза, массо а агӀор и хӀума аьлла ду хьуна, и ца хууш вац и. ТӀаккха и шайна и хууш а, цо иштта и къамелаш дан волавелча, сан цкъа йоккха шеко йолу оцу хӀуманна тӀехь. Цундела ахь дуьйцуш долу хӀуманах со кхета хьуна. Тек оцу кӀанто дуьйцуш долу хӀуманах, оцу кӀанто лелош долчу хӀуманах со тӀаьхьахуьуш вац со. Ле хӀуьттаренна лелаш ву, ле шайн ойла еш вац и, шайн чохь болчарна ойла еш вац и, ша бахьанехь хир долу хӀуманна. ТӀаккха цундела хан и цецвала хӀума ду и оцу хӀуманна тӀехь. Даима корта лаза мел беш болу хӀуманна дукха хьалахь цунна сагатдеш корта лаза болу хьуна сан. ХӀумма цо дуьйцуш долу и ша кхеташ воцу хӀуманах лаза ца болу сан и, цунна сагатлуш болу сан и. ТӀаккха юха ойла а волу со, хьажахь, шайна хуушшехь цо и хӀума лелош хилча, амма тешам боцу хӀума ду-кх и аьлла. Вели хьуна. Леча, видео ю хьан, Леча, дӀаяйа хьан видео. ДӀавайира ас. Ларамийнаш, дика ду со кхетта шуна. Ас кхин цхьа а хаттарш дийр дац, тӀаккха со хьенан ву, мила ву, хӀун ду, мила ду ца хууш, суна тӀехь цхьацца чӀогӀа вас еш дона, хӀумаш кхолле цхьамма дуьйцуьйтуш дай, цхьа хӀун дина дай, муьнах дина дай. Со хьанна хьалха валахь дона, уггар хьалха, уггар хьалха, сан бусалба хиларе терра, со Далла хьалха жоьпаллехь ву сан къамелах дона. Со Делан карахь ву, со цхьанне кхечеран карахь вац дона. Сан и кхетам бу сан бусалба хиларе терра дона. Ткъа сан оьвхьаза дона, нохчех кхета лууш хаттарш ду ас дийраш дона. Цхьамма дас дойтуш дац цара хаттарш дона. Ас цхьана дена цхьа тӀетуьйсуш дона хаттарш дацара ас динарш дона. Цхьа а политик юьйцуш вацара со, вай нохчийн кхетамаца хӀара хӀума муха хир ду, хӀара хӀума муха хир ду, и дара ас дуьйцуш дерг. И шуна и новкъа долчух тера ду, и хӀумаш ас кхин дуьйцур дац, шайна вас хила. Нохчийн хӀумаш новкъа ду тхуна, нохчийн хӀумаш новкъа ду. Хьасан, тхуна новкъа ду хьуна, а нохчашна цхьа осал хӀуманаш, иштта цхьа тӀекхуьйсуш хенахь дац, цхьа хӀун динарг хир буй, Путин ца хилахь, вовшах маре гӀур буй, чӀогӀа новкъа хета хьуна, цундела ма дийцалахь кхин хӀуманаш. Вообще соответствовать деш дац хьуна нохчийн къомаца. Хьуна ца дойзу дика нохчийн къам. Иштта, сан нохчашна юккъахь и нах гиний дела, ма ю сайн ойла, кхин ма яц сайн дона. Ас хьо цӀа хьуна цигахь гур бу хьуна, цигахь звери вари, цигахь оцу аэропорт хьалха, халкъ буьйлуш Грозный аэропорт хьалха, йоккха движение ю цига йоьдуш, цигахь даржо мегаш ду церан, кхин а чӀогӀа чӀагӀлой церан Ӏедал. Хаза нехан санна нуьцкъалх дац распространить деш. Может, даже на каком-то там, я не знаю, научном уровне цхьа эксперимент йина, хӀуъу дан йиш йолуш бу-кх уьш цигахь. Цундела вай маьрша довла дезаш ду, и ду цигахь важно. Хьо цигахь маьрша вацахь, просто хьайн ойланца по-дружески а ца хуьлуш вац, полностью царна дезарг тӀе а ца доккху. Хотя бы хьайн ойланца, дагца иштта, элахь, кхана лам хийцалур ду кхузара хьал аьлла, иштта ӀатӀар гӀоле ду шуна цигахь. Вуьшта цхьаннигара бехк баккха хӀума дац. Цхьа верг маьрша а воцуш, кху чу ваккха а мега, хьо ву бохург дац. Цхьа верг шен цхьаьлла отдел шуй хаа ма хаьа вайна оцу цӀахь хьайиллина. ХӀинца керла дуккха йоцуш хьайиллина цхьаккха отдел ю. Кху чохь и болх бойчу. Кху чохь мел волу хӀара Абдуллах Абдуллачит веш, хӀокху Европе хьабаьхкина болу нах радикализировать беш. Путинан дезарг чекхдоккхуш дац, ша волу нохчи Ӏовдал воккхуш. Кефирш буй, хӀун динарг буй, джихадаш дан дезий, яй езий, хӀун динарш юй, ЛДПР юй, МЛДПР юй, ша гӀуллакх дерг доцург цхьана Палестин, Малестин. И ша йолу церан ойла формировать еш, боху йоккха процесс йолу нохчийн къоман тӀехь дӀайоьдуш. Иза сацо езаш ю. Хотя бы сацатайахь, цунна дуьхьал тасавала везаш ву тасалуш верг. А цхьанна агӀо маьрша воцург хотя бы просто ойланца, царна луург тӀе а ца доккхуш, иштта цхьа дӀа а тийна ар гӀоле ду. ТӀаккха а сийлахь ву-кх и саннарг. Яр баркалла, мер, со кхетта дона, со кхетта. Кхин дуьйцур дац, йомаш догӀа ладугӀур ду ас шуьга дона. Делахь ас дина долу жамӀ хӀун ду, юха тӀаккха бо ас дона, ас дӀаволалуш а элира дона, цхьа нехан хӀумаш схьа а ца оьцуш, вай вешан хӀума дона, аьлла, дӀаволавелча, вай нехан хӀумаш схьа оьцу дац аьлла, къамелаш дӀадолийра вай хӀокху чохь, вай вешан нохчаллин тӀе догӀуш ду аьлла. Ткъа и аша юьйцуш йолу демократи ю, европейская модель, нохчаллин нийса бӀоста ю дона. Сан жамӀ и ду цуьнан. И 150 раз дӀааьлча, шениг дуьйцуш ву иза, Ас дӀавой ари, да, ас дӀавой ари, ша маьрша воккхийла хьо, Хьасан. ТӀекхуьуш вари кхин, да, марша воккхийла, я за тебя надеюсь, что это не твои личные слова. Понимаешь, просто на тебя как человека я надеюсь. ТӀаккха хуьлу иза, цӀа а хайна, Сурхо цӀа а хайна, Ӏаш волу цо, царна дезарг бен дуьйцур дац шуна иза, шайна хууш я юха. Эрна хан яй шокх чохь. Шен оцу цӀе хӀоттийна йолу цӀе яц, шен оцу цӀе яц хӀоттийна йолу, цу тӀе и догӀу цхьа кадыровский, цхьа Дела бакъо тойойла аьлла цхьа, цо и аьлла долу хӀума дац. Иза а диллина шен цӀе яц, цу тӀе иза а язйина, кху чохь Ӏаш ма вуй, и ца гуш ма дац вай иза мила ву. Делахь кху чохь просто цхьа жимма маршо хӀу ю дӀагайта, маьрша нахана юкъахь, маьрша вистхила йиш хилар. Ну, он, видишь, цо всё-таки и тема тӀе дӀавахана иза, изий, куьйий, цуьнний, короче, церан тема юкъа иза. Кхин цхьа а дийца хӀума дац-кх церан, и доцург. То есть Путин вайн тӀера дӀаволий, или же цхьа муьлш бохуш, Бен Салман нарий, цигара шайхнаший, Ӏеламнахий уьш дӀаболий. То есть они хотят показать такую картину, что нохчий полностью дӀайуьйла хӀуманаш ю-кх вовшах, там, маре а яхана, короче, иштта. Шаьш хӀу леладо а ца хууш, вовшах хьера а йойла, короче, иштта. Да, да, да. Яла, яла дӀайуьйра. Представь, дайш, Путин и Кремль ца хилла, и хуьлуш хилла кхуьнан. Оказывается, и даже, оказывается, даже против религии бороться деш ца хилла цара, оказывается, вай просто осал ца довлийта гӀерташ, халбоккхуш хилла нах. Демократи модель я, Сурхо, модель, западная модель демократии бохуш ю, цу тӀе во демократи цхьаъ ю. ТӀаккха муьлхха культура, цуьнан муьлхха культура тӀе проецировать еш ю, муьлхха культура тӀе хьуш ю. Вот эццахь уже хийцалуш ю и демократи. Западная модель демократии яхьа а яьнна Нохчийчохь вай хӀотталур ма яц, хӀотто гӀерташ волчуьнга а даже. И чеченский демократия ма хуьлу. КӀентий, демократия — это конкретная форма. Демократия, она или есть, или нету. Нету, западной нету демократии, восточной нету. Это придумывают там. При коммунистах придумывают. Коммунистическая демократия. Какая коммунистическая? Бех, цигахь кхин хӀун ду, хьан хьуна? Иза гӀазкхаша ма де, шайчарна ма дийци, ца, гӀазкхий декъаза хабар ду, ца олу гӀазкхаша пропаганда. Вы что, хотите, чтобы у вас как в Европе было, олий, шуна хаза ма хези? Точно, и церан хабарш, хьакхар вайна ду, декъаза гӀазкхий хабарш ду, цхьа без племени, без роду болу нах бац, церан хабарш ду. Всё человечество стремится к демократии, всё. И Запад стремится, и Восток стремится. Но Восток-то демократию там затаптывает, потому что им там сплошная тирания, и им демократия, народовластие, то есть, невыгодно. А народовластие выгодно западным народам, а чеченцам особенно она нужна, как воздух, как кислород. Потому что без демократии, без народовластия, то есть народовластие, боху ду и. Вот. Без демократии чеченцы высохнут, умрут. Мы перестанем, мы исчезнем как вид. Без демократии, без истинной демократии. И вай демократи хилча, и вай къам галдер ду бохуш бу, и нах бу и утверждать деш. И нах стуьйга хаьттича, шаьш нохчий ду-м олу цара, ну шайн нохчий истори-м ца йойсу царна. Масийтта бӀешерашкахь. Ребята, вот масийтта бӀешерашкахь гӀазкхий Кавказе бахкале, вай нохчий охьа цхьа, ала ма олу, князей не было, царей не было, и цунна дозалла до иза юкъало. И нах боцуш, вайна юкъахь и демократи а йолуш, и цхьа дан мехкал, цхьа барт болуш хилла болу бу вай къам. Ва хӀинццалц масийтта шарашка, бӀешерашка, эзаршка, шарашкахь вай галдаьлла ца хилча, именно тахана галдаьлла дийш ду вай дакъаза ма далаг. Суна ца Ӏовдал хила веза и таг, ле Мусана а дена, иза гӀазкхашна болх беш хила везаш ву и таг, шиннах цхьаъ ду. Кхана, Муса, хӀокху кхана, хӀокху Хьасан, хӀинца хӀокху чохь хила волчунний, иштта гӀазкхашца дехьа бевлий, гӀазкхашца Ӏа лууш берш буй, цаьрца болх беш, шайн Ӏаш берш буй, царна хаьа демократи вуй хаьа царна. Царна просто, царна выгодно ду и дийцар иштта, и бех яра, и окхара и хӀумаш дуьйцуш, хьерабех ма буй, религи тӀехь хьерабевлла лелаш берш буй, шаьш хӀун лелайо а, хӀун юьйцу а ца хууш. Царна моьтту действительно иштта цхьа западный, цхьа боьхалла церан культура, цхьа иштта цхьа хӀума ду иза, короче. и чу дагӀаьрча бу бохуш, шайн доцу хьекъал шаьш безграмотный болу дела, царна и моьтту действительно. А хӀокхарна хаьа и хӀун ю. ХӀорш хӀокхеран шайн конституци ю кхара, хӀорш гӀазкхашца дехьабевлча кхара Нохчийчохь йина йолу конституци. Иза ма ю, кхеран конституци тӀехь ма ю яздина. Чеченская республика демократическая аьлла яздина ду. Ян царна хаьа и. Ну, нохчий кхета а кхетта, самабовлахь, хӀокху дуьненан царна цхьа юкъаметтиг лела а, хӀума дан а нохчий буьйлалахь, оцу гӀазкхашца долу хӀума цхьа къесташ хилахь, хӀокхеран положение тишло тӀаккха. Кхетий хьо? Цундела, как мы часто говорим, эти огонь вызывают на себя. ГӀазкхаша тӀера шайна тӀе хьа а лаьцна и огонь. Демократия ю шуна, боьха ю шуна. ХӀокхеран Россия, хӀокхеран йина йолу, хӀинца цӀахь йолу, гӀазкхаша дӀахӀоттийна йолу Чечня, конституци тӀехь демократи ма ю церан. Но вайна иштта боьха дӀа чу юьллуш ю-кх и, дац иштта вай. Ца кхеташ болу наха. Хьажа, демократия аьлла, Корейская народно-демократическая партия. А Корея, как мы знаем, это скотный двор, натуральный скотный двор, которым руководит одна семья. И там никакой, даже диктатурой там не пахнет, не то что демократией. Но тем не менее, корейская, где корейцы, там нет народа никакого, там скоты. Корейская народная, а где там народ? Нет народа. Корейская народная демократическая, это вообще кощунство и издевательство. Республика, опять республика. То есть все четыре слова несовместимы с жизнью пациента, Бая, Муса. Поэтому яздарх, то, что написано, демократия, это не демократия. Демократия — народовластие. К народовластию человечество стремится, повторяю, всё время и будет стремиться. А в чеченском народе эта демократия заложена тысячи лет назад. Вот, нам надо просто быть свободными от диктатуры, от оккупации. И всё, и будет народовластие, да, мол. Муса, кхин цхьа хӀума ду хӀинца тахана хӀокху деношкахь, хӀокху кӀирнашкахь, хӀокху батташкахь хьалаайбан цхьа дош ду церан, цунах цхьа флаг йина, цхьа дьявол шина а йина, секуляризм бохуш. ХӀинца и дош ду цара хӀинца хьалаайбана, и дош бех дан гӀерташ, шайн къа хьоьгуш бохкуш бу. ХӀай нах, хӀай, и секуляризм.